เอ้ยวันนี้เด็ดดีว่ะเออเดี๋ยวนี้เด็ดดี DRX แน่นอนน้องขิมอุ้ยเมาช้าจังอะไม่เชียร์พี่ไก่แล้วเหรอมาแน่มาจริงมาจริงทีจะกดนี่คือรอบชิงในอุดมคตินะพี่ไก่โดนพี่บัสผมแน่เดี๋ยวน้องขิมผมมาลองสวนรู้สึกทีมจะก๊อตกับลีกอื่นไม่ก็ทีมที่เชียร์ไปเจอกันวันชิงแชมป์เออว่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราดูแบบปล่อยวางครับเปิดโพลแล้วกันนะ Pacific Last Hope ปะทะ EE โฟมหน้าใหม่ร้อนแรงแซงทางโค้ง
ดูไวคอมรอเนี่ยระหว่างรอแมตช์ สวัสดีครับ เฮ้ยวันนี้ไปไหนกันหมดวะUser joined your channel.
จะได้อยากให้น้องได้ไปสวัสดีครับเยตุเจ้ User joined your สวัสดี channel. ครับ สวัสดีครับ จัดงานมาเพิ่งเสร็จมาละ เอ้ยลองกินยังเป็นไงบ้าง โอ้โห หมดไปแล้วหนึ่ง หมดไปแล้วหนึ่งนะ เฮ้ยน้ำจิ้มอร่อยเดียวนะ น้ำจิ้มมันแบบ สดชื่นใช่ไหม มันแบบ หมดอะเทหมดเลยอะ กินเยอะเหมือนกันเนี่ยสวัสดีจากลาดพร้าว19สวัสดีครับ พอบีลอง ใช่เหรอวะ เดี๋ยวดูดิ สวัสดีครับพี่เอ๋ย สวัสดีครับ พอบีลอง สตรีม บีลองมาอยู่2 คน DRX นั่นติกครับผม เฮ้ย TEG2 คือ ครับ เนี่ยดูอันที่บีลองอยู่2 คน พี่ผมไปดูไวคอมของเปเปอร์เล็กอะจำที่ฟอร์ลินมันไม่ยิงซัมติงเนี่ยแล้วไปตายบอมซัมติงบอกว่าฟอร์มบีลอง ไม่ทุกวันนี้ยังไม่รู้เลยอยู่ไหน อืมสวัสดีครับสวัสดีครับ พี่ใส่ฟีดไป2 กระปุก แช่ธรรมดา 3 ใส่อะไร วั นะ นี้อีก1 กระปุกพรุ่งนี้เช้าอีก1 กระปุก แล้วค่อยเอาในฟีดออกมาอีก2 กระปุก โอ้โหวางแผน เยอะจัดต้องวางแผนไง จริงๆพี่ใส่ฟีดก็อยู่ได้นานแล้วนะ ใช่ ไม่เดี๋ยวใส่ฟีดแล้วมันแบบ มันเหมือนแบบเรา จะ กิ แข็ น ง ทันไงเราไม่ต้องใส่ก็ได้ไง อ๋อ 3 ปุกแรกอะ ผมว่าพี่ถามแปลกๆ พี่ถามเหมือนจะไม่ใส่ฟีด ใส่ฟีดแค่ 2 มาแล้วครับ Space Sport DRX โลตัสอีกแล้วเหรอ กินแบบเอาแก้วใหญ่มาขวดหนึ่งเลย ร้านพี่ต้องเสิร์ฟอะไรจินจุ้งกุ้งดองน้ำปลาครับในเฟซบุ๊กเฮ้ยเดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวมันมีเพจอื่นด้วย ชื่อเหมือนกัน my god
ของจริงต้อง 10K ไลค์ครับ แบบออร์แกนิกพอดโก1 ทีเพื่อความดีเลยย์ มาครับ โอ้โหแล้วพี่ไก่เอาไว้1 พี่แก่ไป1แล้วเหรอ ยัง โอ้ นี่ไง นี่ไงพี่เฟง นับเวลาอะไรครับพี่เอ๋ย 14ครับ13 12ครับ11 10 เฮ้ยพี่เอ้ยช้ากว่าวินึง อ้าวดีเฟกก่อน5 4 เท่ากันแล้ว โอเค2 1 แล้วบายมาจังหวะนี้ อุ้ย คม เอ้า โอ้มองไม่เห็น เฮ้ย ทำไมเป็นงั้นอ่ะ แฟดตัวเองเหรอ ทำไมเป็นงั้นอ่ะ พี่รู้ตัว เดินเข้าสโมก วะงงจัด เมาสโมก โอ้หมด พี่เบียนว่ะ พี่เบน โอ้เหลือ1อ่ะพี่เบ ฟ น อร์ม อ่ะ พี่เบนในแชมเปี้ยนนี่เอาจัด อะไร ตอนคัดมายังโจ๊กอยู่เลย เสียงหายเอาหรือเปิดเสียงเหรอขอโทษ ขอโทษ To allow him into this, spots the head of Akko, jump spotting. ผมนึกว่าผมเปิดแล้ว มันไม่ได้เปิดใน OBS Gets himself in, but still Bane clean with it. 3 pieces. ไม่เป็นไรราวแรกไม่มีเสียง เดี๋ยวไปตัดเสียงใส่ A little bit sloppy from DRX in terms of how they were using their เรา utility ทดสอบ and ป how ฏิ they กิริ were ยา able to ต้อง manage ใช้ the ไงว่าอยู่ ball. จอกันหรือเปล่า But in terms of the shooting, they just had all of the advantages there. And I think that's where we're going to see this DRX squad really push that advantage, is by trying to take as many gunfights as they can. Trace are a smart team. But I think if we learn anything from that EDG game, EDG ปัด were บอกอย่าให้มี forcing ครั้งที่ fights 2 up ที่ in ชู the เงี้ย tempo. อย่าให้มีครั้งที่ 2 ไอ้ครั้ง Trying ที่ to 2ได้ contact น้อง in and rely on the rifling, and they ใจพี่มีน้ำโอ้โห อย่าให้มีครั้งที่ If DRX watch that game, though, you can only take away big ideas like that because we haven't seen Trace play. Ui. Lotus Aura. พี่เฟง Okay. Fung Fung takes down ฟัง Foxy Nine's ฟัง right เท at ค the ดาว start. Foxy Nine's having a rough opening to play in Chamber here. That's the thing with a chamber pick as well. It's quite obvious in terms of where you're going to be trying to play. 2 ทำหน้าที่เก็บปืน Majority of these early เอาไปฝาก rounds, พี่เบน Foxy Nine is going to be trying to post up on those kind of lines. It's also somewhat susceptible to buying Guardian, Odin, something like that, and spamming. Yeah. Almost always he's going to have that rendezvous tucked into that corner of lobby. You can move it around a little bit, but there's a decent chance that a defender can get Let some Lu- good Lu- เบ damage นอะไรมาซีดีกว่า forcing out that rendezvous and then popping shots. Just one shot Fed fired to Bang break the yang horns ning as well, so Bianche doesn't really have much to go off of. เนี่ยตอนเล่นในแรงค์ผมก็วอลแบบ He's แ not ปล going ก to ๆ be เลย able นะ to hold this one down on his own. So many players on the other ไอ side. วอล and ตัด you're เอนะ overthinking it perhaps Hey, a wall ตัด little A. bit, Marco. ปีอันเนี้ยวอลเนี้ย Worried พอ about ดี this one because still Trace is sticking this. 3 players stacking over towards A as well. And with time, หลับแล้วมั้งแฟดแบ็กอะเล็ง that's a necessary element really that you're going to be needing to win the round if you are DRX in this spot. They might start to increase the แต่ tempo ไวเปอร์มี right แค่นี้แหละ about now. ตัดเนี้ย As we mentioned, yeah, still pivot Oi. options aren't that quite there. เฮ้ยบัตว่ะ Still, time just in there. ใครสั่นช้าวะ With the outlaw around and catching it onto the back of Heybei. So the danger is navigated. And I think Trace gave them that one a little easily there. I'm not sure what that decision making was from Law King and ตาย Kai. เลยฆ่าตัวตายเลย They had paranoia. พี่น้องบอกว่า They ผ went มว่า for- แบบนั้นเพื่อนร่วม They ทีมด่า assumed that the whole hit was coming from tree, and they're asking พี่ Fong มี Fong วิธี and แก้ครับผม Bianche to do an outrageous ด่า amount คืน here if they ด่า want this คืน round ค to รับ go in their direction. It's damage, the name of the game at this point, I think. Yeah. Tried to take guns out of the hand of DRX, บอกมันว่าโบโบครับ but you do not want to be giving Bo- all the Bo. buzz. เกมนี้มันไม่ได้มีแต่คนไทยเล่นหรอกพี่ They steadily trying to build up to that แค่ส่วน showstopper. มากอันนั้น ไฟล์แมตช์ไป Gonna be missing ปิง the target 40 here, ชัดเลย Marco. Oh, he's going down with a ship. Oh, go. And even Nó phải- dropping flashbacks Bị and hại vô đó. guns. That's some Bị hại lại significant sẹn vô đó economic nhá. damage that Trace have been ไป able แต to กกันหมด at least do to DRX here. เอเมติกวันนี้มีโอกาสชนะไหม Certainly อุ้ย gonna say พู we'll ด be อย่าง able นั้น to นะครับผม Marco watched the แน่นอน life อยู่แล้ว boat ฮะ just escape the Titanic มันชนะอยู่แล้วครับผม on it. ไม่ใช่มีโอกาสครับเราใช้ มัน คำ ชนะอยู่แล้ว เย้ย เราต้องไป The เรียน Marco ภาษา is ให้มาใหม่ nice แล้ว from นี่ Marco there, obviously โอกาส catching Looking and ใช้คำว่าอะไรนะ Kai, but they ช didn't นะ fall อยู่แล้วครับ back ผม into defensive positions using จะ that ใช้คำว่า backside and มี the โอกาส cover available to them. Yeah. I really feel like Trace thought ดู that จาก was ฟอร์ม coming เมื่อวานไหม full through tree. เกือบฟอร์มเมื่อวานแล้ว A bad read, unfortunately. ไอฟอร์ for ม them. พี่เนี่ยตอนนี้กำลังมา DRX
บัตร A มื bit อ of สั่น a buy coming into the bonus. It definitely feels like a bonus round, not a full rifle round. Can Foxy do anything at the start here? It's going to be all out war occurring out towards the rubble as well. ตอนเรียกคุณหกเดินค้าง Beautiful buzz caught up, but still he's safely tucked inside the Oh, smoke. but- Tries to take that angle and fight, but again, nothing to really add on. Extra spice in terms of that Yeah. util, and players are accounted for right now. Ui. Bane อะไรอ่ะ still looking DRX snappy. เอาหน่อย เอาดีๆเอาดีๆ Flashback เอาดีๆ maybe enough to เหลือพี่ไก่ make someone of this ทำไม round พี่ไก่ still, ไป but เล่นคิวจอย we're going to just down to the one, and he will be quickly เฮ้ย approached. Ui, The double so up close. discipline of Trace is enough to seal up เราจะ that ตัดได้เยอะอยู่ round. At least the one on the board for ตอน now. นั้น BNK, what a Heavy. round. ผมว่า Stacks ต้อง over เปลี่ยน towards the side, correctly reads things as the เหมือน IGL. เอาตัวแบบยิงไปแบบไปปาข He's อง already ไป been วางของ eliminated ไป from อะไรก็ไม่รู้ Champions once by EDG and DRX. Not today, he says, with a 4K in this Rubble fight. DRX have been putting a heavy emphasis over towards Rubble in these first few rounds. It's only been 3, but a lot of the early round pressure has been in that direction. นี่ภาพตัวอ้วนปะ Trace, I think that was a 4-player One stackคนหนึ่งอะ from the defenders. This time, going to be fighting it with 3. ต้องสังเกตก่อน And Hebe coming over to help. There you go. Same stuff again. Yeah. Very, very early paranoia usage from Law King. I'm not a big fan of that, especially if DRX start committing less and less to Rubble. You're going to want to see Law King hold it. ที่คือแชมเบอร์ผมนี่ Such a big tool to play ในด่านเนี้ย retakes, for เล่นแบบ example, Foxy ได้เลย weak players ปาดเอทุกรอบ later in the round. Just putting a premium on pushing Foxy 9 away. จนไม่งเอามาสู้กับห้า มั คน น เป็นมุกมันเป็นมุกตอนเริ่มดีสุด Interesting, แล้ว 'cause อะ he's still got a goose egg out here. Exactly, 0 and 3 was given. อุ้ย Fnatic a bit of trouble หลับ though ปะ when เนี่ย Haven was played. DRX He Bye, absolutely oh, pulling pulling out out this this bye. composition. The operator was doing work. I'm afraid I've got to remind you that this map is called Lotus, though. Oh, excuse me. Yeah, That's 3 all right. sites close enough. ปีกระดูกเข้าง่ายแต่ Reasonable, to be honest. Yeah, listen, the brain fog comes for us all. Still those 3 players from Trace holding in this direction. And if Foxy 9 wants to make something happen here, got to get past the Prowler. God, เฮ้ยโดนแปลง put ด้วย a lot of util into the process as well. Does have the ไง rendezvous. ครับยังไงยังไง Gets out of dodge, tries to adjust อุ้ย with the shot. ฟิกโดนด้วยนะเมื่อกี้ All of this is not really Hey, doing don't much want- in the round. The But time's why man ticked you down. then? And now Oh. Mako's got a decision. Something. Where do you go? How do you get in? You're going over towards C. You haven't cleared any of this prior util down. Hey, Tapi wants to luar just off land those tu. shots. โอ้ That nano เข้า sauce ไม่ as ได้ well, making sure that nobody เฮ้ย can เฮ้ย fall up onto this แปลก flashback. He's going to try and barrel through. ๆโอ้โห Ui. Putting in through อัน the นี้ B เกินไป site. With 2 players dropped ถ้าวิน in นี้ได้ก็ very แฟดแบ็ก connected. เลย Bianca now last alive on that spot. Alerts them. Nightfall scatters out onto the side Hey, now. go. Trying to put the Oi. pressure and Oi. apply it straight to them. เอาจังอะ He's left into that 1v2. Oi.พี่ไก่ Watch the line of จังหวะกระโดด Mako will drop him down. Oh, it's not elegant. It's not beautiful, but it gets the job done for DRX. Flashback opens things up just by bulldozing his way through this B main angle. แต่ DRX through ด่านนี้เหมือนปล่อย Hyperball ไก่ as เลย well. Wide swinging to take down Law King. And I think that is going to be, like I said earlier, มัน a หมาย really ว่า big key. มันเล่นได้อะ It's แต่มัน forcing แต่ gunfights. แค่สถิติมันดูไม่ดี DRX have gone really เพราะว่าแต่ละ heavy ทีม into ที่มัน rookies แพ้มา with มันแพ้แบบ solid Gen G อย่างเงี้ย rifling. Yeah. Really solid เจ๊ rifling. โก้ผมยาวเหรอ I think they outskilled Ni the daan, ni Traceแบบ roster ifโหด they force fights against them. At the moment, DRX are playing some slow rounds and not really getting นี่ไงพี่เอ๋ย anywhere อิน with ส it ปิเรชั่น until ยอม they ผ go ม for the fights. That's concerning, I think, that waiting outside C, Don't not know. clearing any of the Ni na mollies, gua. pulling out some of that util Kai. He's getting cheeky. ตายห่าไปเลย Of course, risks need to be taken. Maybe not for Foxy 9, though. He will Back. be able to get out of dodge there. Taking a lot Oi, of damage in Miguel the Kum. process. In through the C site now we go. DRX. ร้อย Get the สี่ปี confirmation. The player lurking out through Waterfall. Does Feng Feng commit to this? It would พี่ be ว่าไซส์นี้รีเทคง่ายไหม extraordinarily ambitious to go for it in a 4v5 Hey. when you only have ปีน่าจะ classics. รีเทคง่ายสุด So ละ presumably, if Trace were able to get a pick ถ้ามีส here กิล or there, เยอะๆนะ maybe that would justify เพราะว่าถ้าส extending โม the ก ultimate. ปิดไอทางเข้าใช่ปะมันก็เหลือแค่ DRX แอ่ง don't actually have ต very รง much สแต space ร์แล้วอะ on site here. They don't control waterfall. ผมว่า They ไซ don't ในเวลา control ฝั่ง spawn. วางไม่ค่อยอยากวาง ผมเวลาผมเล่นนะดู อ๋อ รี Yeah, เทคแบบ Trace ง่าย are not really ที่ไหน forcing the action. They're just playing for exits by the look of things. Yeah, slow and steady. จุดวางอันตรายด้วยสินะ They are one of the most, คนวางนี่สุ่ม quote เสี่ยง unquote standard teams that we have out of the China region in terms of how they play. ปียังดูรีเทคยากกว่าเลย All about trying to be บีรี efficient เทคยาก with the rounds and they don't make too many risky plays, even though เอาไปหนึ่ง timing would have been right for it potentially into this one. Still, as you said, going to be going down to the spike here, denying a lot more. But this is DRX now with 4 rounds on the board to getting up to this next buy round and starting to feel a little bit of a worry for Trace, I think. Absolutely, especially just their decision making in that moment. Which ultimates are you afraid of charging up there on DRX? เพราะที่นายดู They already เกรง have ๆนะ Showstopper, they already have Pit.
What are you worried that Mako's going to get up to his Omen ult? Yeah. Like, why not go for that and try to do some economic damage at least? Keep DRX honorable. Okay, never mind. Let's move on. หลั Round งจากแข่ง 6. จบรายการนี้มีการอื่นไหมปีนี้31 รายการครับทั่วโลก Very, Wow, very similar.จะดูรายการไหน Still เดี๋ยว getting that paranoia off the beginning ไม่ from แน่ใจ Low King. เขาเรียกว่าเป็นออฟซีซั่นนะครับ Yeah, paranoia. 1-2. A lot Hey. of that missing as well. The horn catching. กลับพี่ โดนรถชนตาย ทำไมเรายังไม่วาร์ป Short the nade ทำไม rebounded เรา and ยังไม่ broke วา his ร์ป TP. Might have been คุณ hard อันนี้ committed. No, it looks like it's still up. มันกระโดดระวาร์ปไม่ได้เหรอ I'm not sure what happened there from Foxy9. ว่ากระโดดระวาร์ปไม่ได้ Mate, neither am I. แต่มันก็ลงมาแล้วนะ I Yeah, mean, okay. he was overwhelmed with utility coming at him. He's trying to find a timing past the paranoia, and then he has to deal with the คำถามเดียวกับ whole Foxy boom 9เลย And he แต่สไป just- ไม่ ทำไม ได้ เรายังไม่วาร์ป He didn't have the mental bandwidth, I think. 34อ่ะ Though it's going to be bouncing off the back wall, clears. And partitions out this side, still Kite. He's going to be holding strong. Needs to be that stalwart defender, but he's going to be dropped from the rocket, but still goes. Leads pound for pound there. นี่สายล่างครับ Again, to ไอ้ back him อัน all นี้ the คือ way. สายล่าง Still แล้วอัน these นี้คือ kills แพ้กลับบ้านเลย in the favor of Trace. 3v2 for their เอ้า retake for the pit. เหลืออะไรบ้าง Trace down. นี่เหลืออะไรแล้วด้วย Very difficult to deal with if you are ค่อนข้าง Trace ยาก now. ครับ It's going to take a couple of ไม่มีรถไม่มีพาวเลอร์ kills, maybe a bit of spam, getting lucky. เข้าไปแบบเนื้อๆเลย They're going to be hoping Nila forเลย it, อันนี้ hunting for it. จะมีวาร์ปนะพี่ Rifles เอ้ย in โอ้ hand. ไม่ได้มันหลังที่กำแพง Something อยู่ neutral to work if it's not too เฮ้ย much. เอ้า Adjustment smokes. Drop เอ้า โอ้มัวจัดมัวจัดเลยอย่างงี้ นี่คือพี่เบนเสียทรงแล้วนะเมื่อกี้ and brings it closer and closer เรียบ to ร้อยเลย victory over the precipice. And a จ fifth ริงๆ มัน round ก็โดด for 'em โดด with เข้า how ก็ได้เนาะ important that is as well. Economy most likely broken for Trace. As listen, I'm no mathematician. คู่นี้พี่เอ๋ยใครนะ Might be able to scramble Maybe together a buy by- off the back of it because of the losers bonus, but this is Yeah. getting really, really tricky. ทำไมรู้สึกเหมือน PE มันหมดคล็อกเลยไม่รู้ตั้งแต่วันที่โดน EDG อะ EDG ไปอ่ะเหมือนแบบ Good to see a rookie player ฟอร์มรอบ เข้า ที่ ฟอร์ม แล้ว ไง กับฟอร์ม หนึ่งจริงทีมันเก่งกับพวก NA มันน่าจะเป็นท็อปฟอร์มเฉยๆแค่วันนั้นอะ Trace are going to be broken. The economy's not looking good for them. แบบสไตล์แพ้ทางแบบ And they're looking to push. Taking that contact as well. อันนี้แมป God, PE weaving ด้วย in and out of the bullets. มันจะแพ้เกมพวกดึงตึงอะพวกโยกเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย From that main fight as Yung well, trying to nagting put the Japan, squeeze like- onto DRX. Nice Chasing them reaction. from behind. DRX Yeah, it's a good ตื่นแล้วด้วย reaction. ตอนเนี้ย I like this. They got out just in time to avoid those players pushing แต่ them ฟอร์ม from เบ C. นพอ Now, เรา they เปลี่ should ยน have a มา good ดี idea นะ that it's an empty ใช่ A site. They should be จากรอบ accelerating. ขึ้น They're มัน a ดู little หลับ slow with it, to be honest, but Foxy9's watching the flank. ๆที่นายโดนแน่ But เฮ้ย he's เดี๋ยว really วะ going to be locked down onto this spot still. ใครบอกผมโดนครับ Nailing these shots. มันเอาแล้วเด็กๆ DRX Bit ตอ of นเนี้ย danger. He potentially might lose his operator. Needs a bit of help from the rest of his จัง team. อีกเหรอ but Plans down. โอ้ย Really easy Ê, pickings thế- for him. He's on for the ace. That's definitely going to make the stats look มันอยู่ better. คนเดียวเลย Grab the 4K on the anti-eco round as everybody's pushing you one by one. Not bad. He does his job there, เออ Foxy9. ทีมันน่าจะแพ้ทางทีมเล่น Stops ไว any ปะ level of danger. Trace, try a little pocket pick. But I think what we've seen so far from them in these first 7 rounds is that they do look a lot less comfortable, a lot less good, strong ideas compared to the maps that they've been winning on so far at Champs, which is Ascent and Bind. We've only seen them win on Ascent and Bind. We've only seen them play on Ascent, Bind, Sunset. It's a bizarre situation in which they got the same DRX map ก็ไป pool 6 เลยเนี่ย against Vitality and Leviathan. That's why we were kind of thinking about, okay, I'll hold that thought for now พี as คุ well. ตา Foxy9 ใช่ไหม does น้อง once more pay the price of peeking out angle. Ui, Through ui, that bắn. is- Ooh, I mean, okay, hey, babe, listen. Bắn Team's nào already chặt beat được. him, but he decided to take the fight anyway, so he's brought it to that 4-on-4. Nade held, sees alongside it. Good additions to try and clear this space into it, but a corner on the counter form. Bianchi happy to oblige. เช็คไปเรื่อย Bring Fang right over the shoulder. Buzz dropped in the Ui, post. ui. Flashback. ซูมยิงแบบใจเย็น Might just be their ก็ savior. ลำบากอะดีเงี้ย Weaving in and out of the angles. I That's love it, back. ridiculous. Even getting a bit of a run on as well because he knows he's done the business and done the มา damage. โกดีๆนะ ท่านไปเลยอะ Needs to isolate this fight in through the Oh. corner. But Mako drops him. เสกวินจัด The rookie players are just จริงเหรอ taking YouTube ไม่ turns แจ้งว่าทำให้ cycling คนน้ through, อย seeing who can step up for DRX and pull off a big round win. ๆต้องทำเอาแล้วล่ะ Trace is going to take a time out here. It's already been called. It is ridiculous, I think, that they got themselves up into a 5v4 and then committed to ตัดไป try เยอะอยู่ to นะ stop that. ตัดก่อน I ด้วยเนี่ย don't believe Phải that we back saw up the his snake arm, bite à. come Anh out. cứ I could be xì vì wrong giọt about quá. that, of course. But Ai? it looked to me like Hebe had swung without back 3 really คน having too much of ไปแบ็กยังเสก an advantage in terms of how he's going to stop that from
snowballing on top of him. Yeah. It's a scrappy game right now. DRX seem to be hard. ทำเสียง อ๋อ 7-1 โอ้โหหนักเยอะบอกแล้วด่านเนี้ยเดียเองแม่งปล่อยไก่สแตทแม่ง ขอร้องทีอีผมว่าทีอีน่าจะ ไม่ โด เคย น ได้ สอ ถ้วย ง เลย ศู ไหม นย์แล้ววะ ใช่คิดว่าใช่นะถ้าโดนด่านนี้น่าจะ2-0คิดว่าอะไรเมื่อวานพี่แจ้งเตือนอะไรของมันแต่เมื่อวานมันเน่าอ่ะ YouTube ก็เน่าเน็ตก็เน่า YouTube ผมนะไม่ใช่ YouTube คนอื่นนะ Pull over. มันเหมือนมันยิงสัญญาณไปแล้วมันไม่เข้าอ่ะ YouTube แบบไม่เน่าหรอกแต่เน็ตแต่แม่งเน่ามันก็เลยแบบติดดับๆวันนี้โอเคแล้วยิงวิดเลท 25,000 ภาพ 2K เหมือนเดิม EG really what Trace were doing on their setups, and it has knocked their confidence. Even still, it's planning the map. ลืมเข้าไปเลือก Pick M Map รอบ and เพล this ย์ออ big ฟไม่เป็น ban ไร system that we've got here with เข้าเลย these games played. Let's have a look at the A Rebel fight again, though. กดกระดิ่งไว้ดิกด Does กระดิ่งไว้ Foxy9 get in front of the paranoia? Oh yes, he does. Yes. Do they try to punish him again? Yes. หรือว่ากดแล้วที่เตือนนี่คือกดแล้วใช่ไหม Same scenario. It's like they're just rolling the dice to see what happens there. Both เดียว teams กับกายเลย believing in their own individualism. เมื่อวานผมต้องมาสตรีมภาพ 1080 เพราะว่าอัพโหลดไม่ถึง It's a fake TP forward as well. The Satchel might do enough น่าจะออก to นอกไม่ remove. ถึง Yeah, just the one nano นึก swarm. ไปเปล่าบัต It's not bad though. I mean, they've removed the alarm bot as well, so they've got rid of จริงๆมัน decent util over มัน here. ปล่อยบีมากเลยนะ Got good information on the A side. ไม่ทีมันเลได้ขนาดนี้ Do they choose to go for a lockdown? Oh, TP in through the back. That's Mako as well. He's trying to clear the most of the way. Ui, He's been leading go- by his team. All good though. Paranoia sweeps through. Buzz follows up off the back. Ui, The Ui. team at least trying to collect up Ui, these hold kills on, up to hello. the site, and they will do just that. Lockdown กลับบ้าน goes นี่ through, ใช้กลับ but บ้าน they've ละ already lost สายล่าง two. Yeah, so the lockdown is going to be used to try and play this one, but the Ui, negative ồ, lông lên. สวยจัดเลยอะ lông lên. You can Nè, feel sủi it, man. mát. It's untested, it's untempered here by Trace, taking him onto this map, and you're going to need raw individualistic aim to carry them through this round for even a chance of a win. Ui. Listen, the Guardians in our Bye. hands with a decent amount of Bam chip off. damage. Pushing back Foxy9 in through the corner. Bane, though, still locked onto sight. Slightest of off angles. Anticipating the white swing, and he'd be right on the money with that. Earns himself a kill as a result of it. And rapidly, the options are running out here for Trace once more. เทปเลย Gotta hightail it, gotta save the guns. โอ้2-0ว่าอา Stem บิด the ก็ไม่น่า bleeding สู้ whatever ดี way อีก you ได้ can, but at this point, the map is running away from you. There's not even a trade as they come through that smoke there, Trace. It looks like they're เราประเมินนาย pretty ผิด far ไปจ behind ริ the ง Lotus ๆ meta compared to teams like DRX. And ที่ we've already seen DRX ด่านนี้มัน pick up เกือบชนะ big จริงๆเลย wins นะ on this map. They แต่ managed ว่า to take down Fnatic อาบิด on ก็สู้ไม่ได้อยู่ Lotus, ดี which อะ is a huge อาบิด accomplishment. อาบิด I think เดียเอง mostly น่าจะทำ because ดีกว่า Fnatic ใช่ got caught off by the composition and how well DRX played around it. Foxy9 was having a blinder of a day on Chamber that time. But Buzz was also a monster. โอ้ดู Had ไม่ over มีทรง 1 KPR in that ต้อง entire มาดูต match. อน TE บุกแล้วแหละ And this is the kind of game where you can หน้า really แตกแล้วครับ flex your muscles a 400 little bit and try to take things to Trace. Yeah. Right, พร้อ here ม we ผิด go. ไปจริง Does Foxy9 swing in front of the paranoia again? They're holding a season A this time, but again, it's probably not going to be stopping him. Yeah, as soon as the util goes flying, he's back out of there. It's pulling out so much of the util ที่ from ไหนมันดื้อ Trace. I'm leaving them with nothing but scraps, Yeah. really, for a lot of these retakes. He's fine doing it at this point. There Yeah. wasn't a paranoia used from Law King, so Trace were trying to adjust something there, and it looks like Foxy9's not really trying to contest the angle anymore. He's doing the same thing because he realizes it gets his team a util advantage, but he's not actually staying long enough to get punished. So we are now seeing both sides adapt to this หลาย fight รอบ over แล้วนะ towards Foxy9 Rebel ตรง in นี้ subtle ways. Foxy9 gets that rendezvous back online again. But there's a one-way in his face. Should get broken by his team as the Viper wall goes up. Bianche ทำไมดู sending ส่ง out ไม่ the ดีเลยบุก util. เอ Spades of it now, and needs to assist. Ui, with đi most lắm. of this Buzz. Ui. It's hot on the heels. Ui, Buzz. Buzz. คมมากเลยตัวสอง ปาดจัด Goodness me, he's just chopping them down. There is no defense ever towards the A Rebel. The protocols in place from DRX are just immaculate. He had an outstanding kill on Fong in the previous round, and that's another world-class shot. This time, though, Fong with the revenge. สองฝั่ง Try and answer back, hasn't he? Showstopper. It's going to be Ui. huge. That's incredibly Ui, liều chặt. preemptive. To no ทำไมเรา avail. ใจง่ายจัง Boom. And now walking back up, creeping to try and take up that space once more. In through B, there might be an appropriate response again from Trace. They have two players up through heaven. It's Kai. Shoulder to shoulder. Shots need to be landed here. Ui. Straight up Phải the lên. spacing, just not good enough. And time now
On the other foot, DRX ขายสีได้อยู่ครับแบบบุก pushed into a hole there, really, with nowhere else to go. Trace finally managed to be able to pick up a round there. A big one from Heybei. This guy's been so incredibly important for them in their พี่ run มันตัดสิ at นใจ this ดีมาก event. เลยยกไปบีอย่างเร็วเลย We've seen him wear his heart on his sleeve too. And it would be crushing for เอ either อ of เนี่ย these teams อัน to นี้ go ให้ out. เบย์เนี่ย It ตัว feels อ้วน too ตับ early เลย to be sending teams ที่ home ถามอ่ะ from our playoff stage วินโด already. ว์หมด ไม่มัน That advantage มีอ้วนแบบ extra ไม่ต้องวินโดว์ lifeline หม in ด the แล้ว upper bracket quickly dwindled away for อ้วน squads full like screen Trace and DRX. And now just the hardest possible path if you want to survive in the tournament. Fongfong's been spotted. I don't think he even realized it there. It was that box jump peak. And Fongfong wasn't ready for it. ถ้า48นี่คือ Also, though, DRX did Unable notนะ manage ได้ to ปืน punish ผม him. They were going for that wallbang spam to try to aim punch him, knock him off the angle. ครับ Instead, the fight comes towards Bianche. เอาแล้วไม่มีคนดูให้หลัวหัวทำอะไรนะ Presence over towards a rebel as ขวา well. วุ่นเลยทีนี้ Big indicator now to Nightfall as well. Buzz through โอ้โห again. สง Showstopper สัยจะ20 in อะ his hands. Be able to pave the way, lead the charge to the rest of his team. But honestly, the damage is already done. Kills วู้ through against the back wall. Hey, Bay. อะไรผ่าน Need หน้า a change of trousers after that one, I think. Barely surviving. Three v 5 though to play this retake, and with an operator in the hands of Fung Fung. He's only watching for the flank. โอ้โห See these- โอ้ยอ่ะ Kai Up to the dodges. corner. เจ็บเท่าไหร่ไม่เจ็บเท่าไหร่ครับ Survive. Still time is running out here. Spike's going to start to at least tick away from them. โอ้โห And วัดค Kill's ม also getting away with them at that. There's a trade, at least online, but you won't be able to save this operator. Feng, พี่เบน Feng, น้องเบน shots off, but yeah, quickly approach in terms of his position. DRX just trying to essentially get this up to a 10-2 finish at 12หรือเปล่าพี่เอ้ย first half. 12นี่ครับผมรออะไรอ่ะ It's absolute domination. It really is. Trace don't have the layers to their game on this map, despite picking it. โอ้มันแง้มมาแล้วแบบ You know, that's a surprise in ได้คิวแบบ itself ยิง today, ยิ I ง think. นิ่มๆเลย But they don't have the layers. For example, here, there's no real idea of what they can do to stop the showstopper from Buzz, taking all of that space away. And you see it in the body language there from Bianche, the IGL, who's been to champs before, won games at this tournament before. Feels like he's out of his depth here. Similar play to what we've seen prior. Oh, This time rebloid, the that's Horns okay. is able to just light up Fung Fung. And Buzz for the easiest diff in his life there. It's all supplemented by that util. Taking point, Prowler spots it in through the door. Low King lucky to be alive. Bianche though traded out, just trying to hold it down through the side and was เอ้า expecting ทีเผลอ Fang to creep up behind him when the door โอ้ swung ส่งไม่มาเลย by. That is just absurd. Flashback just flexing on him at this point. And Kai, it's not going to be long for this wall. Huh? Tagged up through the wall, stray bullets. It's enough to do the job there. That's a 10-2 half for DRX. Domination doesn't even begin to describe it. This The is the Napoli GG, experience diba? difference. This is Trace having not played Lotus against top teams in the world and been able to refine their meta over the course of scrims. This is DRX. ดูโปรเพล winning เยอร์ the เขาไม่ยัง bar ยิง in แถบๆกัน America. เท่าไหร่นะแต่เขาสเปนกันนะ แล้วแต่โซน หนักเลยทีสวัสดีครับ
map so far. It's, you know, scrappy, it's individualistic. Teams and players, you know, they're leaning into that raw aim and just hoping that they can brute force their way through a lot of these scenarios here. But for Trace as well, I mean, reflecting on how far they've come, this is a bit of a heartbreaking scenario for them, I think, as well, when the expectations were probably quite high for themselves. They come out of their group as the first seed, but now it's feeling like they're in a bit of a free fall. I would agree with that. I mean, they got the most unlucky playoff matchup they could have done, playing against EDG, who know them like the back of their hand. And now as we get more closely to playoffs, these teams now respect them, know how to punish their map pool. DRX today banning Ascent to force Trace to take us here to Lotus. And DRX have woken up and realized that they're going to win. They didn't let the DRX loss to Sentinels affect them, and they've come out here with some fire. Yeah, and the pressure's just sliding off of them, I think, at this point, despite the fact that they are the last holders of the kind of respect here for Pacific, the chance for them to lift a trophy, for the Korean crowd too. That would affect them. Yeah, there could have been a huge amount of weight on their shoulders coming into today, but they're playing quite freely. Foxy9 Foxy 9. ไม่มาเลยวัน Bullets นี้ expended, just from the headhunter. I actually think the DRX have got better over the course of this map too. It was looking scrappy at the beginning, but some of the stuff we were watching from like round 8 onwards was pretty clean, pretty nice. And as they kind of relax into things, we'll see whether they can convert the pistol too. 50 seconds left, and this could go A or B. I mean, it looks like an A fake that they're going to try to pivot through the blue door, which is open, and Bane's watchful eyes are here. And Ben's going to have a lot to do into this spot. Anchoring player into it, Prowler in through phase, but it matters not. Foxy 9, he's there to push through the smoke, is watched by Lao King. He's to follow the traces. Meanwhile, the rest of his team happily cleaning up. แล้วเหลือพี่ลั่วคนเดียว ที่เบนก็แทบจะสเปรย์แล้วโค้ด รัวจัด แล้วแบบนี้ใครเลือกวะเนี่ย PE And if there was hope for Trace, เจอกัน I think it's just 100%ด้วยทีอ่ะไปไอ้ Locking did ประวัติ manage to double his kills. เท่าไหร่นะ He's gone from 100% 1 to 2. That's a big Big forการแข่ง a player that people were excited to see popping off in the group stage. 100%เอาไป2 Against two great teams. มันโหดเลยเดียวอีกดันนะ DRX But can't say today team, perhaps yeah. taking their opponents more seriously. Maybe. เจอของ เพราะ ใคร ทีม เนี่ย Definitely เพราะทีมแปซิฟิกมันเล่นโรตัสกันเก่ง in terms of the best เป็น way เล็ก that they can find the win here. Yeah. Banning Ascent, essentially telling Trace, pick your poison. Do you want to play Bind again, where you've just been anti-stratted? Mako will send that combo, back.พี่ลั่วเจอกัน Oh, it's perfect. วิ่งเกือบแตก TP to evacuate, so survival there for Lao King. ที่รั่วเหลือ1อะเมื่อกี้ Posturing them over towards A Rubble. I mean, Kai's attempting to get this play through, but there's a trip right to the left of him. So Kai's got angles to heaven. Obviously, DRX know that, though, and there's nobody posted there. So this is Foxy going to 9 be another ไม่ใช่เพิ่งเล่น opportunity เหมือน for ผมจริง Foxy 9 to ว่าไปดู mop ดิ up ผม some เล่นแชมเบอร์อะไร ecos. เงี้ยผมเล่นแบบนี้เลย See if he's good for it. And he's got the backup, at least a back out, the rendezvous, but at least behind him. I mean, he saw a lot of รอดไหม heads. But they're not trying to รอดดิ contest. มีวาร์ปพี่ No. ขึ้นอยู่ว่าทำไมจะวาร์ปหรือเปล่า Day up. He's missed the timing Oh, out, yeah. maybe falling asleep. Food. But it's a taking the heat of bullets. เชี่ยโคตรเสียว Landing onto the heads there, so player surviving. Kai ชัดมากครับ ชัดมาก บัตรหลอก baited out นี่ to อะ the บัตรหลอก Spurs. He had his aim straight onto that spot. Expected Foxy outcome 9 for him. And a good time 35 seconds. Good time into the snake bite too to stop any kind of reactive push from Trace. It's not synced up too well, is it, from Trace? โอ้ยโอเมนเนียนเข้า Throw มา everything at the wall, see เรีย it บร้อย looking ไม่ stick. เนียนละ อีกกี่ อุ้ย Fung Fung's got to go down with the ship here. Can't survive into the next with his Marshall in his hands. เรียบร้อยครับ And he won't, but that's up to 12 now for Good DRX right now. They're on the cusp. The confidence has been Yeah, there right from the ไป beginning, ตัว to ไป be วันนี้ honest. ดีละมี And งาน have we had a more dominant map Yeah, here give me at a- Champion 2 ทุ่ม Soul? Not that I can remember, but เมื่อวานคู่เดกว่าจะจบคู่แรกไม่เกือบ4 โมงครึ่งดูดิ but อันนี้ this ไม่ is 3 โมง not just 35 dominant in จะ terms จ of บ the ละ scoreline, but quick. And the กว่าจะจบ rounds เกมแรก haven't อะ been very close either. Right, it feels like we just got here. Yeah. I wouldn't be surprised if it's the fastest map that we've had so far. Trace It's is up going to to give it one Trace. more go. Exactly. One more go. See if they can survive a bit longer in through this map. Opting into this fight over towards A Rubble once more. It's delayed in terms of the util here, and you're going to start to see it once more. It's a season aid. Call to the corner. Wow King is happy to stand his ground. Rest of his team alongside him.
Taking his spies onto the open. Bane was spotted there, but as the door was just the slightest of angles, enough for Mako to capitalize. Tracer not really using that pick. And the snakebite they just threw to go forwards on A, though. They're going to allow Buzz and Mako to set up another quasi-crossfire setup here. เสี่ยวมาโกะโดนสแป Foxy มว่ะ Nine's dangerous too. He's front B with a judge. And Yeah, this Kai spot Hey, is brutal. Foxy Nine. wandering into a spider's web. It's โอ้ นี่อะทำบาปไม่ขึ้น Easy อีก way to clear that spot. เชื่อผม And ว่า Mako เอา also พี่ just ไก่ goes ไป for เล่ a นตำ little แหน่ง bit of a อื่น peek เถ as อะขอร้อ well, ง seeing if he can offset that advantage. พี่ Just ไก่ not, พี่ไก่ไม่เล่นเล getting ส over พี่ for ไก่บอกจับ Trace. แต่เจ็บ Following through here, Buzz spotting his plays out, but just can't quite land it. Not there with the reaction เป็น times. คิวจอยแมววิ่งเล่นกันน่ารัก So off the back of this, Trace will be surviving a little bit longer here through this map. ผมจัด Any damage that Flashback does will be good for the team. Taking guns out of the hands of Trace, just making it that much more awkward. เอาอะไรไปรอด Important for Trace to be able to win one of these rounds where they're advantaged in the economy. Just to feel like they That's a can, comeback, to yeah. feel like they're not outclassed. There is a mental OT difference when right you're in here. groups versus when you're in playoffs. เอาอะไร There's มาโอ also a ที mental difference when you're on a map that you've won on before OT. and you know that you can beat global teams at versus this, which is newer territory for them. Getting anything here Lao by is just Lao. going to give them a slight flare up of that flickering flame of hope. The trouble is, not much room to breathe, and every single round has danger lurking around the corner. Doesn't matter if DRX are on the low buy. Seen enough thrifty wins to know that that's the case. เป็นล้านเลยว่ะ Sees nade up ตรง and นี้เขามา over. ทำอะไรวะ งานกาชาดเหรอ Paranoia as a response, Buzz is right round the corner. Oh, Surely Bud. in-hand See ya. upgrade obtained. บัตเอาอร่อย อุ้ย Bud อุ้ยบัต My God, Buzz! โอ้โห Didn't have to do it to him วิ like นนี้ that. กดอันตีจบเลยเนี่ยเมื่อกี้ Disgusting finish. And the angle, Ui, watch ma. for. พี่เห็น Hunter มันรัวได้ขนาดนั้นเลยเหรอ รัวพี่กลับมารัวแล้ว ไอ้สกิลของไอ้เนี่ยเหรอไอ้ท่านน่ะล่ะ เออ อีโหฟอร์มไปไหนวะ ตั้งแต่ผ่านรอบปุ๊บมาคือหมดแล้วโดน EDG ไปคือแบบเสียขบวนเลยฟอร์มรูดความมั่นใจหายหมด เสียขบวน ที่หนึ่งกับที่สามนะ มันแบบหายหมดจริง หมดแล้วความมั่นใจคู่นี้ DRX 20 very good
จินจุ้งกุ้งดองน้ำปลากวน ไม่กวนดิเอ้ยไนท์มาร์เก็ตมาว่ะ ยังไงยังไงหนุ่มๆ นี่มาดูไนท์มาร์เก็ตกันเนี่ยป้าบเปิดไอ้พวกกากๆก่อน โอ้โห ขอเป็นเวนดอร์อะไรสักอันนะ เฮ้ย อ่ะเฮ้ยนี่ซื้อไว้ดิอ่ะ1,000 เดียวเอง เฮ้ย ราคาดีอย่างงี้ ซื้อไว้ก่อนค่อยว่ากัน ใครที่ไนท์มาร์เก็ตมานะครับ แล้วไม่รู้จะเติมไหนครับ ตุนมาครับเพราะเติมถูกเติมไวมาได้เลยไนท์มาร์เก็ตราคาถูกอยู่แล้ว เติมตุนเขาอีกก็ถูกเขาอีก โอ้โห ดู แบบเนี่ยเหมาในมาร์เก็ตได้เลย เนี่ย2,800เหลือเนี่ย ประหยัดไป300เหลือ2,480อ่ะคือแบบเหมาในมาร์เก็ตได้เลยหนูเกลือมาก ไปดูอีกตัวเดียวมือไวใจไว ช่าง ดู มัน อี เถ ก อะ ตัว พี่ว่าไม่ใช่วะ อะไรพี่ อ๋อไม่ไปดูประวัติลีดเดอร์บอร์ดอะชื่อเนี่ยน้องเขาบอกรูปหลุดตัวละครใหม่หรือเปล่า แต่มันเหมือนโซว่า อ๋อตัวละครใหม่เอ้าเขาก็มันก็มีโมเดลคล้ายๆออกมาแล้วนี่ที่มันตัวเหมือนใส่หน้ากากใช่ไหม อ๋อมีโมเดลมาแล้วใช่ไหม มันหลุดมาตั้งแต่ตอนที่อบิดมันอัปเดตแล้วนี่ว่าตัวมันจะเป็นยังไงกินอะไรดีครับ วันนี้พี่กินเส้นใหญ่หมูตุ๋นตอบโจทย์อยู่นะ ผมนี่คาดหวังของดีแต่ได้ของเค็มปืนสวยติดที่ไม่เล่น จริงๆผมซื้อปืนมาเยอะแยะสกินมาเยอะแยะ ผมก็เล่นอยู่ไม่กี่สกินอะ ฟ็อกซี่ไน ช็อตนี้อยู่นี่น้องก็ทำไมเรายังไม่วาร์ปให้เป็นตัวดอกไม้ ป้าบ อุ้ย เปิดเริ่มจากทองก่อนเลยช่าง จึ้ง โอ้โหมีด ไม่ได้อยากได้มีดเลย แต่มีดราคา1,000 เดียวฮึบเชี่ยดีทุกอัน เชื่อดีทุกอันบอกเลย ดีทุกอันครับโอ้ผมโคตรอยากได้เนี่ยไอดีหลักอะมีใครอยากให้เปิดวะมือกำลังขึ้น มือกำลังขึ้นครับ ใครอยากให้เปิดอินบ็อกไอดีมาใน Discord แล้วกัน เข้าไปเปิดของมีไม่เกลือนะ แต่ของหายหมดไอดี ไม่มีครับผม ใครมันจะแฮกของไปทำอะไรวะงง เอ้าบูทหมดแล้วเหรอ เอ้าบูทหมดแล้วอะบูทเซิร์ฟของ Discord บูทเลเวล3ไหมเดี๋ยวค่อยซื้อใหม่แล้วกัน จะให้ซื้อปะอยากให้พี่เปิดทำไงครับ
ผมมี Discord อยู่ทัก Discord มาก็ได้ใครที่กดสมาชิกมาครับ กดเข้า Discord มาได้นะ หรือไม่ก็เข้าเข้าทวิตก็ได้ แล้วอินบ็อกมาในทวิตก็ได้แปลกจังพี่แปลกจริงครับ ฟอร์มไม่เหมือนกับตอนกรุ๊ปสเตจเลย อันนี้คือเขาเป็นทางการแล้วนี่ เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่31ใช่ แน่นอน แน่นอนจริง ๆ จะให้เปิดตลาดมืดให้ครับเผื่อใครอยากให้ผมเปิด เอาไว้แบบรอขั้น เมื่อกี้ผมเปิดให้ดูเป็นไง อันนี้เรียกว่าล็อกผลมาพี่เลย แบบนี้เหรอ ไม่ใช่ คนที่31เนี่ย ให้ดูเลยนะ ที่ผมโปกไป คนที่31อะล็อกผลมาอันนี้ ล็อกผลเนี่ย อันนี้ล็อกผลใบพี่เอ๋ยเมื่อวานให้พี่เอ๋ยเจิมนะรัฐมนตรีคนไหนเป็นใคร แล้วพี่เอ๋ยก็บอกล็อกผล แม่น Composition because 2 times they played at 2 different key perhaps. Yeah, probably now. Now that ไม่ they're ถูก coming หวย into ตลาด the มันก็เกลื international อ stage, หน่อย maybe ไม่ they เป็นไร want ไม่ to เป็นไร swap things around, maybe do งวดหน้า mix ยัง and มี match. We've seen a lot มีซีโน of น่า big จัดไหมครับ ไม่น่าจัดครับ แต่อันนี้คือต้องซื้อ ไม่ว่ายังไงก็ต้องซื้อเลย I love the Astra on this map. I think that ไม่น่าจัด global แต่ต้องจัด utility เลย is ครับ super powerful on defense. It adds a lot into the post plants as well on this map. And having that KO Sova, as we've seen on a lot of other maps, really powerful combo. It is two very similar composition. For a second, you might look at this and you think this is a Sen, but it goes a lot about gathering that information, trying to read onto your opponent, and setting your duelist very, very well to try and get those openers, and maybe this time getting the rounds for the side of Trace. And Kai going up against Buzz as well on that jet is going to be a feast. This is the thing, Coach Destroyer. He's ไม่ต้อง proud เศร้า of ไม่ his ต้องเศร้า boys พี่เฟิง already, but มา Brand ไกลแล้วครับ excited to imagine if they bring it back. Well, it's going to take a miracle, I think, for Trace at this point, but they have completely chopped and changed up their entire Abyss composition. They needed to do that. They haven't had good showcases when they played this map in the past. Only two times that they have played it, they've both been losses. And DRX at this point are quite well drilled. They've got a lot of reps on the stage playing this map, but that does open them up to potentially getting counter-strategy, getting anti to some degree, I suppose, as well. Maybe that's why Trace have opted in as well. Kai on the jet, this guy can be a heavy hitter. Maybe an element to try and shut down Buzz in that head-to-head. ใช่หรอ Yeah. And with Trace having an only 20% win rate on defense on this map. Yeah. Pretty poor ตามหา performance. รีคอน Zero แฟนทอม 2 in ครับ China. ทำยิงทำหล่นหายไป DRX have been in นา their น home territory. เข้าผับได้พอดี โอ้ยตอนมันมาเราไม่ได้ซื้อที่เสียดายมาก Comeback happening. I mean, John Lennon had struggled to imagine a comeback like that happening, I think. อยากได้คุโรนนะเอ๊ะแต่ยังไม่ได้ดู Your ร้านในเกม imagination's เลย pushed to its limits, but we'll have to see. I really do think so. It's a high-low setup as well to try and cut up the addition of the attack side here. Flashback gets Oi. caught straight up into the โอ้ยยัง counter. มีอารมณ์ บั เปิ ส ดกล้อง He responds. อุ้ย ยังมี Two อารมณ์ players เปิด chopped up, maybe going for the second. Ui, Ui, Bas. He's just decisive. Bas. Bas ao dữ. Exposure on the พอละ spike. มั้ง ซูเปอร์บวยกำลัง ดู เก็บพัดบ้างพี่เอ๋ยว่า The round อันนั้น upended. คนนั้น Lao King pull back at the start, tries to fake like he could be backing away, และซูเปอร์บวย but still double player hold. Buzz jiggling. Gets the info that he was looking for. ที่หลัวคิงไม่มาเลยวะ Open side over towards A. If Lao King really does get a move on, but that might be heard by Foxy 9. Footsteps, potential. He's actually taking a long way around. It's such a big map. I don't He's think lost. he will have He's heard the missed it. footsteps there. All because Lao King decided to take a bit of a marathon sprint, and he's got time to do this. Yeah, and he can play a post plant, but he's อย่า going บอก to นะ have คัด to เนี่ย try to fight aggro for a เฮ้ย kill first. Winnable Yeah. You're not going to be able to win a passive post plant here, even as Astra with a pull, by just, you know, plant. What on earth is he up to here? He's trying to fake it out, seeing if there's still a defender over on the A side. He doesn't quite understand. He's still going to have that recalled smoke, though, Ui, as a nhỏ lên pull. đấy. But like I say, I think he's got to try to fight for one pick Ôi, here Foxy at này. least.
เจอคนเดียวมันเหงานะ Just about manage. He might be offered one. Him versus Foxy9. Oi. No way. They spotted each other though. Low King, that's cheeky. แปลก Baited almost. วางดาว It is winnable. Let me Justดึง star ไง online as วาง well ดาว on แล้ว the ก็ดึ first ง tap. วางดาวว่าดึงเหรอ ดึง One ดาว play in his face though. Difficult to get through. Paranoia is perfect. Love Buzz Paranoia. sticking a bit of body block in action. Oh, No. Ah. Yeah, how? เต้นเบรกแดน Buzz is now sticking this, and Lau King forced to do a lot more where that came from. It's a 4-piece in the end, but still a pistol round. Earned up by Buzz, just full sticking it away in some cheeky plays That as well. The can't be mechanics back. on display. That's hard to do especially in a custom game. ใช่บ้างยังไงนะ is brilliant. We've seen so many Wait, teams wait, at Champs yeah. try to do the same thing. Yeah. It only takes the slightest misalignment to throw that off, and you just both go sliding past Yep. each other. Lorking did the best that he possibly could. He even found that pick that he was looking for to bring things down into a 1v2. Nee, He's gonna be nee, gutted man kill. there. In his head, he probably thinks he got the timing wrong. บล็อกได้อะบุ๊ก It's only when he Maybe watches the Lord VOD back just later didn't he'll realise that DRX outplayed him. And DRX, despite the comp being quite, I think, boring, I think, by the standard, by a lot of teams in terms of what they're playing. You see G2 and Fnatic are throwing in. It's quite a standard comp that has a lot of ideas. It basically follows the exact same blueprint as maps like Ascent. You refresh into one way to try and control extremity control. You try and put an op in the hands of your jet play, as you're seeing here, Buzz. This time with the Outlaw. And it's too many angles, really, for the attackers to clear. Still, they're going to use the drone to do just that, but Buzz can disrespect it. He has that liberty, and yeah, 2 shots available. That's precisely what they're used for. He's been so good in this position trying to anchor. He's been a monster. And he's looking to keep that form going. ปัดมันเอาเยอะจัด Bit of a อุ้ย send-off when it comes to his matchup against Sentinels, but okay, finally denied that spot out through the back of the site. Sheriff shots need to be clean. Lau King just can't quite hit them. ได้อีกตัวนึง Feng, oh no, drop down to 1 HP, no chance. In that spot there, 3 surviving for DRX into the กูได้ next. จบไปจัด ปัดแม่งโหด Wonder จัด if the Outlaw gets picked up here, put back into the hands of Buzz. Looks like it has been. Yeah. That's the style that DRX love to go with. They always have somebody hard anchoring on the B site, and then the rest can flood in based off that distraction. While the rest of Trace are trying to deal with Buzz in this position, they can't really be putting their crosshairs over towards Heaven. ถ้ามันควักมีดนี่คือมัน Just มัน allows ได้อยู่ people นะ like Bane to flood back through. เจอมิน่าจะไม่เปิ้มเมื่อ Buzz กี้ is แล้วความมีดอะ amazing as a distraction. He's พอดีโค often เลย good for 1 or 2 in that back of B site. เก็บไปเล่นราวนี้ได้เนี่ยนะโบนัส I thought the Outlaw was going to go Yeah. back to his hands. Yak You can kill see you, Bane yeah. picks that one up, looks towards mid as Buzz gets the knives online. DRX have often gone for flash or dash stuff with the Blade Storm, but this time sitting back. Yeah, trip for the mid presence. Knife delay by Foxy9. He's looking for signs of util to be used, but contact plays. But now he takes the timing anyway. เอาโดน Gets the acknowledgement just from the one. พี่ไก่เอาหน่อย Might not be a lot. ดิดแล้วอ่ะ A spot that Benji loves playing there, getting that break, getting that cage, threatening. I'm not sure the cage was actually good. I believe Buzz got that sightline through, but they're going to look for an easy plant here. Yeah, cosmic divide, but there's only one spot to play into. That's just onto the bridge, and there is Ui, util siêu that tốc could chip potentially phải. be used to try and push this Đem one mà back. không Shot vào. starts already flying through Kaido. He's ahead of most of this one, underhanded. Foxy9, the flash to play off of, but they're going to be biding their time, waiting it up, and they have full side control. It's going to be trying to play from B now. Rifles in hand. Feng at least dismissing Buzz out of the fight in the action now. But the util back Oh, and renewed. Once more, they've got a pull for this one. They're going to be trying to body block this again. น่าจะมีดูดตกนะ Yeah, looks like it. Why not? Second go. เฮ้ยดันอีกแล้วอะ No way, man! They're just sticking. It's ไอ้จังหวะวาง ไอ้สเต็ปดันเนี่ย players survive. You keep มันใช้ right ได้ into จริง the เหรอวะ next เมื่ if อวาน you ผม want นึกว่าใช้ Trace, ไม่ but ได้ that is just brutal. We haven't seen บอก an ว่า ad บอก team ไม่ be เซียน able เลย to pull it ต้อง off with the level of AD consistency ด้วย required for the Astra to look useless on this map. Who the hell was it? Someone was about to give it a go when he said, no, actually, Dudu you Marco. do it. It was Foxy9. He was like, no, I don't trust myself. Marco, you do it. You're so good at it. And just a full stick for flashback. The nade delayed. They think that the timing is perfect there. And it was. The timing on everything is still really, really solid from Trace on pistol and on round 3. หน้าเธอมียังดู No ไม่พอใจ problems กับ with ผ the ล way งาน that นะ Lorking is playing these spots. เหมือนพี่อเล็กเลย It's just that the pull is ยังไม่ being ค่อยพอใจ countered. Yeah. มันน่าจะเอาแบบกำลังกดดันอยู่ surviving. Money is flourishing right now for Trace with the loser's bonus. Getting ahead of the knife. Buzz does not spot any targets. Stars at his feet. It's going to be difficult
And tricky to survive in this โดน spot. สแกน Pulled เหี้ยอะไร this เยอะ way, that way needs some ทุกอย่าง help and โดน backup ทุกอย่างยัง for ไง the ดี rest of his squad. Bodies opened up. Wee. What's an adjustment? That is snappy. It's But- magnetic. And he has bought that time. Critical element for his team to get back into play. ว่าจัดโห Tracer got no Oh, chances what? here. Do not come to What B. hap- B is for Buzz and he's waiting for you. It's disgusting what he's able to do with an op and outlaw at the back of this site. I don't think, Last ball, unless yeah. they're going to put the cosmic divide up and use it again as like a way, Some a tool of more, being yeah. able to get into B and cross these sight lines, they've got no hope. When Buzz is hitting flicks like that, It's nasty. what are you supposed to do about it? Even if you try to flash him off the angle, he's just going to take cover and re-peek. Up side He's so lamp. confident in himself right now. And the Trace players they just simply haven't been hitting today. ทำไมเจ็ตที่ตกมันอัพดาไม่ค่อยทันวะพี่โลกเหรอ่ะผมเห็นหลายคนเลย อเมริกามันแปซิฟิกเรามันแพ้ทางอเมริกาครับมันมีทีมเดียวที่เล่นแท็กติกกับอเมริกาได้คือเจนจีแต่ก็โดนเซนติเนลสอยไปแล้ว สุดท้ายแม่งก็นั่นแหละต้องมาหาวิธีแก้กันอีกทีปีหน้าจะดีขึ้น แต่ตอนไปฟังน้องทีมพูดน้องทีมบอกว่าทารอนตบอเมริกาไปทุกหลายทีมเลยนะ ถ้าตอนซ้อมนะตบเซนติเนลตบ G2 อะไรเงี้ยแต่ตอนมันเล่นจริงแม่งเจอแต่แบบตึงๆโหดๆถึงสนามซ้อมเนี่ย Till. He's getting outplayed and now is that upgrade? ตอนเล่นจริงเล่นได้ไม่ตามแผนด้วยอะ He's had it in the prior jump นี่ spot. เห็นปะ Barely seeing the เห็นปะ shoulder. ไม่เห็น He's out of dodge, away from this cam. Has the cam spotted him? I don't think so. Drone's not broken. Kai has to go for a second peek of things as well, and Buzz is out in the open. Wow. Yeah. It's บั just- ตเราฟูล You รอ see อยู่ the แล้ว holds, I think, in terms of the protocols of อวสาน Trace. It is a new comp, and it's a very different comp to the one that they ran the last couple of times. They're relying on Kai to try to open things up for them here. But he's blocked off by a ทำไม one. DRX มันเล่นดูเป็นด่านกันจังวะผม A เห็น has ที่อื่น been เล่นกันเป็น slightly ด่านบุก weaker in terms of the defense for DRX. But Mako's home. มาโก กันอย่าง Would แน่ have น to land a good one to take him out early. There are so many positions that One Kai way, potentially has Mako. to account for. There's one though, plucks Mako ไม่ out เป็นไร of นะ the น้องโก picture. No longer a defender at this A side. The rest of his team can follow up off the ถ้า back ดู of แพง it. มาก Yeah, เล it ย was ว่ะ pretty bad from Mako actually. There was a while there that the one way was down and he didn't realize, hadn't refreshed it. Stray bullets up from heaven. I'm playing for this one. Kai Hey, is doing getting good, man. aggressive. 2 bullets left in ต the อน chain ซ้อม to อเม do ริกา so. มันซ้อมไง เดินก่อน แต่ว่า แพ้ มันก็ขอลิมิตเรื่อยๆมันสงสัยว่าทำไมมัน Just ถึง the intersection of hell there. And yeah, Buzz is unaware that Oh. the backside was completely lost. Still, it's traded out. โอ้โห The knives to โค no ตรจัด avail แบบ there for นี้ Kai. การไก่ Dart's going to start a rebound Danke, here. what They are that- pulling some of what this that util lady? out of Trace. Reveal onto Heibei. Position Operator is มีภาพกว่าไหม there. เมื่อกี้ Spray ผมว่า down. โอเปอเรเตอร์น่าจะได้ The ตัว string ล่า of ง things going No, wrong no. now for Trace. With only 2 players left, but time is still on their Oi, side. oi. Bullets need to be landed. Transfer Dayan, low dayan. key, slowing it เอา down. คู่ต่อโอ้ยใจเย็นเอาตัว โดนกู้รัวๆเลย ดูเลนไอ้เหี้ยเหลืออะไรไม่เหลือสาม Oh, ได้ goodness ยังไง me. วะมันยิงมันไม่ทะลุเลยนะทำไมเหลือ3วะ Which fickle เฮ้ยผมว่ามันเล่นแผ่นได้นะแต่มันโดนกู้มา3 รอบแล้ว Why must all of these situations be pried cruelly away from him? ตอนนี้ว่าพี่หลัวคิง In น่าจะ the หมั่น most เคี้ยวที่ผาย devastating fashion. ทำไมเหลือ3วะเกม Spam is so close, but he's only got like This 2 transfer. bullets left in. It's beautiful to collect the 2. คือหรือว่าเกโอมันเป็น Just หุ่นยนต์แล้วมันรับดาเมจน้อยกว่าเหรอพี่อะไร running out. เริ่มเซ็งเริ่มเซ็ง แบบยิง 5 มากู rounds ไม่ in เก็บ a row from DRX. เริ่มร้อน And there is something that feels a little cruel about this. Some sort of โดนดันกู้จุ่มยาวแพ้โอ้50 not too sure. กลับบ้าน Lock is definitely on their side though. The home territory has not been a buff historically. Oh, เฮ้ย really? Buzz โอ้โหโดนยิงโดน just ด้วยนะ clips the side of โอ้โห Heibei. มันเกินไปจริง Up and over the dash. The res is online because the ult was popped off.
Buzz is Oh, feeling it no, right I now. want- He actually is fully suppressed, so he can't use too much in the form of Yuto to save himself here. In Ui, the back,พี่เบนมาช่วย he has to try and provide that supportive fire, but he's backs himself out. Foxy Knight's been playing himself back in, up and over the top as Heaven Oh, wasดูมันแผ่น faded. Oh. Paranoia. ดูเล่นยาก His way in, blind as anything. Oh, pan Q's por got mi away, but just the tip. เอ้า And top of the head มัน of เห็น Foxy หัว Knight. นะ It's taken clean off. 2v2, you can slow this down if you trace. You have options. จะได้เพื่อนวางไง Okay, แล้ว going ก็ for ล็อก the ปาด planning. That's a double face. Good Oh! discipline. On the Double spot peek. by DRX. โหลำบากเลยทีเดียวตอนนี้ Bianche's got to try and make that play. Into gun. Dark clears in through the back and a Mako. sight run and gun from Mako. He knows the weapon well, and he knows the play to make. And this Yeah, is no, why but I know DRX's strategy on B works so perfectly. มันผม Because ไม่วัน even เกือบ1 วิ when ป่ะ Buzz พี่เอ๋น่าจะ has ช้ากว่า get เนี่ย overwhelmed in เพราะ that ว่า position, พี่เอ๋จะ the ต้องคอร์สโกง distraction plays in all of their teammates. Wait, โอ้แขนหลุด okay, I've just seen something ludicrous. The operator fell off the map, and somebody's just jumped off the map and picked it off as the round went into the next to save the op. ตอนนี้ผมอยากได้คุโรนามิ I'm มาก not เลย kidding. I don't know if anybody can Wait, pick that up on a tao replay while we've gotไม่มี replays ตังค์ going, but on somebody's POV, I think it might have been Bane. ตอนนั้นเรายังเติมแพงไง ตอนนี้เราเติมถูกแล้ว เราอยากได้สกินอะไรเราก็เติมเลย เติมไวจัด Trace has .com just taken a timeout, so please, if you can grab that, that is insane. อยากได้คุณลนสวัสดีครับทำไมไนท์มาร์เก็ตมันไม่มาทุกอาทิตย์วะ เติมถูกแล้วแต่ติดเดือนเงินบัญชีไม่ ไม่มีหวังแล้วครับผม11 20 19 18 โอเค เท่ากัน ผมบอกพี่เบนเอาไว้พี่ 5 4 3 2 11 แล้วกู ตรงครับ 9 ตรง ใครจะให้ผมเปิดออกสตรีมก็ได้จะเปิดให้ นี่แล้วดู อ้าว โดดเหรอเสียง Oh, sick, man. Oh What a my catch. god. User joined your What a channel. catch. Wow, has it just landed on a little ledge I down don't there? know. I don't know. Not That's- questioning it. Honestly, DRX เอาคอนเทนต์หน่อยมัน the เอาคอนเทน ways ต์ in which they've Hello. been winning these Good rounds, job. it hasn't been luck. It has been skillfully User done. left But your from channel. Trace's POV, when they Huh? watch this back, they'll be Hiya. amazed. ใครไม่รู้ Buzz is getting ahead of this one. He's got a dash. Active, and with the Hunter's Fury as well, there is no safety. โอ้บัตรมัน Can't รี stand พี your จ้ะ ground against that. Bianche drop to the spectator seat. Ui, timing. Oh no, just about missing that timing as well. But he's trying to play Kai in, sneaking up and creeping up joined through your mid. FC ครับ There is these timings to be taken, and this is potentially frantic. But ใคร they ไม่ are รู้ winning พี่เอ๋ย at ผมเป็น least some of FC these พี่เอ๋ย fights. อะ They are going their เสียง way. เสียงนี้ Dark ใครพี่เอ๋ย backed off and away. Can potentially be ไม่ happy รู้ with the อะ fact that they did manage to get that kill ครับ onto มาฟังอีก Mako. รอบครับ Yeah, บ I อก think อี that กรอบได้ this ไหม is ครั a บพี่ better situation than Trace have been in. They're now applying Nhiều a cả lot kỹ of kháng pressure càng for phản mid, diệnครับ. even though there's nobody there. Because DRX have got no re-clear utility. Bane doesn't have a recon, doesn't have a drone. They've just got to give up mid and hope there's no lurker. It should make the sights a little weaker. เสียงกล้า DRX ผมว่าเรา now ถือว่าเสียงกล้า anticipating an A hit because B has never worked. Buzz is over here now. And he's just so fluid with this operator in his hands. I mean, he was here at the beginning of the round, but there's a lot of angles to account for. He's smoked off, away from it. Rifle fire from Foxy 9 instantly. Traded off, but he's still taking that peek. And guess ส่ง what? ปุ๊บไป The ปั๊บ flash ทำไม release โอเปเร dash is right โอเปเร back เตอร์ And it's พอ time ส to เก็ต play มันดู back in. มัน โอ้ เลย สแกนลูกนี้ In and through, Buzz is having the easiest game of his life because he's being supported so elegantly, man. He can do no wrong. I love the recon dart as well that Bane GG ว่ะ throws out. A lot of the top Sova players อย่าจัดให้ are เกมไว throwing that one. Learn it for your games as well. Everyone's going to take this as a learning moment, I suppose. Trace as well, because what else can you do from it? But you fire the recon the เมื่อกี้เช็ค opposite อยู่ side ว่า of ใคร the choke point so that กำลังจะไป as the แบนแล้ว attackers are facing towards heaven or Secret facingเนี่ย outside, ข้างล่างไง they'd have to do a 180 flick to break it. แสดงว่าน่าจะเป็นกล้า Nice idea. It plays Buzz in ใช่เหรอ again. กล้าหรือเปล่า ผมว่ากล้า Look, Uh. they are dominating. Any area that Buzz is at ซิก is ลิง untouchable. ไม่เสียงเป็นอย่างนั้นนะ ตอนแรกนึกว่าบอก They really ใคร can't ไม่ do รู้ it. แบน I think that's a เดา great way to พาส put เวิร์ด it. เข้าเสิร์ฟ เสียงเห มา มือนใช้ไอ้นี่เลยอ่ะ ใช้โปรแกรมเปลี่ยนเสียงอ่ะ And from Trace's point of view, when you That- flip that's a that on its guy. head, it's like no matter what situation they get themselves in,
DRX are they've always run into the operator. They've always ทำไมดูมันเป็นด่านกันจังเลย perfect พี่ player flooding in off the back. บัส Here they're trying to go into Buzz again. Buzz. They do have the drone to try to push him off the angle. มีค่าดูไหมตรงนี้ Not that it stopped Buzz before. กล้าไหมเมื่อกี้ใช้กล้าไหม Here in this round, pay attention to the way that the other players ผมก็มา come ทุกวิน in นะ onto B. He's been Makes missed. Yeah, Buzz bad, distracted. พี่ก็ไม่รู้จริงเลย Shots fired. Ni Buzz is nga, right ni nga, in the kado. most of this. This time they hold for Foxy9's flood. Yes. So dropping one of the players there, Mako just Ui. cannot control. Ui. Rifle. Ni nga, Phải hả? Sick of this. Cái lửa không ăn liền được như là And has cleared out. นับช้ามาก Rooted out. The stalwart defenders watching it slightest of off angles and wandering from Bane will be punished. What a nice adjustment from Trace, Yeah, realizing that if you yeah. focus on Buzz, you get killed by either him or everybody else.พี่เอ๋ย So เดี๋ยวผมมา instead, นะผมเอา they ภาพไป just ซักก่อน push Buzz back a little ได้เลย bit and try to kill the มาแล้วพี่ others เอ๋ย coming out through Ôi. heaven, through B-Link. แห้งแล้วแดก A ไม่ได้ really สะอาดไหม solid adjustment, I think, to try to deal with ไม่ น่า that. จะเหม็น ใส่เลยไม่ต้อง ดู การ น่าจะเหม็นจืดๆนิด Unknown นึ if งนะเมื่ that อกี้ came from the ซัก tactile ไป map ไป that we saw earlier or whether เมื่อ that's กี้ from ไอ้เวนดอลที่ผมมาขายคือไอ้มัง FNC, คี for example, as the IGL trying to make that adjustment on the fly. เดี๋ยวมาไปซักผ้าแบบ God, Lure King hasn't been able to get it done with his utility, the whole map. But Yeah. I mean, finally, rifle out. how many times do you see the controller player just clearing backside? Yeah, By business done. himself. Like I said, I mean, taking matters into his own hands. Now imagine the comeback. I'm imagining. I'm still struggling, to be honest with you. I'm engaging my brain. I think Trace would ที่ have หลัว to แม่ง put มันอยู่คนเดียว together เลยด่านนี้ at least some better post-plant situations. So, you know, get in, get plant down, get out, still be able to sink some post-plants, maybe get some post-plant flanks going, aggressive on-site positions, some extra layer for me to believe that they can take the majority of these next four. DRX, are they going for an aggressive play? So maybe off the back of Buzz, at least the hold over towards B with the flood defending getting clocked. They want to go for something aggressive. Drone is used pretty early on the mark here for DRX, but to get some of that information, they know where Kai is playing with the operator. บราซิล Obviously here, DRX trying to push Trace into this trap on B. Yeah. Here. Buzz has not popped the Blade Storm as far as I'm aware. So he's not going to be able to go for like the updraft play. Mako taking some chip. He's right in the middle of the box. There's a flash play up and over with the dash as well. Buzz getting ahead of himself, and he realizes it's still Kai. He's watching for the exit. And there's the punish inside. Well dissected by Trace. Good awareness of that stuff as well. The spam onto the box, clearly aware. It's given that player advantage up over towards him once more. Here. ไม่เป็นไร Not letting it slip. ไม่ใช่ใช้บัญชีไลออดใช่ไหม Dangerous. Could say the same for Foxy9. You don't want to be slipping there. ในมุมมันดูแบบ Hunter's Fury. มุมมันเสี่ยงตายมากเลยอะ Side. No way. The bullets barely survived and เดี๋ยว saved ผม at ดู the ก็ end of ยิง the เพื่อน play ตาย by เมื่อกี้ Mako. In through the back here with 30 seconds left. The Trace still want to make a play for this one. There's เรา a มันอยู่ full กันหมด swing เลยอะ players here. Defending rotations from DRX. They shore it all up over towards B and it leaves it into that 2v2, but time is no longer on the side of Trace here. They're going to try and make the play forwards for it. Bane, เอาแล้วเอาแล้ว miraculous. He's working magic across the site. Fung Fung sees the operator, feels like saving it, but no, just backs away with a rifle. เซฟ He's ว่ะ going for เอา the ไม่เซฟสไนหรอก save in the 1v2. นั่นน่ะสิ I ไม่ mean, อยากเล่น if เลยส that ไน doesn't give you a glimpse as to the พี่ไก่บอกไม่ mentality ต้องเอา of มา Trace. I ไม่โดน suppose the rest of the match, you could figure it out for yourself. Yeah. And that's another round where Trace get the opening kill. And this one, not a scrappy affair where things get traded out immediately. They just have a solid 5v4 here to try to convert on. And their spacing isn't great as they get into side. The time ends up ticking down. All of DRX are on B. Everybody. Even Flashback's full rotated away from his Cypher setup on A. Confident that Trace are not throwing anything weird into the mix. And I'm afraid it's looking just as dominant as Lotus was. They're going all in. Into the trips too as well, up and over the top. That's a beautiful flash. Kai is played in perfectly with that. And they have dismissed Buzz as easily as that inside the cage. A bit of spam will deal enough damage. Straight bullet to the cranium and flashback. ทีเหมือนโซ่หลุด And แล้ a ว split กูเล่นเร็วเลย defense แล้วกัน play from DRX still as the smoke does dissipate. Bane trying to hold his ground, stand it down up towards heaven. Ôi, Still bị cày. Kai. Ê, bên đây. He's on one. Dashes here, you can feel it in power, but Được doesn't rồi, account đập for phần. Foxy9 there, so there will be no ace, but still, with the damage done, Trace have got to be happy with เซฟ that. A much better attack. Buzz playing in a very different position as well, trying to mix things up.
Now, he got caught by that flash up and over. That made all the difference. อีคืนฟอร์มแล้วเหรอ Round 10 though, and Trace only putting their second on the board. And Buzz is still going to have that operator. They've gone to many lengths to protect them. Oh, they certainly have. They've thrown themselves off cliffs to make sure. คู่ต่อไปพี่โจน่าจะสู้กับพี่เดิร์กไหวไหม Absolutely. Listen, I don't know if they're here, but I do owe them พี่ a เดิร์ก drink น่าจะกินขาด of their choosing. Because, yeah, pulling that was something special, to be honest. But you're right. And it's going to take, I think, the following up, the next 2 rounds that are left in this half to even make it, I think, a possibility for Trace to make it doable. Because 8-4 at minimum, if you're getting pissed around and you know, moving forward. And I know it was a very different composition that they brought out today, but Trace, historically, 20% win rate on their defense side on Abyss over the 2 games that they've played against FPX and EDG. The map has just been a struggle for them. But it does look like they're heavily favored to win this one. The economy, I was going to say massively ไม่ favored เป็นไร for พี่ก็ them. ให้เฟรติกชนะเหมือนสายบน You know, an AWP, a rifle, and a blade storm. Yeah, To but be by honest with you, there's still a lot of danger that DRX can throw out here. Stacking over towards B. Pulling players back over as well. If they make the great retreat over towards A. It's a drone for a drone, and either of it's broken, so this essentially feels, I mean, now it definitely looks like DRX know exactly what's up. They're trying to fake presence over towards B with the drone. เฮ้ย That แล้ว drone ดีไอ from โยก DRX ตาม has เลย absolutely nothing done. In Good fact, about. it's achieved the opposite of what he intended. It's given DRX the read instead of โอ้ย making เราเข้า the choose. แก๊ปไงแล้วเขาโยกตามมาแล้วเข้าแก๊ปไง Gamble รอแล้วเนี่ย From Kai. Trying to navigate away from most of these trips as well. I believe the knife connected. Mako's inside. 1. Flashback still. Oi, but. Nova Blade Storm in hand. Not enough for Buzz to do too much more. Still Bane is there. Sheriff. Just the one before the Yeah, trip. but 1 เร็วมาก 2 Foxy 9. Can เร็ว play แบบ for เร็วสัส the ดูไม่ operator ทันเลย weapon of choice. อยากให้มีแบบ3 Maybe ว่ะ not by his เกิด choice. เรื่องอะไร He's ขึ้น got the look of it, nevertheless. 8-4 นะต่างกันได้อยู่ Might นะ want to save the op for the final round. But even if he doesn't, this is going to be difficult. They already knew roughly where he was. Fanfan had that neural theft out. กดดนตรีไปเลยฟ็อกซี่ How does he play it? This side is brutal to take. Alone. Doubled up. It's a bit of a high-low setup there by Trace. Enough to sail there through, at least out a 3rd round. Add it to the tally. One more, potentially makes it doable. One more is all they'll have access to. I mean, they better hope that it makes it doable. They've squandered their chances at a better half thus far. Kai has been the only player really opening things up. Lorking had his chances and he did a great job. So I suppose I shouldn't count him out either. But Kai's aggressive entrying has actually worked to get them into sights. They're going to double up on the attack side here, despite the fact they're set up to go for something fast on B. Yeah. Seems a bit of a head odd. scratcher. Flash and dash play out through mid as well. Hung Feng will survive. Uses the cage just to make sure he can back away there. Looking to reclaim some of that space up through mid. Now to no command. No blade storm. Emanates his way out. Trips. That is bizarre stuff that I'm seeing. Up and over through. These are kill trips to try and at least potentially play off here. But DRX, they wanted to try and play in front of all of this. Bodies swinging out wide and still collecting and claiming all sorts กั of นพวก kills. อัพดาบแดด ๆไม่สมองตัวนี้มันกวนตีนมากเลยพี่เนี่ย Not much you can get through. ไหนไอ้ลูกเนี่ยเหรอ One way. มันแบบ Rims and blossoms. จะพีคมันก็พีคไม่ได้อะ How do มั you น play หั your ว way บัง past this one? Cosmic Divide is committed here. Lao King wants to try and get himself in, but that's an underhanded with a flash. Cleaning him up. โอ้แล้วเช็ค ยากเลยทีนี้ Still walking straight into Kai. Does have the Blade Storm. Up and over now. Updraft dash. Nowhere near is his teammate playing with him, though. And as that fades away, that is great reactions, Kai. Once more has to be that playmaker. Steps up to that challenge. Wasn't quite a tap, now a full stick. Feng Feng's been smoked off, though, and the angle not once for. He's looking all the way up into the high ground still. Down to just Kai. Again to do it. Dodges the paranoia, but plenty of bullets. Raining down onto him, up and over. He's hoping and hunting for the head. Operating out in his hands. Maybe a chance to isolate one of these fights. Mako! What is going on, son? Dash away. You cannot escape your fate, ผมนึกว่าโกรธจะตกเมื่อกี้ down with perfection. Kai did what he could there in the final moments, but it's still only ทำ going ทุ to ก be อย่าง 3 แล้ว for ครับผม Trace. ไก่ไม่ไหวครับ พี่ไก่
Red Bull gives you wings. อุ้ยพี่เอ้ยขึ้นหรือเปล่าอันนี้ ผมไม่มีมีมวันนี้ เสียงอะไรเป๊ปซี่ไม่มีหรอ Duck. ใครอะIs at the top of the scoreboard. To be honest. วันก่อนเว้ยผมขอดูเท้าก่อน วันก่อนผมเดินเตะโต๊ะอะไอ้ชิดเล็บแม่งเปิดไปครึ่งหนึ่งอะ ขอดูเท้าหน่อยอีกเล็บได้ไหมเล็บมันหลุดแล้วอะ Kai's gonna have to go nuclear, I think, to be able to win this one. Even more so. Very familiar position. ไม่มันอะ Buzz perched up onto that ankle. All map long. Over the top though, lineups for days here from Foxy9. This is going to be attempting to disrupt any sort of hold. Flash, อุ้ย updraft dash in through the smokes as Ui. well, but a kill's collected on either side here with... เฮ้ยอะไรอะเสียงไป And now barreling away forwards. DRX just trying to take a bit of space in through the back of the site. They haven't อันนี้เขา actually ยิงกัน destroyed กลาง some อากาศ of his นี่เลย players. Hey, Bay Sheriff cannot get the job done there. แท็กกิ้งหมด It's เลย one stray shot to the chest. Mako watching for the hop up. That's a really important fight. And they're winning all of them. อุ้ย Lao King. จริงถ้าผมเกิดช้าสัก15 ปีนี่น่าจะได้อยู่นะเพราะว่าก่อนผม Been เล่นเกม heartbreak for เฟ him ม in คอม terms of เป้า the หิน rounds where he โคต could ร have เก่ง had that impact, stopped in his tracks, taking these Oh, fights easy, very oh. individualistic. Mako's there eventually. Chơi là Picked phải up the kill bên alongside trái the nữa kìa. flashback. That's ทำทีมได้เลย for DRX crystal round as well, and for Trace. แต่เราก็ต้องรออีก Do you have at 2-3 this point ปีแล้วก่อนได้แข่ง force, I think really, but you're on the defense side. You don't have the plant money. It's not looking good. No, I don't think they're going to be able to force just based on eco. They didn't even kill enough players. I think this is DRX. Long suspected after what we saw as the opening to Lotus. ที่ but ดู I think this DRX is มัน where เน้นจัดเลยมันไม่ we're ต gonna ก see สักคนอะ DRX คือ closing มัน out ไม่มาตลกอะ fairly ยิ่ easily. งดีอ่ะจริง Barring เด็กก่อน ข a นาด very คู่ unusual twist and turn in TH this เฟน match. ติกยังมีคนตก And it is really confidence building, I think, for DRX and for DRX's fans to see them come out in their first game of the lower bracket. โอ้โหเดินยัด Play kicked up by Trace. Trying to use the weaker weaponry and util maybe that they can find a few เล่นกันที่ kills B there แล้ว through A the ไม่ main ต้องเล่น fight. แล้ว But you're right. I mean, DRX, for the fans, I'm not going to say expecting an outcome like this, I think, some sort of dominant performance, but they definitely needed it, I think, in terms of Pacific representation, the Korean representation too, at this event in โด Seoul. ดมาโดนก่อนนะเนี่ยมุมเมื่อกี้ The Korean fans, Ui. the Korean fans here in person would be Back. absolutely gutted. แต่ถ้าไม่ไต่ขอบ Very อะ unexpected ต้อ to งไต่ lose ขอบ GMG and DRX this early. It would have been เฮ้ยอะไรวะน่ะ remarkable. ทีมมุมนี้ดี And it doesn't look like it's going to occur. Trace go for a Stragglers, stack in the yeah. right place, but Exactly. doesn't catch too much. Everybody accounted for. มันเป็นในนี่ไม่ใช่เหรอมันเป็นคอนเทนต์ครีเอเตอร์ใหญ่กับไม่ใช่คนในทีมใหญ่ป่ะ Yeah, the fans. They needed คน some. ที่หัวร้อน It's not just signs of life from DRX as well, though. This is just purely
ไม่ใช่นักแข่ง a เลย clean sweep almost in terms of a win. Yeah, it's อาจจะเขาอาจจะไม่เข้าใจว่าสิ่งที่มันทำคืออะไร and have showcased that they're really strong at this event. DRX's Lotus was kind of so-so GG before吧 coming 你 into champs, but I จี think จีแล้ว the addition of adding that chamber in certainly caught Fnatic off guard. That's a huge win to be able to get, and it's worked beautifully here as well. And Abyss has just been home territory for them. Yeah, they're gonna คือ go for the โค้ช B-hit เขามองกัน simulator. แค่ไปแจกออฟ Look at เดียวก็ Util. เรื่องใหญ่แล้ว Just sails up and over the head. ลองไปดูคลิปที่ฟอสพูดแบบว่า Makes a go of things, just peeking ที่น้อง past it. น้องจิ้ง and is ยิง gonna ไป get 4 traded. ตัว Trying to take แล้ว the ได้ fight ออน outside 4 of ราว him, 3 focusing on เรื่อง this ใหญ่เลย plan, and it's in quite เขา a บอก difficult ว่า spot as well to try and มันจะภาพนี้มันจะไม่เกิดขึ้นถ้า ราว 2 เราอีโก้เราไม่เดินไปแจกออฟจริง spammable box corner. You got Buzz taking point as well. They're gonna have to use Util to try and clear him out. Knife against it through the back wall. ออฟเดียวก็มีผล ขนาด Buzz is playing วั into น this ที่ spot, but the drone's something gonna be used as well. Sees ที่ผม multiple เปิดให้ดู players เมื่ spamming อกี้เนี่ย away. ที่ซัมติงบอกว่าไอ้ถ้ามันหายไปไหนวะอะไรเงี้ยแต่มันตายบอมได้ไง คือมันเลือกที่จะไม่ยิง อุ้ย Eventually overwhelmed. The util is good, but still time starting to tick. แปดมันดูแบบ This is where the problems start to stack. Trace and ใช่ มันเป็นเรื่องปกติเรื่องของอีคอนเนี่ย Fire in line, sticking it forwards. Now the defense needs to come online, but again, bullet โอ้ straight โห through แท the น wall. ที่ผมบอกว่าเจน Not จี even fooled. Flashback was wrapping it all the way บอม there. บีมันโพสต์แพนโหดอ่ะ DRX do end up losing their weaponry มัน towards ได้ the หลาย end ที่ of ได้ things วินโดว์ here. ได้ข้างล่าง เลิก But I mean, this ก็ round, วางตรงนั้น it's ได้ looking like it could be exactly identical to ต้องมาขับ Lotus. ให้ไปวางข้างหลัง 13-3 is on the horizon. ขนาดไอ้เสานี่มันแคบแล้วนะ Did end up just แม่งอารมณ์เดียวกับไอ้นี่เลยไอ้ซันเซ็ตแต่อันนี้โหดกว่าแม่งมีข้างบนอีก could be used to describe ยิงทะลุได้อีก the ใช่ป่ะ Korean squad has played all day. They're going into it โค again. ตรเวอร์ Listen, เออ Run it as a scrim at this point. exactly. ต้อง Limit testing. They วาง don't want to บี give away ก footage ลางลาน of how they play the rest of คือ the ต้อง map. ไม่ให้วางอะ They can't stop the B hits. มันดูทีมอะไรไม่รู้มันไม่ให้วางอะ Flashes are connecting. Nade in Bakap for the ba back asข้างใน well. Fang Fang, that's good. Stands it down still. Damage was done to him, so he was softened, weakened enough for the stray bullets of Bane to find him. In through the smoke as well. There's time is to be taken. Bianca and Kai, they are capitalizing. Hey, Mako Go. drops Hey, it, Go. crouch down, coverage, and fire over the shoulder still. Leaves Mako into that 1v2, and Hey Bay will deliver those death blows. Enough for Trace to survive another day. Perhaps DRX are going to have to bring something different out heading into the round after this one. Going to be going into an eco for DRX. The amount of util dump that goes in onto that backside player is phenomenal. I mean, Fang Fang does a great job in that moment to be able to get a kill out of that. He's flashed up, runs into a fragment grenade, has to readjust very, very quickly. But all of these bright spots, they can't quite obscure the scoreline at the top. And we do often see eco rounds to close out these kind of situations. We saw it on the last map. Yeah. ปีตกรอบไปนี่เรวันทานแชมป์เลยนะเรวันทานแพ้ทีมเดียว Genji. DRX only coming into the Sheriff. แต่ตอนนี้มัน เร แพ้ วันทานกำลังยืมมือ DRX อยู่ครับ Maybe wishful การ thinking เป็ on น your แชมป์ครับ part. Do you hope that Genji was in playoff, Josh? It's not the case. แต่ถ้าเซนตกไปนี่ DRX ก็แชมป์นะ Would have been nice for the stories, but alas, And I'm another in- broken Genji Hey, you fan team that deal, supports DRX now. Smoke at the feet there for Buzz. Trying to obfuscate whether or not เซน he's ไม่ตก crossed อะดิ that ปั one. ญ It หา does pull เซนจะเข้า out. ชิง I mean, Heibay's using an ult command. You can feel just how tested and pulled, I think, Trace are, that even against the weaker buy, they feel like they have to use ults. บัตมันทำยังไงวะมันลั่นทุกแมปเลย มันไม่ค่อยแบบว่าเงียบๆอะ Into Kai. Feel the Full texture. rotate while Trace stay มา anchored มา to ทัว A. ร์นี้มัน The แบบ cam spots it out. They Nen should startอะ the defensive rotates coming through. And yet, อุ้ย wasn't real. What is happening here? What is going on? What is The going entire on? war chest is being unloaded, and in what direction? อะไรอ่ะ Where's that going, Bianca? Listen, if there's They thought anything... it was B. Yeah, Keep- and it keep, clearsไม่ไหวอยาก away ยิงธนู to absolutelyอะไร nothing นี่ still. Now the indicator is มาก on, but they've used so many ults into this round. It's already a win for the DRX, even if they lose the round. Up and over with the dash. Attempt to play these players. กำลังยิงเพลิน Just the one before he shut Yeah. down. 12 to 5. But as we were saying, I mean, what is going on with the ults? A bit panicked, and I think that's what's going to happen when you've only won 8 rounds to your opponent's 25. You know, when they're winning 3x more rounds than you are over the course of the entire match, you're going to get shook in these kind of situations and feel like you've got to use the ults to close them out. It seems like a decent protocol on a rifle round if that had been a B hit, but it was a cute fake into a re-hit called by Marco.
It's created a massive ult advantage for this one. Though having said that, oh, hello, Kai, up and over. Yeah, Flashback not dodging the dart either, so he was lit up. There was chances for Kai ไก่เอาสุดไง to rip the opposition's head off. Cam up. This feels precarious. I mean, there's backup arriving potentially there with a deep knife as well. They're leaving. Yeah, Cam is cleared. Kai. Oh, Flashback scored him. Well, I mean, Kai's teammates just left him out to die. ไม่รอดไอ้หมวกสุด Marooned him ท้าย on a desert island. Oh, yeah. No SOS or smoke signal saving you there. กิ๊กกิ๊ก No rough theft online for Flashback. You can hear it. กิ๊ก He's กิ๊ก got กิ๊ก it. Hat flung wide gives him that information now. They know it's split. Straight down the middle. 2 for 2. Loud King's position. Out through the back of the side as well. Where's the support of Util? Flashes โอ้พี่แฟนส่งมา action เชี่ย again. โคตรจ้าบ สวย เออ The execute's Jack. clearly Set drilled up well แบบ by อย่างเดือด DRX. Util up and over. Bianche's hoping he can spam it. คือธรรมชาติ Oh my ธรรมชาติ goodness, ตอน he's เจ็ด moving แดน all เข้า over มา his แม่ง game. ต้องแบบ He's สง gone สัย wild ใน with ส all โมก the อะ bullets. ใช่ แล้วแบบแฟดแม่งลอยมาแบบ The middle of that แตก as ข้าง well. หน้า แบบ สโมก เลย ที โคตรบ้า เออสวยจัด Trace. Left to pick up the pieces, but only 2 left to do it now. This is it. พีจีเลยไหมเนี่ย Turning point in the map in the series. DRX on a blinder. สวยจัดอะ Playing เซต that อัพเมื่อกี้ significant factor. And they've got a chokehold onto this side into the post plant. Good luck getting through this. Good luck stepping over that barrier. จี ครับผม จีครับโอ้โหเซตอัพเมื่อกี้คือน่าเอาไปลองเล่นบ้างนะเจ็ดแดดเข้าแฟดปลายมาข้างหลังคือบอดหมด ที่อยู่ที่ใครรู้ป่ะที่คนส่ง อยู่ที่ KO เลย มาไกลแล้วหนุ่ม User joined your channel. ๆ สวัสดีครับ ดีสวัสดีครับ ครับ ดูไอ้นี่ผมดิ ดูธรรมดาไม่ใช่แบ็คมาร์เก็ต หน่อยพี่ เชื่อคือแบ็คบาร์แบบโอ้โห แล้วดูแบ็คมาร์เก็ต อะไรนะ ในมาร์เก็ต เข้าดิสหน่อยเข้าดิสหน่อย เข้าดิส เดี๋ยวไม่เข้าใช่เข้าดิส ฟ้ามืดไปแล้ว นั่นใหม่เหรออ๋อดิสของคืนนี้ใช่ไหม ใช่พี่บีบอยู่ในนั้นนะ ไม่ได้โหลดเลยอะไฟนอลเกมมันอยู่ในไหนนะทีม มันก็ฟิลดีอยู่นะ พี่เชื่อจริง เนี่ย ตัวเองโหลดดิไปดูหน้าเพจผมมาแป๊บนึงฮัลโหลครับ แต่มันมีตั้งหลายอันเนี่ยโอ้โหทีกลับบ้านแล้วครับ แพ้ EDG ลงมาเจอ DRX อยากได้อันเนี้ย ใช่เหรอทีวันแอลตอนแรกก็แบบไม่ได้มาเป็นเต็งแชมป์แล้วก็แบบดีขึ้น เก่งแล้วออกมาขนาดนี้ NG ยังไม่ได้มาเล่นนะ Pay Off อะคิดดู เนี่ยฟอร์มอย่างเงี้ยน่ากลัว เฮ้ย นี่มันคือมาใหม่แล้วเหรออันนี้คือเซตใหม่มาแล้วเหรอทำไมมันดูแบบไม่มีอะไรเลยวะ อ๋อ มันเป็นเซตแบบว่า ขายไปเรื่อย เป็นห้องบักขอเอ็กเซน ไม่มีเอฟเฟกต์ครับ ฟอร์มได้อยู่นะเดียตอนนี้ คนที่ไม่ได้แบกแม่งแบกไงแล้วคนอื่นมันก็สเตเบิลเหมือนเดิมไอ้เนี่ยเกมมันปลดล็อกอะบัตก็โหดด้วย
บัตนี่แม่งสเตเบิลจัด เสมอต้นเสมอปลายโหดไม่พัก ประเด็นมันสเตเบิลในแชมเปี้ยนไง เออถ้าเป็น DRX ชุดเก่านี่ไปแล้วนะ เก่งกรุ๊ปสเตจเขาเข้ามารอบนี้เรียบร้อย โดนเชือด ใครเห็นในคอมมูป่ะ ผมถ่ายรูปกับแก๊งนี้มาแล้วนะ แก๊งเด็กๆ น้องกดผิดจะมาฝากพี่เปิดตลาดมืด มีคนมาให้ผมเปิดตลาดเนาะเดี๋ยวผมออกเกมก่อน ได้เลยได้เลย น้องโอปอกัญญา ฝากพี่เอเปิดตลาดมืด ผมเพิ่งเห็น ผมเพิ่งเช็คดิสคอร์ดถ่ายรูปกับแชมเปี้ยน แต่หน้าน้องแฟดแบงค์คือหน้าอมยิ้มตลอดเวลานะ แต่หน้าบัตนี่คือพร้อมจะ ปั ต่ ด อย นีออนไม่ค่อยโจทย์เท่าไหร่ ตอนนี้นีออนพี่ให้ใครที่แบบเซียนๆเลย นอนเหรอวอร์เนอร์อะ อาคังอ่ะ ทางก็ซิงอยู่ แต่โกเนอร์มันเก่งอย่างนี้นีออน คือแต่วอร์เนอร์นีออนนี่คือเด่นสุดละดูจังหวะมันแบบธรรมชาติอะ อ่ะ เราส่งโค้ดไปที่อีเมล เราสลับกัน แอสปาร์ตแล้วเจ็ตเพลเยอร์ ใช้ช่องหลักเอาทีมไหนขึ้นเจ็ดหรอเจ็ดมันยากอะดิ แอสปาร์ตอะ แต่แอสปาร์ตล่าสุดก็ดูแบบไม่ค่อยนี่เลย มันดูปล่อยมากเลยอ่ะ เจ็ตผมให้พี่วูดว่ะ พี่วูด แต่พี่วูดไม่ได้เล่นนะดิเต็งเลย พี่วูดนี่สุดอะเจ็ตอะเดี๋ยวเอาไอ้นี่ขึ้นไปซ้ายบนก่อนอ้าวแล้วทำไมมันจอดำวะ โอเปอเรเตอร์ มาเปิดเลยนะ เปิดร้านนี้ก่อนแล้วกันช่างไหนรู้ก่อนเรามีสกินอะไรบ้าง อุ้ยโอ้สายเติมเหมือนกันเนี่ย มีเยอะมีเยอะ มา เริ่มจะเขียวครับ เฮ้ยแวนดอลทั้งนั้นเลยเป็นไง อันนี้ก็แวนดอลปะเนี่ย โอ้โหอะไรเนี่ย ยังเกลือ เหมือนจะเกลือแบบนี้เห็นสีก็สงสารร้อน ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ออกเลยออกเลย แต่มีดได้อยู่ เค็มปีมีอีกไหมไม่มีผมเข้าไอดีนี้ไม่เปิด เปิดไปแล้วนี่หว่า เอ็มพิกเอ็มทีอีก่อนดิอย่าถ้าเลือกทีอีไม่ได้ไปต่อก็ไม่เสียหายเท่าไหร่ เกลือจากเจ้าของไอดีเฮ้ยไม่ ก็ เก ไป ลือ แพ้แย่ไม่แย่ ถ้าเราได้ซื้อถือว่าเราไม่เกลือไว้ยแต่ถ้าเราไม่ซื้อก็คือเราเกลืองงปะ
นี่อะไรอ่ะนี่เปิดไปแล้วเนี่ยอันเนี้ยไม่เกลืออันเนี้ยหูอย่างเฮงเลยแต่ประเด็นคือไม่เติมไงทีมเดธแมทไม่มีไอดีแล้วเดี๋ยว Match found. อะไรครับเปิดกันเองเลยก็ได้สบายๆชิว Go. Let's go.ตึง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 เฟนาติก20หรือเปล่ามาดูกันYikes. 3. 4. Sorry bro Ooh. โอ้ไม่โดน Reloading. What New stage in 10. Try again.
Stage 2. One down. Stay down. Reloading. Got 3. Oops. Bye. 3. 4. New stage in 10. Stage 3. เฮ้ย เอ้าโอ้ Get out of my way. Headshot. Charge your ults. Night night. Blocking sight. Blocking sight. Rampage. Ten seconds until stage change. Final stage. Be faster. My ult's ready. What's this? DRX ชนะไปแล้วครับ It's you and me. โอ้ยยิงไม่โดนเลยว่ะ Show me a target. No distraction. Yeah. Enemy kill. Kills to go. Making Charge 3. got one. 10 kills to go. Night night. Enemy down. Begins.เอ้าพี่โจหน้าพีว่ะน่าจะได้อีกตา Match found. ปวดคอ Enemy
Let's go. วันนี้เกมไวหรือเปล่าI'm out of here. Let the killing begin. Show me a target. Over there. Grounded. ISO Ultimate orb spawning. Stop the fire. Go. Watch out. โอ้บัง I'm out of Reloading. here. Reloading. Shock dart. Yikes. 10 seconds until stage change. Wait. Stage 2. Stay down. เออ Party's over. Lock in sight. Enemy mark. นึกว่าเย่มาดู Got him. Shock dart. Reloading. Kill. Reloading. New stage. Stand aside. Reloading. Taking cover. Stage 3. Clearing area. See ya. Three. 4.ลาลาลา Had him busy. Who? My ult's not ready. Enemy what? My ult's ready. I gotta wait. เฮ้ย It's you and me. Quiet now. Your fault. Three. ตึง Shotgun.
over there. My ult's ready. Go away. Three. โอ้โหมันตัวใสอะเพื่อน Neutralized. Reloading. Fire in the hole! Here we go. These bastards. Charge your hits. Three. 10 kills to go. Four. Feeling sad. I'm out of here. Your fault. เฮ้ยไอ้สัตว์ที่เราเนี่ย Revealing area. Got him. are. The hunt begins. Reloading. โอเคเขาบูทกันแล้วเราไปดูเกมกัน Reloaded. สองสกินที่ปืนเดียวอุ้ยฟอร์สเคนมันคมจังวะ Around, I think. Looking at this as สรุปมันคือยังไงนะสองสกินในปืนเดียวเมื่อกี้อ๋อ you can learn from them. G2 2-1อ่ะเฮ้ย Yeah, this is วันนี้หน้าเดอเก้นี่ดูเอาจริงปะหน้าเดอเก้ดูไม่ค่อยสู้ดีเลยทำไมสีหน้าของเดอเก้ดูไม่ค่อยสู้ดีเลยครับพี่เอ๋ย แกมนิ่งอยู่แล้ว นิ่งสยบทุกความเคลื่อนไหว มันมีแสงไฟของกิจป๊อปถ้าเป็นตลาดถ้าจะกิจป๊อปก่อนน่าจะเปลี่ยนปืนเราเหรองงอะเมื่อกี้คืองงไปหมด เอโนติกใช้คอมที่คอลิฟายมาว่ะคอมนี้ And โคตรเดือด Fnatic, they're 6-0 on Haven this year, Doug, ever since it came back ไม่ in ไหว the สง map สัย pool. เดี๋ยวต้องไปย้อนดู Spotless งง record. มันบั๊กเหรอเมื่อ But กี้ G2 has decided to take a step into that ring. It's a map that hasn't necessarily been weak for them either. I mean, they've only played it 3 times, but every single one has been close. They've won 2 of them. So it's not like they're slouches on this map necessarily. Yeah, neither of these teams are going to be slouches on any of these maps in the map pool. So evenly matched, it feels like. And it's just quiet across the board right now from G2. A very, very slow approach. They showed top C, broke the camera, but it didn't bait out any rotations from the side of Fnatic. That's a dink on Valen already. If they decide to continue to go B, you've got Durko who's close by, you've got Boaster there with him. Members of Fnatic need to be careful.
from this front B pop from G2, that Euro flash, it could be so hard to dodge. I think that's why they're playing off of it, and as soon as it goes off, they know they can try to refill it onto this side. Trent back already through, taking care of Bozer, but the trade is timely. It's perfect. Dirka's not able to get it. His hero does. 2 kills all นี่ไง around for ฮีโร่ him. ฮีโร่ กวาดให้หมด Managed ครับ to get ฮี the โร่ spike down. G2 in his post-point position found, again, just down to 19 HP. It's just a tap. It's just a threat. Just enough to try to get him out of position. Do they have a flash? Do they have เฮ้ย anything? เราหัน They all ขวา just กันหมด swing เลย out. They all just face. ดีนะ Numbered. จำนวนใช้จำนวนเข้าสู้ Get the pistol. โดนจัด And ให้ you're ครับ right, the approach from Fnatic in front B, they understood when that Viper orb goes up, they need to be careful, they need to back เรา up. ไม่ยอมให้พี่เปิด And the พี่ flood ดวง in, ดี it was almost perfect. Boaster, his paranoia was on point, but he just couldn't connect the shots. And he ended up going down first, but the flood from Hero, the flood from Dirka, แชมป์ it was ราย too การ much นะ for these boys of G2 to handle. สายบนนี่ And แห the ละ 4v2, they're not going to throw it this time around. I was gonna say something, but I didn't know what to say. โบเตอร์ให้เขาแต่เราแรก Hey, เร็วไปหน่อยไม่รู้จะพูดอะไรนะ เก็บไว้ก่อน Family คิดก่อน friendly. It's Boaster at the beginning of this. We'll see if that's the case, though, as the series goes on. I mean, they're both. You think about this matchup between Boaster and Valorant. They're such deep competitors, right? Like they're the เมื่อไหร่ quintessential เทคจะได้เจอ fighter. เทคแล้วเจอ Both เท of ค them, เตอร์ and they have such a deep map pool, a deep strat book. And the จริงน่าจับ coaching ทีม staff that's เทค behind them as well. เทคเจอร์มาลง As มา Leaf just takes the head off of Dirka. That's a bulldog gone now from Fnatic. And on a map like this with 3 bomb sites, when you drop a member early like that, you are really spread thin. That's why you see this proactivity on the mini-map from Fnatic. That's a double A long approach. G2, they need to be careful right now because Alfier, if he gets heated up, it's going to be over. Yeah, the terror มี that คนที่ he ขึ้น and เน้น ISO. จังอะ Yeah, and he's been superb on it as well. เฮ้ย A little bit of tap there, not connecting. เฮ้ยพี่โจน่า Obviously, Jonah P. It was a ผ่าน bit แล้วไง late มัน for ต้อ him. ตก It took a little bit of time, but ultimately does connect. It's a 3v3. Ah, but it no. doesn't feel like a No, solid no. one. It doesn't feel like a comfortable one. It อุ้ย just มันเจอ feels inevitable. เนี่ยตัวเมนขอ Alpha งผม gets his 3 as Fnatic at the second. And that's something that I said G2 need to be very wary of. Once he gets on fire, especially towards this A site, you're going to see Alfier taking a lot of swings down short A. And he's going to hit those shots 9 times out of 10, let alone the fact that he got 3 into that round to build towards that ultimate. And yeah, it was costly for Fnatic, but they ended up saving the majority of the guns that they needed. And Alfier, he's popping off already. That first peek that he did, it was a little เกือบ interesting, เสีย a เย little อะ dicey, but แต่ก็ยังอยู่ในโคว he ต้าอยู่ settled. โควต้าอยู่ Now sitting at 3-0 with a Vandal to his name. ผมว่าอัลฟาแม่งมาเล่นดูเอลดุมากเลย See สอง that ดูเอล cheeky บ่อยๆนะ little เซนติก vulnerable That's shock them, setup. เอ้า Ice อุ้ย has been dropped. Leaf has กู 2. รัก ล้อ ไก่ หลอก จั กั ด บผมโอ้โห เออ เป็นโบนัสที่แบบ ล้อหลอก This จ is ริง อีซี่เลยอย่าง start เงี้ย out for Fnatic. กลายเป็น5-3อ่ะ Yeah, picks Good, I mean, across look the at- board. And off of utility Don't and want mid as Ham well. B. The 1-2 punch, the Yori walking down, เตอร์คนเดียวครับ swing out. อะไรกันโดนลง He's going to have a tough ask in the backside here. He is alone, but they don't Don't know support he's high. here. Meanwhile, Fnatic is getting Tại a vì ton bảo of info. đồn- They've got water Dirk đồn was mà. pushed down too long. You had the drone come out from Chronicle Nhau này là towards trong A. quả đi. They've got him Tốt. fully funneled into the middle of the map, and they know that. The Yeah. paranoia is going to be a little bit ที่ wide, ดู but ไม่เล่น now น้อย the กว่า shots do มัน connect. Now they เครื่ can อง flush ตัด back ไง C. The thing กลายเป็น is, 3-3ไง I don't Nó knowปั่น that ป่วนไปหมด they จังหวะ really นี้ have a good idea of where Dirka is. I think they Quang might Pịtด้วย have a notion วาร์ปไป that เลย somebody could be down C long and เอา that's หนึ่ง why ห้า they're วาร์ป running ไป for เออ CT ตาย right เลย now. เอาหนึ่งฮาไง And this drone, it's going to get good info on where Alfier is. Again, Dirk. อุ้ย อุ้ยกูระยะเนี้ยนะ Problem has อัน not นี้มัน been เสก solved. ชัด เชี่ยไม่ง Nasty พูดจัด work for Dirka. What a transfer. That's a scary sight for G2 fans. If he's hitting like that already, เอ้า Oh, he tough commits to the spot TP to backside. ล้อหลอก Jonah P fully surrounded. Oh. Handle will be โอ้เสียเชิงเลยโจน่า ตู Fully มี left เดิร์ก guessing. ไง มันทันเฟอร์ระยะนี้คือแบบ Bonus. This is an excellent เมื่อ start. จัด Yeah, it was a big investment. Had it not gone their way, maybe the economy isn't that great, but with how these players are already coming into form in the first 3 rounds that we've seen so far, yeah, that's something you're going to see Alfier do quite a bit. They're looking on point right now, and the proactivity อะไรคนยิง for แม่ง G2 อยู่ to น bring อก that สโมก back ด้วย to a 3v3, it was pretty good, but But then Dirka happened. yeah, then Dirka happened. That transfer was too much. And when you think about Fnatic, This is my balls boy, bro. Good job. That's good. and when you think about Fnatic as a team, they only really tend to struggle against เออมึงมือจริง very, very highly talented players that have good mechanics, everything. And it's not that that's a dig to G2. They have great mechanics.
but they rely on more of their fundamentals and the ผม high จำได้ว่า percentage บาย plays เฟเนติกมันก็โห in ด order ไม่ to ใช่เหร win. อกด That บาย gives ใส่ Fnatic a lot of บ้าน breathing เก่า room to be confident in their own aim. โอ้โจน่ามันเดียนที่เดิม ton of breathing room here. You look at the mini map. You've got Alpha, who's taken all of A long. You've got Chronicle again up A short. But they've managed to get him in there now. The middle of the map is taken. Paranoia is out towards Garage. It's flawless. The question is, how much more is concealed? Do they realize where the rest of G2 are? เรียบร้อยโดนจับกลุ่ม He's โจน่า gonna try to get They out. know And where again, Jonah P is, and he's going to fall shortly. Alfear is waiting on the other side. ล้อม It ไป was หม a ดแล้วครับ Stacy that he taken at the very beginning of the round. He shouldn't be able to go ตัวปลอม away with ไอตัวปลอม anything. ที่แม่ง That's a And he close. does อยากจะจัดตัวปลอมบอกเลย โจน่าไม่โดนแล้วสองรอบแล้วตัว So ปลอ it's ม a stall towards front Bตัวล้อ again. หรอ Last time G2 were down numbers, this is where they decided to go. And I think Fnatic are a little bit ahead of this. Durka got that pick in short A. He's the forefront. Can't connect yet. This is notably Oh, more chip. difficult. Remember the last time they did this, they had the But then he low Viper got that in they could for play second. around. And they also had rifles. Oh, that shield. เรียบเรียบ อุ้ย So damning. There's really no way for them to fight back to this, at least not in this Ui. round. So a flawless one comes through for 2-0 Fnatic as they get to 4, and I สอง think ศูนย์ว่าอย่างงี้ it's concerning as we look into the next because Fnatic have a ถ้า couple ยัง of กลั ults บ to speak ตัว of. ไม่ได้ Durka ก็ has คือ his, ยาว Alfear has his, and then you've got, I believe, both Hero and Chronicle close. And they haven't stopped at all. It's been aggressive. ไปครับ every single round so far from the side of Fnatic. But the difference is once they get those key kills, ปืนอะไรวา they โล fall back อะไร and นะ they play as a unit. ขออ่าน It's looking very cohesive right now ขอเปิด and โปรแก very รมอ่าน smothering for the side of G2. แม่งเล็กชิบหาย It's going to be an early timeout for good reason. พี่ผมมีคำถามปืนอะไรในวาโลเป็นของเกาหลีปืนอะไรเป็นเกาหลี ไม่หลอกครับวันนี้ติก ปืนวาโลอะไรเป็นของเกาหลีเฟนดอลเฟนทอมนัดไม่รู้ว่ะนึกไม่ออกว่ะเฉลยได้ไหม ลบไอบ็อกลบโลตัส2 ด่านที่น่าเบื่อที่สุดสำหรับผมโลตัสนี่แม่งดูจนเบื่อซีซั่นเนี้ยปีเนี้ยคือปีเนี้ยแม่งดูแต่โลตัสอะออกไปบ้าง ไปเอาแฟกเจอร์เพลอะไรอย่างงี้กลับมาเดี๋ยวแม่งอีกสปินยังไม่ต้องรีบเอากลับมาก็ได้นะเอาเพลกับเอาเพลกับแฟกเจอร์กลับมาเดี๋ยว Ahead of the Viper wall and honestly trapping Jonah P a lot. Even แอดเซนต์ยังไม่ค่อยเบื่อขนาดนั้นเพราะว่ามันยังไม่ค่อยมีคนเล่นกันอะหมายถึงแบบว่ามัน ไม่ได้ดูเลยตาม บ้างมันโดนแบนบ้างอะไรเงี้ย Well, it's the adjustment for G2 on the other side of the timeout. You've got Trent, one And they away like a from bữa having chứ his mà. Hunter's Fury. An aggressive TP out from ไม่ตื่น Valiant เลย and ตอน the นี้ Cubby. ตับสนิท And the dart to buy some space. But again, you see the utility being exchanged from the defense. อ้วนจริงอะโยลุ and I think this is what G2 needed to do. They needed to shut โจ down น่า this นี่ A control. 2-0 แล้วนะตัวปลอมอยู่ลูก If กับโจ Alfear น่า is there, push him back. At least get his shield off of หรือ him. จะมีตัวอื่นทัด But he's not แฟก even เจอ here ร์ this time. He's 6-0 waiting for a 1v1 opportunity. He has that ISO ultimate online. That was so dangerous. The drone expiring. เวลาแฟกเจอร์เล่นไอ Just โซ before นี่แม่ง members. ลากเขาไปทืบรัว But as soon as anybody makes ส่งพลังจัด contact around the map, ๆแต่พอมาแชมเปี้ยน Alpha's เหมือน gonna จะโดน pop ทืบ that บ่อย shield. He's gonna ult. So if G2 take too long, here it comes. อ้าว นี่ Here's ไง the เรียบร้อย 1v1. เลย Alpha and Leaf on the other side. He's got full health. He's got full โอ้โห armor. นี่ลากเขาไปทืบ How do รัว you deal with the double tap? ๆการลีฟยังไม่ไหว This high of a level. Most of the time, the ISO will win that exchange. On the other. Oh, it seems like they're going to try to get out on เฮ้ย it. เดี๋ยว ตามปะ Not going to lie to you guys. So Didn't really see what happened there. เอาแล้ว But คนที่ lo ขึ้น and ตายไปแล้ว behold, they've managed to get decently far out. You've got เอ้ the ย paranoia พี่โจน่าอีกแล้วโดน the ตัวปลอม decay ไหม as well. But it's Surface Durka in again. such a good ไม่โดน spot. เลยรอบเดียว Jonah ตัวจริ P ง just เข้า decapitates him. Poster able to respond at วิ least เท a ศกัน little มัน bit. กัน Now 2v2 as the spike goes down. It's leaving Trent on his own. He's got 2 shots, but เฮ้ position's ย been given away. Knife เจอ out. ฟ้า Shots not settled. เฮ้ยแลก And again, Trent has to go. No Oh, armor. That's wait, not the the- right weapon in that ขวาอาวุธ position. ลับออกมา The defuse will come Shall through. we They're try gonna XP continue to Rex feed this in Alpha. They want to P-Con lean num into his still ult. XP Yeah, XP he just XP used it. He already got full เฉลยครับ orbs อบ into that อบปัก round. กำลังใจอบ And you see the value of the ISO on this map. ได้ที่ห้า The way แต่ that ยังไปเล่น G2 บ้าง like to play this composition is Well, to do make a little bit of a push Kapun and niya, pull. They sarap like to mo. break utility, make teams Well, second guess. donate. But you can't do that if you're getting ulted. Wherever you make noise, whether that Ayun. was going to be at A, whether that's in garage,
He's gonna ult you. He's gonna take the 1v1. And with his mechanical skill, Yeah, forget it. it's over. He has a shield on him. 9-0 so far. And again, more than halfway to having his ult online. The desk was talking about how Fnatic struggle when they start off ไม่ไหว slow. พี่ไม่ไหว Or even when things just don't go their way. Keep in mind against Heretic, they lost a 4v2 to start the match. This time around, they're so confident because they won the 4v2. I mean, it's perfect. It's a map that they're familiar with, a map that's netted them a ton of success. And the beginning of this could not be any better. Kupiko's traded 1-for-1 Leaf with a lighter. Well, lighter weaponry here, just a stinger. Yes. But he's the tip of the spear with Jonah P close by. They're going to invest the pit into this. Boaster's just waiting on the other side. But Trent is too. Surely he's been spotted. They've got to know that he's there. Trent is so far away, just now going to get in range to use that Hunter's Fury if need be. So they have full A main control. อุ้ย But the pit is เอา down. ฟ้ามัน That's เกือบ going to make เดือด this so much more difficult. Leaf's going to fall too. เอาไปเยอะ A 2v4 that needs to go the way of Oh, G2 hey, for any semblance oh. of hope, and it does not look like that will be the case. What in the world can Trent do? Outnumbered ร้อย and dead. โอ้ไม่พลาด  6-0 the way of Fnatic, and that's another ISO ult online. What a retake from Fnatic. That was a chef's kiss moment. It can be so hard to go up against a Viper's Pit, especially when it's all in CT, but opting to just go through window. And Durka in that entire moment, after this kill comes down, he still has a clone, he still has a flash if need be. And you can't just not shoot the clone. Right, you have to. When that Viper's Pit comes down on Trent's screen, he's shooting whatever's in front of him. I'm feeling today. Yeah, he definitely Hey. is. He's 11-0. I อย่า believe ยืน it. ก็พอแล้วน้อง อย่ายืน I พอ believe it เมื่อวานนี้เขายืน 1000% ผมโดน defensive รัวๆเลย in the hands of Durka. It's interesting. In the last series, we saw Boaster pick up the defensive op quite a bit. But this time, maybe Durka is feeling it in his own right. And Leaf. เอาไปอีกแล้วจานลีฟอีกแล้ว Bulldog, light armor, Alpha here again, trying to pass. Ow! But this time the duel goes โดนครับ What's the response? Where do they go? เนี่ยจะบอกฉายาเจิมตัวเองด้วย It's going to be aggressiveness down C long for Durka. He's going to get some info, but his TP is leaning towards ยิง A. หน่อยเฮ้ย So ยิง G2 ไปเลย need to be very careful right now ปื because นลั่นก็ได้ they're running วางช into นคีย์บอร์ด many Oh, members yeah. of Fnatic. ยิงยิงเถอะ If they commit to this, they're freezing โอ้ย real. ดูบทวางเป้า This Odin could do so much ปืนลั่นก็ damage ได้ against light armor. Yeah, 1000%. You just spray and pray, get a little bit of a collide. Oh, that's why the Hello? Killjoy What is it? ultimate is invested, but there's still 2 trips to play off of. Chronicle, he's going hunting. He might find the timing. He's exploring. Valen's there on the other side. He's got to spot him, and he Oh. does. The stinger up close nets him another win. A 5v2, but again, remember, it's lighter weaponry. It's not great. It's a Bulldog and an Odin. Patience out from Hero. A 2v4 would be devastating. It would be backbreaking. Durka's going to save this operator, surely. I mean, he's แท็ก got ไอ้ผม plenty มา of ดู money. เซียนเนี่ยพี่ อุ้ย เฮ้ย Wait a second. The newcomer. Durka's Yeah. not back. Furthest from แขน the ลอยตัว roster. He's continued to knock on the door. He's continued to unlock the bolts, and he might be able to swing this back in their favor, but heads up awareness from Trent. Now Durka has no choice but to get out. Not in that situation. G2 will finally get on the board. I don't know that they can necessarily even upgrade any weapons. They're going to carry over Valen's เอ Odin, เว่น but ไซต์ที่รีเท that คยากสุด might be it. Oh, Trent does grab something there. Yeah, he grabs the Vandal. But Leaf drops anyways. I guess he only had a Bulldog. It was a light investment from the side of G2. But winning that round, that was a must-win round for G2 to get any type of momentum back in their favor. And Leaf winning the head-to-head this time around. Durka, Alpha Year, apologies, could not settle the shots. He tried his best at it again. Chronicle's patience there was so nice. He sat there for what felt like an eternity and then just got a little bit too far up. So G2 get on the board. ต้องจัดทีมอย่างนี้ไว้เอิร์ธ Get เอา that เทรน monkey off their back. รวม Now กับ you've เทรน got แล้ว 4 ก็รวมกับ rifles เทร and น the ของ Odin to ญี่ speak ปุ่น of. แล้วรวมกับพี่ Still เทรน have the operator on the side of Fnatic, though. Dude, so much aggression. What a combo. Could you imagine if they were trying to take a main there? Yeah, they would have They'd be gotten dead. decimated. กดคิด One-shotted because of that vulnerable that ISO can throw. And the paranoia out from Boaster. You wouldn't see a damn thing. Yoru Clone is so good against the Cypher. Breaks all the trips in Alpha. He's Alpha going here. crazy right now. It's 1-for-1 ไอซี though. บอกแม่ง Leaf again.
ไม่ต้องเป็นกูด้วยวะ Able to clean him up and have his number. Trent pop the ult. Not really going to connect out onto anything. They have a little bit of garage control, but the thing is they don't realize that there's somebody right behind them nipping at his heels. It's Durka again getting as much info as he can. Meanwhile, Boaster's trying to do a bit of the same, but Trent anchored in. We'll clean him up. What's the rest of this retake ไอ้ look เจียว like มัน for จะเป็น Fnatic? สายเมื่อเบยนะเดินไปก็ดู Drone แบบ will สั่ create ง a นู่น little bit นี่ of นะ space. No ultimates on the side of the attack. No smokes on the side of the defense either, so it's just going to be complete Oh. RNG. That's a good big start one. though, yeah. That's a big one, but Leaf's timing. He's giving his position away. He's เรี only ยกแขก able เฉ to ย find one. จานลิฟ It's going to be Chronicle on his own. A tap of the spike into the swing, and Jonah P will best him. G2 get their second. Good proactivity after that kill on the flank by Trent. And so far, we've seen Trent. He's sitting all the way back most of the time that G2 get on the site and get that spike planted. They're aware that Fnatic like to use flanks. After that kill comes through, the double flank. Yeah, there's a bit of a whiffage going on from Leaf, but no one's ready for Jonah P in this moment. The numbers game too much in favor. Alpha just jumps out the window smoke. Yeah, G2 are going to need to be more aware of the crazy plays that can happen against this basically double duelist comp of ISO and Yoru. I mean, that's another free pick, but I think that'll spam this time around. And 1, 2, 3 โอ้มัน punch. ระบบจัดอะตรงเนี้ย They're investing so much into denying this A main control from G2. A main, mid. I mean, every single round, if it's either the decay shock or it's the paranoia with the vulnerable and then the Hunter's Fury, like, they're dumping so much into this area of the map, and I think that makes the game plan very clear. Fnatic walked in with the intention of denying that space, and so far they've done so. And this is why I'm so surprised that G2 aren't ready for this. This was a set play that Fnatic had already previously ran like 2 or 3 times. Durka walks down mid. Hero swings off of him. Alfieri, of course, he's just going to peek A. Not shock. Yeah. Just a little short. This is just such a hard post plant to play. There's 3 members flanking long. And still an Omen paranoia for Boaster. It gets committed. Hero just absolutely decimates Valen. And deleted from the server. And Trent's left in a 1v4. That first shot will go out. The spam coming through will clean up 2. But there's still so much work to be done. Note Boaster did not get it to half. สะดุ้งเลยสะดุ้งเลย Finally done so. The classic just cannot connect. สโมกลูกนี้มันแป Not ลก enough ๆเลย ammo in that Vandal. พี่โบ๊ทมันกำลังจุ่มยาโดน Taking ไป a เลย disciplined approach, playing all together. They had to get collided through a smoke, but still, it's a 4v1 in that moment. Oh, What the hell the turn from the Yoru flash, but that's the weird thing, that turret. Leaf thought that it would clear ไอ้ that ตรง spot of พีก mid. พีกหน้า But Durka, he ตร just งกลางกับ knows. ไอ้นี่หน้ามาเล่นกันนะ He's so aware of what that turret can actually see and ส how โมก he ปิด can วิน swing โดว์ around it. แล้วก็ออกมิด2ฝั่งประตูออก And that's ตรง part กลา of ง the ออก issue is ตรงกลาง I ยิง think ปุ๊บประตูอ not อก only are they willing to invest so much utility into A main, but then you've got Alpha filling the space behind it. So yeah, you can try to wait out the shock and you can wait out this, that, and the other, but then what? Look at this. Another walk down mid this time. นี่ไหนๆตรงเนี้ยแล้วก็ That turret does not พอ clear this ได้ยิง box. ปุ๊บประตูออก อุ้ย Leaf, oh my goodness. เดินนี่อร่อยตลอดตรงนี้ ป้าจัด First it was Alfier, now it's Durka. That was such a nasty shot. Off พ of ลาม the jump spot, โหยัง you have to be so ไปพลาม precise เลย to hit that. And right now, if you're G2, it just feels like you can't do anything. You cannot take control of mid. You need to start doing a different turret, maybe through window. But the problem is Fnatic were ready for that adaptation. They had 3 players front B ready to spam window. Every single corner seems to be considered for Fnatic. อ่าเรียบร้อยไอซี He stuck that right into โอ้ Hero's โหอัลฟา hand. He's gonna get a second on Valen too. So risky. I imagine there was a flash behind it or something. I'm sure we're gonna see that on the replay, but I think the story doesn't change. เฮ้ย Jonah P เอาแล้วไง has ตัวคัต gotten เตอร์ 3 ตัว on นี้ the round. He's gonna have to get 2 more. An ace to potentially just get G2 their 3rd round of the half. Problem is, Fnatic have the spike in full control. They can see it. แขนรอแล้ว It's in their sights. Lord, And it's a may not, Lord. crossfire in garage. This is impossible. How in the world does Jonah P do that? He can't. This has been near perfect Valorant out from Fnatic. Yeah. Other than the MasterCard Thrifty that G2 got, there was only, one other round they won? That was... Oh my... Yeah, that's absurd. That is absurd.
She killed me jump spotting, bro. 4-4. With a Phantom too. It's disgusting. ฟูยังไม่ได้จบประโยค And there was Hero dealing with what Icy was trying to get backside on. So limited on what you can do on the Yoru, especially on the attacking side. And Icy, he's sitting at 2-10 right now. He's struggling again. I mean, all of G2 struggling. Yeah. Oh, มา man. แล้วจ้า I feel today This time it's Trent. Oh, he's and he's just trying to take the fight right to him. But ว่าตอน Alfear, นี้ผลงาน 2 2-1 for 3 นะ on the เยอะ Gulag this สอง map. หนึ่ง Yeah, and off of that, Durka gets all that free space. There's a triangle set up here in A. If G2 want to go back, they're going to be met by so much opposition. That smoke, Valen, he's trying to finesse in the minds that maybe Fnatic are going to back up, but they're ahead of this, so it's a hard read right now from Fnatic, they know. Boaster still playing close by. If they fully commit to this B fight, he has a paranoia that he can hit ตอน from พิ there. สูจน์ตัวเองว่าฟิลจริงหรือเปล่า It's all off the cue from Alpha, but he gives the space เอา out. แต่ตอนนี้ Look at how far back อ่า the เตรียม trips are เตรียม from โดน Hero. แล้ว Leaf's gonna get tagged. The Hunter's Fury has been invested. Leaf is already dead. โอ้โห What a setup. No corner is safe. ไอ ของ เซ ดี ต จริงว่ะ Balance left in a 1v3, and yeah, he has the spike, but again, it's these miserable 1vx situations. That was so sick from Fnatic. What a great round. And Alpha just spams him through the smoke. That's how the game's been going. Everything in favor กำลัง for เซตเลย Fnatic. But to take all of A control after Alphier wins that 1v1, it allows for Chronicle to have that crazy Hunter's Fury line. If anybody goes garage off the trip, if anybody goes front B off a contact. แล้วโดนบัฟ And ยื that's น exactly what happened. That was such a nice set play. Look at this. I mean, it's beautiful Valorant right now. It takes the entire map away. Right? You remove a full third by denying a main space, and then you've gotอะไร Nova วะ just น่ะ going to deny everything else. And right now, I like I said, I've been so surprised that G2 haven't tried to speed up C long at all, because that has really been the weakest area for Fnatic so far on this map. But they took so long to identify it. And it's just too late at this moment. There's 3 members pushing up A long right now. Leaf he's going to have to create a miracle right now with this Guardian. Meanwhile, Icy's ulting on the other side. They're going to try to accelerate, as you were mentioning, towards C, but you're right, it's probably too little too late, and Leaf has been left with so much to do. Meanwhile, Icy trying to get back sight off of the flashes. Leaf dealt with the sight ออกไปไหนวะ up for grabs. หายหายหม อ ด อกมาหาย So หาย many หมด members of Fnatic that are playing Oh, close by. wee. Icy trying to swing out the buggy from that distance, will not connect, but Valen will. โอ้เฟ How เจ do อ you ร์ deal with Durka, though? Number situation, the pit invested, Trent on the swing, Chronicle dead. And now the pit in play. Can they do anything to get rid of this? He's Not going to bad, flip eh? the map, he's going to get out. Valen's fully TP'd, but finally commits back. Deciding that with Durka dealt with, this is the strong site. Alfreyr's 20 HP in a 1v3, but they're leaving. They're quietly making an exit. เอาไปแล้วดิ So tense right now. Even with Alpha being at 20 HP, look at the Are you in respect A? that is being given by G2. I'll be in Theyฝั่ง A. understand that he's popping off. They understand that they need this round. They need the 9-3. Oh, that was close. All 3 members that are up for G2 have taken damage. Some notably worse for wear than others. No, one benefit is that they're all playing together, so Alfear has to very carefully and cautiously check every single corner. And then there's the Viper wall he has to deal with too. Yeah, and either way he goes right now, he's going to get swung by Valen. The tap. Where's the swing? Where's the challenge? Where's the dare? They all want to swing at the exact same time. And G2 will get their third. Fnatic again, I mean, borderline perfect for that 9-3. entire half. 9-3คืนฟอร์มก็ถูกแล้วไงเอมติกตามอยู่ตั้งเยอะโถอัลฟาโจ
พี่เสาร์อาทิตย์มันมีแข่งวะพี่ นี่เลย แล้ววันจันทร์ไม่มีใช่ไหม ได้ มีที่วันไหนอะ อะ มันมีที่วันไหน ดูให้แป๊บนึง19พักแล้ว19 20 21 22ไม่มีมีอีกที23 24 25ว้าว พักยาวเหมือนกันนะ ดาวยู 9 20 21 22 Perfect on this map. Exactly, Don't and see they're one playing the comp to its strengths. คิวดิอย่างงี้ So hard to play against. เอาเด้ นาโบสยิงไป1เองอะพี่ ให้โบสมาสั่งพอแล้ว Beating EDG. โบสมาเดินเล่น He had ไว้ a very, very Ah. huge defensive พี่ดู half. อัลฟาเจอร์มันยิงเลย So he's going to need to step up again. มันคื เอา อ พเยอ โบส ร์เอาพเยอร์แบบนี้ยิงตลอดตั้งแต่คัดแล้ว โบสเลยจะสั่งจนแบบว่าเดินเบอร์ Any sort of contact. Val's got the ตอนคัด flash. อีมีมาถ้า Oh yeah. ลงฮาเว่น And มา then the เรียบ fight ร้อย ensues. โดนทุกทีม The question is, will there be enough of a trigger? Will there be enough? ใครอยากลองของกดมาใช่ไหม But ใครอยาก this ลอง is the กดมาแบบ Fnatic เนี้ย approach. We're going to contact up mid. Maybe we'll go garage. เจอ break the คอม alarm แบบแปล bot, กจัด make you have to re-clear that space. ยังไม่แพ้ใครเลยป่ะคอมเนี่ย ถึงจะไม่แพ้เลยนะ And ยู then โรไอโซ all that's happening. Look at A site. Yeah, it's up for grabs. It's free. You take everything. They can waltz their way in. And G2, they are known for their retake approach on a lot of maps. It's going to be tested here. If they want to try to pull this off. They're going exploring now. Across the middle of the map again to their found อุ้ยได้สอง ดูดิ again ดู gets ดู away มัน with ยิง ดู murder. มันยิง ได้ยังไง Now วะ are โช you ว์หน้า ready for the second? แล้วมันยิงกันอยู่2คนน่ะ No ตั้งแต่ way. คัดมา And Trent แบ just บเนี้ got ย spammed all the way in heaven. That's Look at enough. how far. Look at the mini map. Look at where he got spammed. ตอนแร ผม ก จำได้ว่าคอมเก่ามันก็โหดอยู่แล้วนะ ตอนแรกเห็นคอมเนี่ยตอนแรกนึกว่า What แบบ a คอมแบบ pistol round เอา from หา Fnatic. ไม่นึกว่าเก็บแผนเอาหา เขาเก็บแผน แม่ง This is why they're แม่งกลายเป็นคอม undefeated ที on เด็ด it. เลย I mean, โค I'm ตรบ้า hard pressed to Everyone walking identify with good anything that you can look and go, oh, they Come probably here. should have done that Ui. better. ได้ยิน Where do you go? Where do you อ่า look? I guess Alpha should have won Ah, that no, second no, ISO ult that he Yeah. got. That's about it. How dare that guy not How win dare every he? single ult? เดินยิ้ม How มาเลย dare he? Unbelievable. Leaf is in a 1v3 though. Yeah. And he gets flanked. Durka, โอ้โห นิ่ too มๆเลย much for him to handle. E2 โดนไป Fnatic are 13 running อ่ะ away with this one. E2 ที่เขาบอกว่าโหด Very อ่ะ fast-paced map. He's 20-6. And this is without a shield, by the way. เฮ้ย ใครปิดเสียงวะ Oh, look at the เยอะ spam. Yeah, there's that deep kill you were talking about up in heaven. 'Unreal. ลัทธิพวก And เข้า then ลัท the ธิ layers. Gang There wala was naman no yung way DNA. that you'd be expecting Durka in a position like that. here, actually. That's a really nice idea. That's actually kind of genius. He's talking about that cam on the post plant that was watching short. พี่เอฟพี่เอฟได้เปิดเกวนตัวใหม่ป่ะพี่ ไม่ได้เปิดเลย ไม่ They're มีตัง having ค์เลย fun with it, Doug. Wouldn't Chắc you đai be dù having tụi fun mình- if you were up ừ. 7 rounds in an elimination match at champs? Yeah. Oh my gosh. No gun to fight back here for G2, but I think this is just going to อยากได้ continue ส to นามมัน be อะแต่ส like นาม a มันดูหนวกหู styling เลย performance out from Fnatic. And เจอ Alpha แล้ว almost เจอ has คน another ใช้สนาม ultimate. กับไอ้ตัวบิ๊กแทงตัวใหม่อ่ะ The second round of the half. น่ารักจัดอ่ะบอกเลย บิดแข้งเนี่ย He's โค gonna ตรอยาก have ได้ it for เลย the แต่ว่า bonus, and he has a Vandal ผม already. มี25 เหรียญพอดีไงเลยอยากหรือ He เก็บไป can walk ซื้อ through ตัว this แบบ unscathed, and then he's got the best shield, speed and thenเลย he's it's. แต่ I บิด mean, แข้ง it's น่ารักสัต perfect. ว์ The setup is so beautiful too. แทงกับบอร์ดใหม่ As I say that, the cam Bot gets đi. picked up. So Bot now quên mẹ nobody's à, looking thôi. short A. บอร์ดแบบ G2, Bot they're so code field worried ạ. though. เริ่มมาเป็นแบบเหมือนแบบ Oh, they're about to be met by Alpha. เดินออก This มา guy's แล้ว gonna มี pop off. Oh, ตัวละ he คร couldn't handle the ต้อน pressure. รับ In the face of 3, he does fall. No real way to upgrade the weapon. And they're just going to walk into Fnatic's crosshairs again. Just a hard เอา freeze มา of เอา the ปืน round นี่หว่า while it's ไอ้หมอ happening. นี่ The actual hit is coming through at B. It's just beautiful play right now from Fnatic. I can't stress it enough. 30 seconds เรียบ left. ร้อยหลังละครั้ง Boaster is calling such a good Oh. game. Leaf. He gets a Vandal. นี่ And ไง he Ui, puts bố. it right back down. เขา As บอก quickly as he ว่าโฮม scooped อยู่ it up. แค่ผมไม่ได้ยิงเฉย Now Chronicle on the swing back side will clean up the last 2 members. Fnatic hay get kìa. up 11-3. อยู่ในโค And ต้า that's เหมือ the นเดิม Vandal บอร์ด grab เป็ by นเล่นโทร Boaster ศัพ as ท์อย่าง well. แรกอุ้ย So all ยากเลย the นี่ good เล่น things โทรศัพ that ท์ต้อ they งเปลี่ยน needed, they have into this round, and they're one orb off of the ISO ult.
This is just again. I mean, It's good awareness from the side of Fnatic. They understand how to play in these anti-eco situations. When you get up numbers, it's pretty likely that the defense are going to try to even it out. That's over. Yeah, it looks like G2 are just going to have fun with it as well. Maybe just go next map. I don't think Fnatic's undefeated streak is going to end here. no, I don't think it will. That's some hard-hitting analysis there, Trey. I mean, bruh. What in the world วันนี้ถ้าโดน can บายนี่ G2 do? ตายได้เลยเหมือนกันเนี่ยถ้าเขามาสอง Yeah. That's what they can do. Go next. Try to start hitting some shots. That's a good start. There you go. But again, as soon as you kill แต่ไหล one, ขึ้นไปหนึ่ you ง should ไง expect the other. That's how it's ส been แปม so แม่นจริ far. งนะ I ฮี think โร่ Other is on the ต้อง move. สงสัยอยู่ I ต้องสงสัย think อยู่ Leaf has an idea of it too. That's why he picked up the CT area. They're concerned about it. Alfier's timing. It's leaving a little bit to be desired there. They're going to commit to getting the spike down with no real คนหนึ่ง resistance. ทีคนหนึ่งปิดมุม And Alpha's still in this window area. Leaf's going to clean him up, but how do you expect the other? I mean, he was surrounded. He thought he could deal with what was happening B main. No real idea of what was happening ฟู garage. คอนโทร And now they're not even necessarily concerned with dealing with the spike and covering for it. Look at Chronicle's position. Just so อุ้ยคนนี้ก็ยังแส aggressive. บ A brawly approach. บารมีตัวอ้วนครับ And well, for good reason, it's all gone their way. A turn of the flash. เอาไปสอง No kill found. เจ็บอีกหนึ่ง A 2v2 now. Icy weak. ที Valorant นี้ not รอ much ดึงตัว better แก้ off. ละ เออ Alpha's just going to ult the diffuser. This round should be done. ไม่ต้อง This ใช้แล้ว map is เฮ้ย very likely เฮ้ย It's done. done. It's a save from G2. They Why? don't have time. And yeah, it's because of ไม่ the ต้องใจ position แล้ว of Chronicle. เด็กดื้อ He ว่ะพี่ basically just slips the net. ใช้ตาหน้านี่ And ชิว yeah, เลย he's นะ on an แม่งปืนเล็ก island อะ there, but he buys enough time for this to happen right here. ออกการจะตัดปะถ้าโดนได้ก็ตัด It was a great start to the But round for Champa, Leaf. yeah. กระบอกเต็มกระบอกนึง But Alpha, Dai. who just sat in window the entire time, didn't get re-cleared. It's like And us, again, Just cut the map in half. Again, it's what you said. It just feels like it's so smothering for It feels G2. small, yeah. Again, Chronicle's positioning. I mean, in for a penny, in for a pound. ขอแสดงความเสียใจกับ G2 ในแมปแรก ไปเจอที่แมปสองDomain. We're headed to bind next, and that's a map that G2 are very comfortable on. Yeah, and Fnatic aren't slouches on it either, but yeah, G2 are extremely comfortable on bind. We're not quite yet there, but we'll be there shortly. Yeah. we'll be there real soon. Yeah. Real soon. And it's tough to point this out because again, from top to bottom, G2 have struggled. แจกตังค์ นี่ก็วิ่ง Icy at 3 and 14. Yeah, the head-to-head, it's been rough. Even starting on the attacking side on Yoru, sometimes it can feel impossible at entry. That jump spot's going to spot a lot of people. Hello, off the paranoia. แตก They're ครับ going to bait all that out, and yeah, they're going to lose full A main control, but Fnatic wisely accelerating, taking the rest of the map. They're not even taking the map, they're ที taking ครับ heads, ผม taking names. Fnatic up into a 5v3 situation. โอ้ยข่าว Boaster again ข่าว on the ยังเยอะ prowl, behind enemy It lines. just feels like there's always somebody behind โอ้ย G2. ข่าวแน่น อย่างอยู่ในการควบคุม There's โอ้ really ๆอย่า nothing โบ๊ท that's safe. ใครบอกผมไม่คม I know I've mentioned it a couple times, but it feels this way once more. แค่ผม The ไม่อยาก map โชว์ feels เฉย small. It feels so claustrophobic for ไปเดิร์ก G2. จะตายวะเฮ้ย นี่ไงเดินจะ นี่ ตาย ไง Circles around ไปเลย โอ้ my ครับ god มันเห็นอะไรวะ G2 ยังเศร้าเลยแมปนี้ ปล่อยมาได้ไงวะ
แต่ G2 มันจะแพ้พวกทีมแท็กติกเยอะเหมือนกันนะเห็นปะ ทำไมรู้สึก G2 มัน ฟอร์มมันหมดแล้วอะ คือมันเก่งกับพวกทีมซิงแบบพวก EDG เปเปอร์เล็กเนี่ย อ๋อ จะเจอทีมแท็กติกเยอะๆแบบเล่นเชิงหนาๆแบบดึงเชงโอ้โหมันก็โดนเหมือนกันนะ ก็สังเกตตอนที่เจอ EDG หรือเจอเปเปอร์เล็กอะพี่โจน่าเขาได้ยิงแบบฟรีๆตลอดเลยทะลุสโมกบ้างยิงจังหวะดักอะไรเงี้ยนี่คือโจน่าทนไม่ไหวต้องเดินไปหาเอง ไม่เล่นสักที Go. Let's go. แต่ตอนเจอโดนเจนจีก็โดนหนักเหมือนกันเพราะเจนจีก็เล่นช้าน่าจะแพ้สไตล์เล่นช้า The danger zone will be open shortly. Don't disappoint me. Reloading. Let's begin. โอ้โหอะไรวะน่ะ Reloading. My portal broke. Reloading. Reloading. โอ้ได้อย่างนั้นเลยเหรอวะเล่นยังไงวะปิงเท่าไหร่วะ40 Inside. Charge your ults. Dead. Headshot. Try again. Don't resist. 10 seconds until stage change. Stage 2. Ground. เอ้ยเอา Pathetic. ไปนั่งยิง Time to jump. Ultimate โอ้อะไรของมึงเนี่ยเล่นปืนกลยังเบ็ดเฮ้ยรอเชือด Walk inside. Yikes. 10 seconds until stage change. Stage 3. It's so rugged. Night night. Reloading. Decoy. Stand aside. Reloading. One down.
ultimate orb spawning. They will cower. Got 3. See ya. Oh. What's this? Nailed them. No mistrike. I'll handle this. Ground. I gotta wait. Jets start moving to a rampage. Done. Kills remaining. Kills remaining. Bye. Headshot. 3. ท่ายิงอย่างกวนตีน ยิงนั่งยิงนั่งยิงนั่งดูเป็นยิงไม่โดนตาเดียวพอมันก็มาแล้วแบบสองเพลินๆไหมเพลินๆพอหอมปากหอมคอ You had to say ahead of Josh RT. คู่นี้พี่เอ็มให้เฟนาติกครับ2-0ผมว่า G2 มันไม่ไหวกับเฟนาติกมันเจอทีมเล่นแท็กติกเยอะแล้วมันเครียดแล้วมันเจอทีมซิ่งอย่างทีมอื่นมันก็อาจจะไหวผมว่ามันต้องมีคนแกะแผนมันต้องแหละมันก็เลยแบบดูเล่นยากวูตติ้งไง SOCD อ่ะใช่ป่าวะวูตติ้งเบต้าวูตติ้งอ่ะวูตติ้งมันถึงจะทำไอ้นี่มาใหม่เลยนะเว้ยนี่เลยตรงเนี้ยให้ดูเซตติ้งครับนี่ตรงนี้เห็นนะเบต้าวูตติ้งนี่ครับ SOCD เนี่ย เวลาเราแอดไซน์คีย์ไปเนี่ย AD ใช่ไหมเห็นนะจังหวะเรากด AD สมมุติเรากด AD A แล้วก็เวลาเรากด D ปกติมันจะหยุด อันนี้ไม่ใช่ อันนี้คือเวลาเรากด A ค้างแล้วเรากด D มันจะให้ priority ตัว D แล้วมันจะเดินไปทาง D แทน สมมติว่า D กับ A ตัวจะไม่หยุดตัวจะไหลไปเลย เวลาเรา snap ยิงอ่ะมันจะแบบเขาเรียกว่าไง มันจะไม่ค่อยโดนแบบหยุดอะแล้วเวลา snap มันจะโฟอะคือง่ายๆแม่งยิงแบบเวอร์ในเรื่อง movement นะช่วย แต่เรื่องของตัวเองต้องยิงคมอีกทีมันก็ช่วยตั้งไว้เราปิดใช่ครับผมใช้วูตติ้ง60 HD อยู่ นี่ แล้วผมก็ใช้คีย์แคปตัว ESC เห็นนะนี่มองเห็นปะวะเห็นนะผม ESC เป็น VALORANT จาก Riot ของแท้นะหาซื้อไม่ได้Sorry, พี่เลยวูตติ้งผมตัว ESC เป็นคีย์แคปของ VALORANT ของแท้เลยที่หาซื้อไม่ได้ เป็นอะไรนะ this Key is cap the ตัว best ESC map for เป็นของ Riot ที่เขาให้มาเลย อ๋อ โคตรเลย
แต่ไปใส่พวกตัวที่ใช้บ่อยๆไม่ได้นะปุ่มเตี้ย ไอ้ปุ่มพวกนี้มันต้องเอาไปใส่ปุ่มที่ไม่ค่อยได้ใช้สวยงาม คือปุ่มสวยงาม WASD ที่ไม่ได้เลย มีคนถามว่าพี่เอ๋ยให้ใครคู่นี้ คู่นี้เอฟนาติกครับ 20 ใช่ไหม ให้เป็น2-1 ครับ แต่น่าจะ2-0 แล้ว Just ดู in ละ this tournament, but again for the G2 year. เหมือนกับ แต่แมป วอร์ม นี้แมป G2 นะพี่ น่าจะสูง Seemed มันก็บ้านเก่าเอฟนาติกไง แต่ติกมันก็เก่ง Very อ่ะด้านเนี้ little error. We'll see if their attacks that unbind. ก็น่า เออมันช่วย จะ เก็บ A โค้ similar performance. หน่อยนี้แต่ว่าให้เป็นเอฟนาติก We'll also see if Alphier pops off on the Gecko. ปกติจะเล่นในหมวก Farming, and he's getting those orbs like he did on the ice, so that No, thrash can be Sentinel. very, very devastating as well. I mean, we've talked so much about how instrumental of a tool เรา that จะ it เซน can ติเนล be. ไปทำไมแล้วเมื่อเรามี Oftentimes 5 seeing มอล it in ลี่ a bonus and that converting into three Không, up nó three định rounds, chủ bà. 4, snowball into 5-6. Yeah, but look at Hey. this though. นี่ไงแล้วเขาละเลิกไงไม่มีเซนติเนล And I believe it's who? It's Trent. Trent. Yep. They've gone on a solo mission right now, and they're really deep behind นี่ enemy ด่านบาง lines. เป็น There's ด่าน nothing ที่ to แบบ cover it. The เฟ only ก thing คอม that ได้ might เยอะ catch him is if they decide to turn around. Jonah P on the prowl with again Trent over his shoulder. Every single target spotted, every single corner checked. Now finally gunfire erupts as Alfie is the first to fall. Hero's gonna join in as Chronicle on the swing. Ow. Not able to settle. Finally does on เอา Trent. ยังมี Delivers กลับ on มา the แถม second. ขอบคุณครับ Jonah P down and now numbers equal. That's so insane that we're ขนาดอัลฟา already ขนาด how ไอ้ we started เดิร์ก that เข้าวาร์ป round ไปแล้ว for มันยังไม่ G2. เชื่อคิดดูดิ The possibility, the ability to capitalize on a moment and to swing things their way. But again, Fnatic on the counterpunch. Yeah, and Boaster, he's in pocket right now. He has all this space. He's controlling all of U-Haul. The smoke on site to separate. He might go hunting for a play of his own right now. So it's just tough 50-50 to be in. You can choose to swing in, you can choose to take the fight, or you can tuck inside of it, but be careful. They're going to check you. They're going to swing you. Leaf cleans him up. The spike does not get planted. Chronicle's doing his best to frag his way into the round, but time will expire. Yes, another kill comes through for Chronicle, but G2 get the pistol. Some They crazy won. shots out of Chronicle to even the score. But the nade that Icy held onto from the start of that round, with the time going so low, Fnatic, they were left to their devices. They just couldn't get that spike planted in time. And Boaster, he got caught at the worst moment trying to re-smoke that. This last shot was beautiful. Nice settle on a Jonah P. That was almost really bad though for G2. Yeah, it was. ขอโทษ But Little now bit finally jaw. some confidence going back in favor, and Icy, he got 2 into that ไป round. นั่งอ่านดราม่าซะ Sheriff headshot to start off. He's got the outlaw this one. A little bit of pace out from Fnatic. Yeah. Durka the first to fight with the Bucky in hand. And when we think about bind, we think of, you know, players giving up the A site, but playing back site. This time around, it's heaven, spawn, shower. Oh. That doesn't feel good. Wow. That does not feel good. Heroes down, Boaster. Surely not along for this world much longer. 6 HP. Somehow gets away and buys some time. It's upgraded to weapon 2 as a bulldog in hand. Yeah, the members are low right now on G2. Look at Valorant. เนี่ย 20 ฟอร์ด HP บายไปเลย Chronicles หรือ going ว่า for ได้ the ปืน late ฟรี flank. What a bloody mess this would เป็น be. ฟรีอะ But that's a bulldog Oh, down. เราได้แผ่นไง Flash on the other side as they try to push through the wall. Jonah P on the snap to Alfier, but Durka on the exchange. To stick. Icy's gotten it to half. He's Ow. the last Hey, one standing classic. in a 1v2. With the outlaw, Oui, he I found his see. one. But Durka on the other side with the Bucky again. There's just not a lot of time on this. Oi. Durka can swing, but he's gonna hold it. โอ้ไม่ทัน My goodness. The MasterCard thriftiest นี่ Fnatic เดิร์กปล่อย tie ไก่ us up. แล้วนะเมื่อกี้ 0.05 seconds. I was praising G2 from their setup, but Leaf, he got absolutely เกือบ sniped เกื by อบแล้ว Alpha, I เกือบ believe, ได้ with ไฮ a ไลท์แล้ว classic. เด้อ He was in heaven and he got โอ้ deleted. มาแข่งหรือมาเอาคอนเทนต์เนี่ย Gotta see the replay on that. Surely we get one more look. Yeah, this was a tough spot to be in, and Hero taking one down with Oh, him. But that shot classic out from with Alpha beard is there just filth. Nastiness, and now G2. That's so bad for them. What a จริงๆ round ถ้ามัน from Fnatic. ถ้ามันกู้ทันก็คือมันทันนะ ทัน เพราะมันไม่ตา ไป ย คือถ้ามันแตะตั้งแต่แรกอะ Again, such a desperate need for something to go your way. แต่แรกจบละ And the window has been shut. Fnatic now, they're the ones with the gun advantage. They're the ones with ให้ the เดิร์ก outlaw. คำนวณไป They're แล้วค the รับผม ones with the rifles. เดิร์กเลขเกรด4ครับเมื่อกี้
0.5 วิแล้วก็นับทัน Now setting it up in the last White map, Fnatic are a team that when given a lot of space, มันยิงคลาสสิกกันเมื่อกี้แบบว่าน่ากลัว the จัด correct plan most of the time. It's when teams smother them as well. Take the fight to Fnatic when they're the ones getting headshotted instead, where they fall apart, they crumble. You have to step into the ring and you have to be willing to fight. You have to be willing to brawl. You cannot show this team the amount of respect that G2 is showing them right now. But it's so tough because that's the bread and butter for G2. That's been their success all year long. เฮ้ยพอมันสโมกตัวนี้แล้วมัน This matchup really doesn't seem to favor มันเหมือนมันแก้มาแล้วมาแก้เลย At least for now we're tied, but Fnatic looking like we're just waiting for another round to come through. They have such a good read on everything. อันตราย They get the first blood most of the time on their attacking rounds. I mean, keep in mind Haven is their map, but But right now, anti-eco, they get the pick. They freeze. They don't rush the plant. They set late flanks up like this. And then once they start getting confident, I mean, Alpha, he's just going to try to get his ultimate online. 2 orbs off of it. ไม่น่ารอดว่ะพี่ G2 One away now from that. One away from the first pit. And the most devastating part of all that is that they all upgraded weapons. They're all carrying rifles into the next. Yeah. โอ้มุมมัน Their ดีจัด economy is insane right now. It's what แต่ happens จะเล่ when น you ได้ทีเดียว win นะ a thrifty the way that they did. And then convert the next with really no disadvantage. And the economy for G2, once you guys see it after this replay, you're going to see it's an ถ้า absolute Fnatic ได้แชมป์จากสายล่าง That's นี่ why you คือ see สุด Boaster จัด buying the Outlaw. He knows that a lot of players on G2 are going to have light armor. It's only Valorant with full armor here. The biggest investment, the greatest spend. That's so hard to play against because once they figure out that Boaster has one, I mean, it might be too late. They might have an entry onto the actual site. So it's this two-pronged approach again, this contact style on Fnatic's attack. เฮ้ย One person will ปืน walk โบเตอร์ up, นี่อร่อยอ the ยู่ other นะ one จริง will hold an angle for him. And they'll gather space like that. Playing anti and Chronicle just plays his position perfectly. Beautiful. They were so ready now. Yeah. What's the reaction? Oh, that's a hell of a reaction there. Yeah. Val not taking any damage, dealing with the Outlaw, and tying things up at 4. The pit's still in play for Chronicle though. And you mentioned that at the end of the previous round, Alpha 1 away from his thrash. If he can get that B long. แต่ลีโอผมไม่ได้เล่น Should นะ be a free B site. But it's going to be... Durka's got to be careful here. There's a lot of lean towards B. If he tries to take the TB, they have lost sand. We'll see if Hero can do anything about it. The Prowler to attempt to pave the way, instantly cleared out. There's Alpha's thrash. Now they can go forward. Now they can commit. Really good molly to delay, but Chronicle spams Trent in the process. And he's เอา just ดี going คน to นี้ขึ้น hit up house. โอ้โห He's gotten 3 on the round คนนี้ขึ้น already. อย่างคม The spike down, the thrash back up online, and Icy and Valen left to answer a miserable question. Do you ทุกอย่าง try แม่ to ง go อยู่ใน for การ this? ควบคุม 4v2. Do you save? Oh, this was bad last time around for Fnatic. With Chronicle, he's taking things into his own hands. He has 4 to the round. ไม่ให้เว้ย Nothing going the way of G2. The pistol round, it looked promising. But even so, with that late flank that they had, they still made it even numbers. เจอบารมีตัวอ้วนเข้าไป They really have to fight for every inch. Oh, he was full blind. I thought he was playing anti with how clean that was. Forget it. He was in the beginning, but sometimes it just goes your way. The follow-up, though. ทำไมพอเล่นภาพตัวแล้วยิงแฟนทอมมันดูแบบ A true one-man army on the site. ดูทรงพลังไง ไม่พี่ยิงแฟนทอมไม่โดนเลยตัวอ้วน Yeah, Hello. I would say that was Let's nice. talk about I Vandal agree Yahoo. with Durka there. แต่แวนดอลแท็บเดียว Although it was Alpha popping off and Durka popping off in Let's the talk last man round, Chronicle, he was kind of quiet. He's now sitting at 10-2. Didn't even need to commit that Viper's Pit. Not a bad performance at all. And he probably won't commit it this round either. เมื่อกี้ได้เป็นเท็กเจอร์นี่ดิ้นแล้วนะ It'll most likely be a very slow approach, seeing for any type of aggression G2 does. 2 Stingers, 3 Sheriffs across the board. Some ult economy working up towards G2. So not all is lost. It's just an info game now, Durka. He has an idea. Dude, they read the bait. Yeah, he's sniffing it out. P was supposed to be the trap. โดนหน้ามันไม่ได้ With มุม those อร่อย 2 เลย players being โดน seen เขาเช็คหมด in hookah, that's what causes the speed up in short A, but it's still a contact approach. Now the pop. He's going to be able to pick that one up. The delay on A. ผม They ก็เกลียดไอ้ realize ส they โมก don't ลูก have นี้ full ด้วย showers control because they ในแข่ง can't ไม่ do ดู it. ทรงพลังจัด ไม่ให้เหยียบเลยนะ Utility. เออ
Boaster, careful now. อุ้ยบอเตอร์ Again, almost getting caught in เอาละ utility, realizing ส่ง that ละ he's being hunted, he's being pushed, he's being pressed, โอ้โห and he's been dealt with. ปั่นป่วนเลยตอนนี้ Yeah, he Again, got caught out sleeping. I mean, but again, such a small victory in light of every other devastating defeat. โอ้โหฮีโร่ Hero again finding 2 quick kills. ตัวเขามาช็อปปืนกันเพลินเลย They've kept this one competitive. Sure, they're tied at 3 apiece. Gen just as quickly as I say that, the advantage goes away at Fnatic. Yeah, the mid-rounding from Boaster, it's been very good the last couple days. Yeah, yesterday they lost, but the stuff he was doing on Abyss, the decisions he was making, really got them back into it. A map that they felt like they should have been able to get away Ow. with. Any attempt at a retake is instantly stuffed. มันตั้งใจป่ะพี่เมื่อกี้ไอ้มอสพิษ It's completely ให้ไม่โดนทางขวา obliterated. น่าจะ The around the Hey, world Luana. strat. Take a look at it one more Hey, time. na. Again, Boaster was caught in a position, and again, there was just this tiniest of windows where we thought มันเหมือนโยนไปเรื่อย G2 might be able to catapult this into an advantage of any kind. But the response from Fnatic, Nice listening to me, boys. See, that mid-rounding that I was speaking of. He's hit a flow โอ้ state ถ้าเก right โค now. He มัน might ไม่ not ทะ be ลุ at the กำแพง top เหมื of อน the ไวเปอร์กับ scoreboard. บิมนะผมว่าแม่งกาก He's quite the มอสพิษ opposite of that, including the last game. But it doesn't Again, matterมัน when คือ you're ความ winning กว้าง stuff นะ 13-3. And now you're up 4-1 against G2 on one of their best maps. it's still early in this stage of the tournament. But remember, this hardware has what's been so elusive to Fnatic in their time together. If they keep playing like this, I mean, it might be high time. Yeah. And they're picking the right site right now. Just now the rotation made it in from Trent. But it's so hard to hold against Season the double eight. initiative Check him comp. Dude, the season 8 was nice. Dirk knew exactly where he was going to be. They popped the ult. เติร์กบอกไม่ไหว He's ละ gonna find โอ้โห another. เดิร์ก Trent falls. แจ่มจัด Icy's gonna try to exchange with his สโมก own. อย่านะ Waiting for the right time to strike. Dirk, just a sliver of health to his name. Now disposed of. Nade's gonna separate things for just a moment. Again, keep a close eye on Icy's position. Fallon, no smokes. He's got the molly and Wait, he's caught timing. with utility out. Terrible Wait, timing. Can Walter. Icy deliver for G2 with Boaster on the other Oh. side? Yes, he can. A 3K for him as the defuse comes through and G2 get their second. The problem is it's ugly for G2. Icy, it is good that he's stepping up big in this moment. I said he's very comfortable on this map. He's very confident. But it was so hard fought. It's not consistent to rely on him like this. So yeah, it will be G2's second round win. But off of what? Off of โช heroics. คดีนะตัวเลยไอ้เติร์กมันซากแล้ว Seems มัน like ไม่ตาย G2 นะ are getting โค caught ตร in ไกล these weird moments. Valen with a molly out. He heard Alphier use that Gecko flash. เซนติเนลแข่งตอนนี้มันอยู่สายบน Round at a time has to be the approach. It has to be the mentality for the number 2 seed from Americas. 4 ults to speak of on the defensive side. And they're big ones. And Fnatic, they're going to run it back. They like what they saw last time around. Dirk gets a ทำบาปไม่ขึ้น freebie on the leave. Not close enough with that judge. And now it's the follow-up. I mean, Jonah P has to give. Dirk with a lot to deal with. And not able to find any of it. Trent's positioning was really nice. Jonah P on the swing. This feels a lot more broad. This feels notably more bellicose. But again, advantage Fnatic. A deep hit now that they're going to attempt to counter, but Valen will crumble. Under the weight of the moment. ไม่ไหวเลยอ่ะ Fnatic are making G2 look so เอ้ยชักเก้า uncomfortable. อี้ทำไมจะยืน They're เหรอ making G2 play อย่า a นะ different game that อ๋อ we're not used กาง to เกง seeing. มันหลวม Doug. อย่าถอดกางเก They งพี่ don't look controlled. They don't look poised. They look like they're rushing things, rushing steps even. And it's all because of the way that Boaster is calling. เอา ยื แล้ นจริงพี่ There needs to be a timeout for G2. เอาแล้วไง They need to gather their bearings. Because Fnatic, if they keep going in this exchange, เมื่อวานยืนแล้วภาพเปลี่ยนเลยนะ it might be another ตอนเจอ 9-3 Heretic half. G2 decides to leave hands off the wheels for now. Josh not calling a timeout. You could really feel the weight of the moment getting into the head of G2. And early flash on the swing. Yeah, they have a little bit of space sand, but nothing really to do with it. And the thing is that they get that ถ้า space, จีทูชนะจริงนี่ space elsewhere. ห้ามันจะได้ It's very reactionary. Pendulum may swing one way, but
Fnatic will quickly take what's given to them. I think the other alarming thing to consider is G2 dumped almost every ult they had into that previous round. Durka now satcheling up, perched over the site, โอ้ไม่กลัวห้องน้ำพีกมายิง trying to stare into Heaven's window. No one's holding his I'm U-haul gonna right now. cook I you guess I that. say that as Chronicle picks it up, but they're ahead of that. นั่นไง Now he realizes where they're coming from. Icy's been so good on this map. This nade Molly combo. Again, there's futility in trying to stand in front of the utility. They're instantly flushed out. โอ้โห Three members stunned. No need to swing. They can take the fights Okay. exactly when they กลับ want กรุ them. งครับ As soon as you น่า have สงสาร attention จัดเลย drawn สาม one ตัว place, ที่หอ the hit comes from elsewhere. This Fnatic. เอาอ่ะคนลุกเลย They มา look คนที่ขึ้น insane. ตาย This is the #1 seed from EMEA. ผู้แรกใครชนะ They look DRX like it. ครับ They're playing like it. Yeah, they're playing so together. It's something that I praise G2 for doing quite often. I mean, that's their calling card usually. But the truth is, Fnatic have taken that approach. They've มัน added ยืน their แล้ว own เสร็จแล้วมัน flavor เน้น to หน่อย it, พี่ and they're obliterating G2. เน้นเลย ยืนแล้วต้องเน้น ไม่ได้เดี๋ยวโดนเคิร์ The ด individual playmaking for G2, it's just not there.ลุ้นเบอร์เตอร์คิวล้างสายยาทำไมวันนี้เฟนติกแดงฟอร์มเดือดจัง สายล่างแล้วครับ ต้องฟอร์มเดือดอะไม่เดือดก็ไม่รู้จะไปเดือดตอนไหนละต้องเดือดตอน It's a นี้แล้ว little bit คำสาปยืนมีจริง เมื่อวานรูปเกมกำลังทรงดีนะแฟนติกพอ บิ๊กเตรียม เจอ G2 ยืน หนู แพ้ อ เลย ยู่รอบชิง แต่ดูท่าจะกลับบ้านเร็ว โอ้ย น่าจะพังแล้วครับผมอย่างนั้นอ่ะ โอ้โห ตัดกำลังใจ อันนี้ไม่ได้ตัดกำลังใจนะนี่ A brutal Oh. stop from Oh. Fnatic would be just devastating, but the truth is, again, Fnatic have just played perfect. จริงไงเราไม่ให้คนคาดหวัง This เป็น time เรื่องที่ around ดี will พี่ be a Viper's Pit committed into B long by ทำไม lead. อ่ะ เพราะว่าถ้าเขาคาดหวัง Usually เขาจะ the เสียใจไง reaction of อัน teams นี้ is คือ to เราต้องเอาชิงตัดไปก่อน or just go towards A. G2 have the fighting ไอ้ครู squad เมื่อกี้ here. ต้อง Now ลุ้น Icy and Trent. ลุ้นให้ DRX อ่ะ ไม่ได้ไปต่อ Really aggressive and รอบ short. หน้า There's pings. เพราะว่า There's ใส่ pings from PE ไปไง Fnatic to clear out close ถ้า areas. DRX ไปต่อยาวก็เรียบร้อยเหมือนกันนะ Alfear, 1 point away from his Bang. crash. The Prowler spotting the first. That crossfire is going to get dealt with. Icy I see. stuck. He uses a satchel, but he doesn't get โอ้ out. He uses the second one to try to find safe passage, and somehow, by the thinnest of margins, manages to survive. ก็เปลี่ยนเป็นล็อกขาเฟดกันเน That's ต no นะเรียบร้อย satchels เล now ย to cut the ice, to cut the cake on the retake. We'll see if they even get มัน that. ใช้ของเช็คหมดเลยมุมแบบไม่ได้เล่นเลย G2 Fnatic calling Really the luck freezing guy, with around the second Prowler through. Chronicle was glowing Phantom, Khuôn pushing his đến way đấy. forward for Fnatic. Eye goes out, Wingman goes through, Plant not committed yet. They're going to try to flip back. Not fully convinced that they Ôi, like what theyปั่น see. ป่วน Additionally, they've left Chronicle. Oh, barrel seeing. เอ้าวอเตอ Jordan ร์ takes out Boaster. That's a punish. How much more can they find? Leaf with 2, make the โอ้ย three. ลิฟ A great response. นี่อาจารย์ลิฟ How Chronicle was planted over A is left alone. It was good calling from Boaster. He was just a little too far ahead. The barrel was seen by Jonah P on site, and that was enough for Leaf โอ้ยได้เล่นว่ะ to just absolutely mow down everybody jumping out of hookah. But the call was good. Boaster baited baited the rotation from Trent back over to A off of the tap of the วันนี้ spike. DRX โหดครับ The transition with the TP was good. The execution just wasn't quite เรีย there. กได้ว่าเน้นเนี่ย DRX เห็นจัดวันนี้ อยู่ดีก็แบบ But again, it feels like เล่น those ดีอ่ะ ดีก heroics ว่าทุกครั้งที่ felt เคย like เล่น Leaf อ่ะ really เล่น had มา to pop ผ่าน off มา in this moment. If Leaf falls early, มันต้องดีตอนนี้แล้วไม่รู้ว่า If he ถ้าไม่ goes ดีตอน 1 นี้ก็ for 1, ไปดีตอน He ไหน doesn't ละ do that. น่าจะไม่มีที่ มีทรงคัมแบ็กอยู่นะ DRX แบบ if he goes 1 for 1, I think Fnatic take that round. They're just playing as more of a unit right เรา now. คู่นี้มี It's ส่ง way คัม more แบ็กอยู่จาก cohesive. จากวินเมื่อกี้
Little bit of Young. aggressive look ยั towards งนี่ไหมยัง Showers. โอเค Oh, Don't he's be gonna hope get Bill, detained innit? here. Alfiers here, and you're right, he's got the เยอะอยู่แล้วเนี่ย There's even a ตก tether 8-4 being held out. There are 3 here. This could be devastating. And Astra Orb is going to be on the left side But as Lumen well could if they do it. actually want to commit into showers. เนี่ยผมว่า This is ไอ้ a ข really วา nice นี่แม่ง setup. โดนแน่เลย First ping on the minimap. There's the eye. เป็น Cleared. คนยิงให้ ต้องสงสัย Icy's ต้องสง position สัย still concealed. That is 2 smokes baited out ของเช็คมันโคตรเยอะ in 30 seconds of this round, though. So Fnatic, they're aware that for the retake, G2 only have 1 brim smoke left. That'll give them the opportunity to contact up short, because if that smoke is used G2 tooเลยเหรอ early on, G2 will not have enough smoke เดียว utility to stall the plant. So it leaves Valen in such a miserable condition and position. When does he invest it there? He decides There it to. is. The But he has Masha nothing ตาย else. แล้ว วา ลิน วาลิน Whoa, that was so close. just barely finding the safe space amongst all the lava. ทำอะไร Icy นึกว่าตาย tucked แล้ว in the มัน smoke, จะ the nade, the satchel. He's buying time. He's trying to Ow. delay as best as he can. Trend able to get 2. Icy on the swing. Durka there. Satchels exchanged. แล้ว And ตาย it's เนี่ย only 2 on the side of Fnatic now. Ow. Holy เชี่ยมัน smokes. ดื้อ He จัด does เลย that, and now he's got the ult. เฮ้ยเอ้า Icy so โอ้โห weak. Durka gets another. มันดื้อจัด A ยังอีกเหรอ 2v3. This was a แข็งมาก 2v5 if I'm not mistaken. If they can convert this, โอ้โหตายจ what น in ได้ the world will be left? Boaster spotting 1. A 1v3 left to convert. Confidence from the captain. He delivers นี่ another. อ่ะใครบอกผมไม่ยิง Can he find clarity in the calamity? No! Jonah P saves the day for G2. Boaster's always so close, but he can never finish. But what a round Yeah, from what's that, Trent. dude? He got 3 in CT. And Jonah P winning the head-to-head. Full steam forward, full confidence ahead. Look at the โอ้โหตรงนี้ spam. อันลัคกี้จัด Great spray control. And this time around, G2 did a really good job of holding back sight. Durka, he almost brought this one back. Boaster almost brought it back too. I mean, Yeah. No, this pre-fire one tap was cold. We didn't get to see it. it doesn't have to be pretty. Can't trust it. Yeah, it doesn't have to be pretty, and it hasn't been for G2. Let's not mince words here. Let's keep it a buck. But they still find themselves within 2 rounds. Yeah, finally bringing it back, getting some momentum back in their own favor. Icy can't connect, but he has a showstopper of his own. If it's a commit onto this B site, that showstopper's gonna do some mad damage. What lights the fuse, though? มีลองมันอะไรกันวะเนี่ย Gen P on the swing, spotting 2 here. Leaf has been dealt with, but Icy, the firing squad over his shoulder, What a great trade from Icy. able to equalize. It is 1 for 1 though. Every time G2 go down numbers, they double up towards this A site. They'll push together, whether that's short. This time around, it's gonna be showers. But they're so spread. 3 cheating towards a short, and they've invested the Seekers here. Yeah. They've been starved, they've been deprived of information. They don't like the silence. It's deafening. Hero now, position given away. He's been spotted, he's been cleaned up. Cautious now because Boaster's gonna be on this left flank. Is there anything to spot him? Is there anything to stop him? แล้วโหกนี่ปั่นป่วนอยู่นะ Just a bit short of being the hero that Fnatic needed in the previous round, and he might be able to clean it up. Icy choosing wisely to hold onto the rocket for just a bit longer, not connecting. Again, Boaster on the flank, taking his time, patiently เฮ้ prowling ย his จังหวะ way นี้แหละ forward เก็บ2 and playing everything to near perfection. Another kill found. As Dirk is going to join in on it, they've got to deal with him. Trent's gotten it to half, but that's all it can be so far as Valence left alone. โคตรโหด Get to 7 as Durka gets 3. เดินบ้าไปแล้ว What a reflank from Dirk. Boaster, getting a pick. Making sure that Gecko cannot defuse the 16-6. spike. And โอดิเคิล Durka 15-6 coming up huge. 16 and 6 for the ตอนนี้ lad. เขาเรียกว่าองค์ลง He hasn't slowed ระเบิด down ฟอร์ม since last map. อุ้ยเน้น And when you think of Durka, you think of great raise plays. You think of bind as well. And this is the attacking side he's doing this, where he has to be the entry. But it's actually in the mid to late round where he's finding most success. Outlaw in the hands of Boaster. For good reason. Light armor on 4 of 5 members for G2. Between that and the Guardian, there's so many things that could punish. There's so many things that could hurt.
Fnatic have done a really good job of trying to identify where their aggressiveness is from G2 in these rounds, in these early rounds. And Boaster has done a great job formulating a plan in the mid round. Look at this. They're abusing the B-Long Viper Orb. They're so far ahead of this. They should be aware that it's going to be a hookah walkdown, or players at least corralled in hookah. Yeah, I mean, Boaster's going to see it, or at least he almost had a timing on it. Heroes in such a brutal spot. They know that he's there. He's been dealt with. The speed up on B site, though. The spike should get planted. And now they can go ahead and try to take back site. If Durka really wants to, he can push all the way to spawn. It looks like it's exactly what he's doing. Trent has to be careful. He's going to be the first on the swing. And he just can't stand up to Durka. Just so unaware. They're aware that Chronicle is here, though. Valorant made contact with him. The timing. Icy. Stomping like a Clydesdale running away as Chronicle gets two. And now the Cosmic Divide has torn them asunder. Separated. Silenced. How do Leaf and Valen get back into this? Look at Alfier's position. It's gorgeous. Posted up on the other side of the wall. All the info. His barrel was sticking out. To close the half. A tap of the spike, but it's not committed. Leaf just walks into his death. Valen on the tap. No real way to pull this off. He's gotten it down to one, but again, time is short. He's got to commit to this, but he runs away. Nowhere to go, nowhere to hide. Fnatic hit 8. Another great half called by Boaster. It's not 9-3, but 8-4. I mean, it's damn close. And it felt like they were in the driver's wheel the entire time. Look at that little barrel. Unfortunate. But it didn't even matter. Oh my god. Valong. Oh my god. Oh my god. Maybe there's one more blunder, I guess. Either way, Fnatic up big. We've got Josh Ortiz's parents standing by on the stage right องค์ลง2 คนเลยอ่ะ คุณแม่คุณป้าโค้ด โค้ด G2เห็นแล้ว esports industry, wanting to work in esports. So what was he like as a kid? And talk to me about how hard he's been going after his dream of working in esports. 반대하셨다고 하잖아요. 사실 부모의 입장에서는 처음에 esports에 이렇게 일한다고 했을 때 좀 받아들이기 쉽지 않으셨을 것 같아요. 이제 아드님이 얼마나 열심히 해왔고 꿈을 쫓아왔는지 좀 설명 부탁드릴게요. 이 게임에 대한 비전을 항상 버리지 않았고 나이가 먹었음에도 불구하고 계속 그 꿈을 가지고 있었어요. 그리고 특별히 이 발로란트 게임이 나왔을 때 정말 관심을 많이 가졌고 그리고 우리 자슈한테 정말 맞는 게임이었어요. 그래서 계속해서 그 관심을 갖다 보니 지금 이 자리까지 온 것 같아요. He was very, very passionate about esports, always. He's been chasing his dreams. And even though when he got older, he just never lost that vision and the passion about gaming itself. And when Valorant came out, we thought, oh, this was the perfect game for him. And it's the fact that he kept pushing himself to chase his dream, make his dream come true. That kind of enabled him to be here leading the team today. So I'm super proud of him as a mom. Well, thank you so much. And good luck to you two in Fnatic. Always good to hear from family members in positions like this. I mean, the reality of the matter is, though, G2 are in a position for dreams to become nightmares. If they cannot convert on this attack half of Vine, their year is done. Meanwhile, Fnatic, masters and commanders of their fate,
They've been taking the fight วอลดัน to มันโคตรแจ่ม G2 มาเนี่ย all series long. เปิด Jonah P's มา gonna คือ get หน้ากระดาน caught ลิน here. สี่ He's dead. He's done. He has no โคตรดี idea. อ่ะ A quick tap assassination style. Never knew it hit him. And look at how slow G2 are to make a decision. They want to take the teleporter. But they decide in that moment, just briefly, to dig their heels in and turn and fight. And so that equalizes things for at least just a little bit of 3v3 Alfie with 2 HP. Trent not much better off. A stiff win cleans up both. Do they realize how close Hero is? Val's the first to โอ้ fall. They're gonna เขา have เจอ to เรื่องเหลือแค่นั้นยังเอาไป to หนึ่ง fight for this retake. Boaster now joining the fray. He's healthy too with the ghost in hand. Silence, just a moment of pause as G2 realize this is a desperate need to pull off this pistol, and it's gotten down to 1. Trent is so weak. Boaster left in a 1v1. A catastrophic call to arms for G2. Will this be the one, Ow. Doug? Boaster's gotten it to half. A The bot? spray coming through, 40 HP again, just a tap, just a dare. There's the swing, he spots the heal. โอ้โห He's โบส nipping at it, but เลย again, the timing, the position from Trent is gorgeous. The kill comes through for Boaster. โอ้แล้ว but น่า the จะ round โปร for โน G2. เฟก จุ่มไปช And นะ a แล้วไง second pistol round as well on top of it. Good proactivity from Fnatic, but they couldn't โอ้ settle. Remember though, this is where disaster struck in the first half. Yeah. Yeah, they got the pistol. It was messy, but it worked. And this is where things changed. And I almost want to see G2 take a more aggressive approach to this anti-eco. I don't think they will, Doug, because they're not a team that likes to really do that and take risks Right, in a round when you don't need to. That's not the G2 way. But it really feels like they need to make some magic here. They need to really start feeling it. Durka with the Bucky again. 2 satchels. No armor. 18 and 8. Chronicle falls. Alpha Year does too. And so far, G2 with a much better attempt at holding the line. And 2 rounds shown now that G2 like to do a 4-1 heavy lean towards B. This is all conditioning. Next round, maybe you'll see a change of pace. Maybe a look towards showers. But for now, it's just a freeze of the round, using Sky utility for more info. It's timing. Is Boaster gonna find it? Barely misses it. Hero just eyed back showers, didn't tag anyone, including Leaf. So now he can fill in on the space behind him. If they want to commit to B, they can, but they can also take the T. Well, I guess they can't anymore. Yeah. Just letting Wingman plant that. Yeah, now Leaf on the move. And the contingency plan of him as well, just as you said. Heavy numbers from G2 back towards B. There was that first satchel, still one more to try to propel him back into stealing another round away from G2. And this is where G2 shine. They get the spike planted. It's the post-plant scenarios. The cycle of utility, the fighting together. Leaf also getting a kill on the Boaster from the flank. That's going to live rent-free in the rest of Fnatic's head. Now they have to be worried. Yeah, it's only an anti-eco, but still. Every round moving forward, when you see the main pack of G2, you're going to have somebody staying, holding for Leaf. So it was a little bit of aggression towards B long, but ultimately a freeze. And free picks going their way. A lot of light armor on the side of Fnatic. That's why you see the Outlaw invested by Leaf, and he's deadly with this เปิดกว้าง weapon. ด้วยแบบนี้ Their money's in such a good spot too. I mean, if they can convert this, we might have a game on our hands. Yep, we're within 2 rounds right now. That's that look I was telling you about in showers, the change of pace, the new look. Sky shown towards B the first 2 rounds. Now the dog out A. Yep, that keeps 3 members of G2 of Fnatic towards A site. But it's a heavy lean B. That spike is right there. They hear him there. And Alfier gets enough info. They realize they hear the stimmy. They know they're coming. Yeah, let me get out of here. That's what he's saying right now. Trent went off with Thrash. But there's nobody towards the A side of the map right now for G2. So if they go back, there's going to be a lot they need to clear. He's got to be careful. That Prowler did not connect, but Leaf has made a lot of noise. Boaster should know that he's here, but he's so careful, so quietly and so cautiously cutting up at the angle as he tries to swing. Boaster's still in a really good spot, though. Is there anything to flush him out? They don't have the dog. He does have a flash.
You're gonna have to wait these smokes out, but he's just gonna cycle them. The power of Astra is what กลับ we're มาลูก seeing พี่ right โบ๊ท now. อยู่คนเดียวนี่เสียวจริ As งๆ it เลย goes down, bullets erupt off the stun. No passage in. No safety found. โอ้โห They've got both. Look here! They've got him Oh, cornered. wow. They've got him cleared, and now there's going to be a fight through the other side of the TP. What can Leaf do? Is in such a brutal spot with an outlaw in hand. Jonah P is going to join him. The Thrash clearing back out elbow. แบบสามครับ Don't think that connected. Yeah, พี่โบ๊ท Alfier's still in a ที่แบบ really good โดดเดี่ยว spot. เกินไปแล้วมันนานเกินไปอะ Look at Icy's position. As soon as he gets on the move, there may be something going on here. As Trent trying to keep them back. Durko will fall. And now they push. They're trapped in the telly. Upgrades across the board. They're gonna have to sit in this teleporter for as long as they can, but if you look at the minimap, look at Icy. He's gonna flank him. At least enough to open the door. And that's an upgrade for the Bulldog. He can Roomba his way through the TP. That's exactly what he's going to do. The door will open. Oh no, it trolled him a little bit. The angle wasn't great. Someone might survive this. มันทำให้ประตูก็ไม่เปิด ไงเมื่อกี้ They did their damnedest, but it wasn't enough. The angle on the Roomba is what doesn't open the door, and that's why Chronicle keeps the gun. Look, they needed Tiniest of margins. They needed the bonus, and they got it. Yeah. We have a game on our hands now. Gotcha. You can never truly count G2 out, especially on a map like Vine. As dominant as that attack half was for Fnatic, I hit him 70. they almost made me forget for a second who G2 was as a team. The reminders will have to keep coming. Look at this investment from Fnatic. 4 Buckies. Oh, he's in there. The goop just obfuscates everything. There's no way for him to know. There was no way for him to go. He couldn't do anything at all. All right, maybe the other Buckies will find some success. Or maybe it'll be Alfier who just walked all the way down B long. But Valen, he's holding the flank. Chronicle the only one with a weapon, and now that sits harmlessly on the ground in showers. Deleted. This is such a patient, disciplined freeze. This is, I mean, this is G2 Valorant right here. Show some utility, take control of whether the previous anti-eco was B long this time. Take control of short A. Freeze the round, wait for a walk-in. They must be cautious here. That flash did not tag, but the Outlaw will. Boaster tried getting into a position to punish, but he could not succeed. And so now G2 again are in a position where they, I mean, barring something going really sideways, they can carry even more of these weapons over. The finances will continue to boom. คือภาพหลังจากอัลฟาเจอร์ยืน They're going to have a couple They're players gonna hitting use max it. cash. Yeah. Probably invest in shorties every single round. So good on a map like this where there's a lot of smokes, a lot of Viper orbs you can play off of. Alfie, I heard that reload. He's trying to cheese this kill onto Leaf, and he just might do it. There's the wall. There's the snap. Alfier's down. Leaf's now 3 away from having his ult. And Hero falls. Yeah. And honestly, Fnatic are a team that likes to buy a lot of light armors. They like to invest in rounds just like this. And that's why you're going to see Leaf using this outlaw and trying to punish that a lot หา more. มีมดีกว่าเผื่อแพ้แบบ Durko นี้ was in such a มีม miserable ออกแล้ว spot, man. Yeah. Roomba, he pops a satchel, and then he can't see it. Where are you going to go? Yo, zero doubt, boys. Zero doubt we're winning this game. Let's go. Get me the Lotus. Let's go, Jacob. Yeah, they can feel it in the server right now. There's confidence brewing. It's a swing of momentum.วินนี้เฟนติกน่าจะมาแล้วใช่ไหมการยืนทำให้คน Ability to convert that round and put them in this spot where it's a tie game.
จะกินบอลชอนจังได้ไหม ได้มีมละเดี๋ยวรอสัก ได้ส้มตำร้านเมื่อวาน 11 แต่ 11ปุ๊บค่อยโพส Away from, they're just one away from having his. จะกินบอลชอนกับส้มตำได้ไหม We'll see what they dial up. You see that orb instantly go through. A little bit of presence towards Fountain from G2. มีอยู่ครับผมแต่ตอนนี้น่าจะแบบ3ฮะเอาเพเยอร์มันยืนไปครับผม Not able to hit the head, but มัน a recalled smoke results in a kill on both sides. Kills like that usually tend to favor the attacking แต่ side. โลตัสก็ Long ไม่น่า space รอดปะ gathered. เอเมติกโลตัสน่าจะกิน That's so nice from Boaster, understanding all of the space that's been taken and realizing that that's their weak spot. ได้ยินปะน่ะ Someone has to be careful here. ได้ยินจับคนช้า Cut him off. ปึ๊บ There he is. He's เอา been spotted. He's วัน been ลิน dropped. สาววัน ส ลิน โมกหมดจะไม่ได้ลงด้วย That's ครับ the cue to take B site though, and they're gonna flip. They're not out of this just yet. A 4v3 เขาดัน the way CT Fnatic, เล and ย again, Alfier's got his thrash. Such a powerful ถื tool อว่า in เล่น the เล่นง่าย retake. อยู่นะได้ The CT thing ได้ is, โอ้ it's โห from really far back. G2 showing a lot of วาง respect here. อีวางก็ไม่ได้ No ดี real เท่าไหร่ value นะ gathered from that thrash. He จุด might be วาง able กัน to ดิ pick it แม up น though. ด้วย Wingman could get on the spike. The Mosh will buy a little bit of time to deny some of the flood out if that's what their attempt was. Dizzy over the top, tagging a couple. But it's not half. จุดวางมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ When do G2 go? นั่ They นไง might not get the chance. โอ้ Joe โห to peek and วิ่ A great retake. รอดสี่ Using that thrash to identify if anybody's playing up close or in sight. The Fate Prowlers to clear out all of Hookah. And then from there, it was a never-ending cycle of damage utility onto the actual choke, where any members of G2 could actually kill the diffuser. That trade out from Hero at the beginning of the round, you mentioned it, it tends to favor the attack, but when you're able to dispose of one and then you have Valen on the rotate, who gets dropped, doesn't have the ult to really be able to contribute or do anything like that, that's just such a massive advantage. I feel like Valen in this map specifically has been getting caught out with his utility out quite a bit. Yeah. And for as much as we saw Boaster almost getting punished in those exact same situations, he managed to stay alive. Yeah. The opposing IGL not nearly as fortunate. All for the timeout. It was an answer back from Fnatic. Can they maintain this pressure? They're going to try to accelerate here at blistering pace as they've invested the ult back towards U-Haul, and that's going to flood him out. The problem is they haven't taken back sight. And another ใช้ทุก problem อ is ย่าง there was ให้ no ไว delay. ทีนี้ดีเท5 He's got to know. They have to know that there's a flank, but are they expecting two? พรุ่งนี้ยังไงก็โดน He เช็ค has ปะ been asked to make a 5ก็เช็ค stand. มาละ Can he deliver? หัว He's ขาด going to spot the first, but he can't ก็จะ clean เช็ค him ไปเรื่อย up. Can IC do what his teammate could not? โห No. ดีนะว่ามันปาดิซี่มาแบบ Round dominantly going เมื่ the อกี้ way เดิน of จะเดิน Fnatic. แล้ว What can we even try to do? They're going to invest the pit? Such a disadvantageous situation, and now they're going to invest the showstopper on the other side, and it's ตัวหน้า all อยู่ห้อ on งน้ the leaf. Still trying to play around the เรีย pit. บร้อย and ไม่มี can't ใคร find ตาย safe เลย space in. ตายแค่คนนี้คือ Hustle around. Yeah, such a big ทำได้ยังไงวะ investment. พี่ It does ผมว่า get G2 kinda มันก็ดู close เล่น there, but เฉียบอยู่ a นะ 4v2, Durka had the showstopper to match the Viper's pit. And nobody dropped from Fnatic either. A little bit of a free kill there again on the Valen. Yeah. Maybe they dropped one, but honestly, every single advantage has gone the way of Fnatic. ลีฟ The last timeout is about to be used from G2. ล้อเลียนด้วยนะไอ้หมอนี่ I missed who he was talking about. It's probably better than I ตอนนี้ G2 แบบพอสประชุมแล้วทำไงก็ได้ให้อัลฟามันยืนโมเมนตัมของเรามาจากการที่อัลฟาเจอร์มันยืนแล้วทำไงให้มันยืนไปดึงเก้าอี้มันออกเลย right now. And he could be แม่น saying หน้า all เดิน the ขา right นี่มาละ things right หา now, เชือ but ก it's มา not on him. หาเข็มขัดซีดมา absolutely ล็อก right. อัลฟาเจอร์ไม่ให้ไม่ให้ You're ยืน absolutely right. เอาแม่กุญแจล็อกจนกว่ามันจะเล่นจบ G2 need to execute if they want to I'm stay look- in this, bring it to a map 3. ถ้ามันทำจริงคือบีมไปเลย เอากาวไปทา Yeah. เอาเลยลากเก้าอี้ไปเลย Chronicle, who started off with 10 and 2, he's still up there, man.
And now we have an สง operator สัยจะไม่ได้ online. โพสต์มีแบบเพราะว่าถ้ามันจบมันไม่ขึ้นอะไรเลยใช่ไหม Durka, he was looking very snappy on Haven. All of Fnatic has looked snappy, to be honest. ได้ดีเฟนติก I มัน will เอา say เข็มขัดมาก็ล็อก G2 กับ RT มัน tend เจอ to do very well บีมอยู่เลย against operators. So they bully Hero off this initial angle. They get Trent his ult. Now what? Where do they go from here? There's that op creeping forward, holding the line. And now they freeze around this. They've gotten Durka in a really good position. Now they can play the rest of the map the way they want. Yeah, you can almost heavy lean towards A like you're seeing on the mini-map. The problem with Bind is Hookah, it's wide open. When you don't run a Sentinel, you kind of need a player there for peace of mind. Roster's kind of reading into it, though. Yeah, the orb goes up and Chronicle realizes there's a real good chance of someone on the other side. A couple of warning shots delivered. เลิกซื้อเลเตอร์มาแล้วไง And with no utility being invested from the attacking side, หรือ Roster เปล่า has to double back. It's going to be a slow re-clear of this Hookah area. Yeah, and you mentioned just a couple of moments ago that this is the weak spot. This is what's unclear. Durka's gotten a little bit further up. Had he had done that, what, a second ago, he probably gets one? Yeah. Isn't that insane? The interesting thing here, too, is it's all of this duelist utility that's intended to make noise, but he's got to find safe passage out. What a snap from Icy. อะไรวะน่ะผมชิป ปั่นป่วนเลย Where do they go from here, though? They can try to lean back to the other side of the map if they want. Alfier spotting man with spike in hand will fall. 13 seconds left. They've burned this candle down really low. Can they flood behind it? The spam coming through. Trent's dead, but the spike down. ปั่นป่วนแล้วไง The attack in an advantageous position. Icy เอา on ไม่ the ตาย swing, but leaves เรื่อง on ใหญ่ the เลย hill. นี้ Boaster and Hero left standing, โอ้โห and they've นะ got it โบ๊ท down to 2. Hero cannot stand any longer. โอ้มีอันติครับ He's left Boaster by ไปทำไม himself with ult in ไปทำไม hand in a 1v2. รู้แล้วว่าห้อง And he น้ำตัว still has to get the spike defused, trying to very carefully play every single position. ถ้าได้นี่เป็น Face เรื่อง checks นะ the ตอนนี้ smoke. เออ Valen gets the kill. G2 get 9. เอาแน่เมื่อกี้ What ถ้าได้ an อะ entry from Icy in that moment. Durka peeks into him with the operator. You think it's going to go in his favor, but he gets sat down. Look at this. Perfect crosshair placement in the post plant. Cleaning up Alpha ไอ in ซี่ that เลยราว moment. นี้เปิดจัด Had a real big window of opportunity to take him out. And then at the end there, G2 just playing that 2v1 very, very well. But they're still down 1. There's still problems that have to be solved. If they can win this round, though, the economy of Fnatic, it's going to be broken. We're already seeing... Durka's in a really good spot, man. A cheeky little angle. Video. Is there anything to clear it? Do they expect it? Maybe a flash? Yeah, it's exactly what it is. The smokes go down, the Dizzy goes through. The one-way's been disrespected. They fully cleared it, and Trent's all the way backside already. ลำบากเลยอย่างงี้ Boaster's been dropped. They're going to try to push into spawn. Okay, The problem is they don't have U-Haul จะมีแบ control. บ This เฮ้ย is danger on the other side. Joan P still has a flash, but he's been spotted out on the swing. The thrash. เฮ้ยอะไรอ่ะ He's been tagged. He's been dropped. กระดูกมันชนเลย A 4v3 ปลาดุกขาวแล้ว advantage ปลาดุ the ก way ช of น the แบบนี้ป attack ลาดุก still, กัด but เยอะ they've got to realize they don't have any control of short. Leaf knocked on the door. He tried sniffing his way in, but he couldn't. And so now the swing back towards Showers. Icy with so much to deal with. How do you drop the Turk? You ก็ซื้อเวลาได้ cannot. นานอยู่สำหรับเรื่องแค่นั้น The time is so short, though. Fnatic have to accelerate. They have to go, and they have to go now if they want to have a shot at this. I don't think there's enough ไปต่อ time. They've tied the freaking game. G2 in the post plants, and Icy with another entry into heaven. แล้วไง He satchels all the way up. What a nice set play to answer for that Viper's pit in short A. That was so decisive. They ran into that, Doug. Boaster, he gets caught with his pants down. And Alpha, he didn't press mouse 1. His teammate dies because of it. Run. Nice. So now the economy, there's still a bit of a buy for Fnatic, but it's light เตอร์ armors รอ on อยู่ most เล of ย the players. ดึงเกมตึงให้ They do have a lot of good retake ults. Meanwhile, the stock market continuing to boom for G2. เฮ้ยแมปแรกทำไมมันขนาดนั้น Think น่ะ about how many different looks Valorant has showed so far. The ไม่ได้ last เสียบ 2 เมาส์แบบ rounds แร has ก been everything โอเครู้ showers. เรื่องเลย That's why you see Fnatic now trying to fight for it. เสียบแล้วตอนนี้ Hero and Chronicle both here. Oh, Leaf, he's been so deadly in holding these angles. That's not quite going to be enough. เอ้า Believe settles and gets 2.
สำคัญด้วยไง Perfectly teed up. กำลังจะขึ้น That's a free A site as well. And so they flip the map, feeling some of the pressure, dealing some of their own, and now they've tucked tail, they've gotten away. Jonah P will be the casualty, but the site is theirs. Numbers the way of the attack. Icy hearing that. You gotta realize Alfier's waiting on the other side. It's messy, but it works. แมป3เถอะ It's another เท่จะ save. ได้ดูมันๆหน่อย And you're right, the economy now. The Great Depression that Fnatic have hit. They have to save. They just cannot break through the post plants. This is the G2 everybody knows. The โจน fundamentals หน้า on มา point. ป่ะพี่เอ๋ยแมตช์นี้ The calling on point. Icy on bind, popping off. ใช่เหรอ He's not having, you know, a 20 bomb performance, but อ๋อมาแข่งโอเค the entries he's been getting, แพรวๆนะ it's like night and day from the last map. So G2 will now take the lead in this series once more. 11-10. No ultimates were even being able to be used by Fnatic. They're still sitting on the Astra ult, still sitting on Fade ult, and they still are forced to buy into this. It's been scrappy buys for the last 2 rounds. They're towing the line. Trying to make something out of nothing. Early flash out towards Showers again. Yeah, they just showed B long in the previous round. Now Fnatic are probably thinking, oh, is it going to be 3 members taking that? Are they walking in? Well, remember, it was a couple of rounds ago. The flash came out, Hero got pushed off the angle, and they took Showers, they took the orb. And so that's where the threat is. But the Prowler's going to confirm there's no one there. They're going to fully commit out onto the crunch, though. Trent's dead. Get spammed. That's a spike, well out of reach. ชิบหายแล้วสไปร์ตก ดอกอะไรตรงนั้นวะเนี่ย Those little DRX arms aren't going to reach that. Those ones aren't either. But they're going to have to try. Tucked Durka. behind the cover of the smokes, they push their way forward. Icy's dead. อุ้ย Oh อัล my ฟา gosh. อย่างเวอร์ Alfier's filthy. That was so quick, Poster. เฮ้ยโอ้เดี๋ยวว่ายืนหลับจะโดนอีกแล้ว ระหว่างนี้หลุดละ But it was ultimately Hero with that Fade ultimate and the confidence that it gave Don't him hold toแล้วอะ swing out and take out Trent. โพสต์มาก่อนแล้วกัน Isolating the bomb on site. ผลยังไงใครจะเป็นยังไง Fnatic refuse to relent. They refuse to fold. ตีเบรกสวย โคตรผิด There's that แอค ult that you were talking about, and then the swing, and yeah, Oh, Hero it's gets another one there, but this right here from Alphier. ไม่อันนี้แอคแบบเป็นชื่อ Those ชื่ two อจริง Azan was trying to แอ find คหลุด cover มา in เสี the ยเนี้ย smoke. ใช่นะ Is denied that safety. มันเป็นแอค And ที่ต้อง Doug, กั at บ the ที start เม of ลวัน that นี้ round, the setup was to deal with แบบว่า that ไม่ได้ล็อกอิน 3-man walk-in if that was to ไม่ได้ล็อกอิน happen. เอ็กไว้ใช่ไหมแล้ว Hero พอ was เปิด jiggling with a เอ็ก tether ก็ out. ให้ล็อกอิน Alphier เข้า was จีเมลเลย B long towards the TP, ready for the crunch. เฮ้ย They're satcheling off the flash. They're โอ้ trying โห to โบเตอร์ punish Boaster, and they do a considerable amount of damage. Oh, John, Leaf. it's really lethality that's found on the other side. Leaf is dead. ว่าอะไรกันวะ Chronicle, he started the map high. ที่ดูมันเก่าวะ The one to close it. ผู้ชาอากาศ Icy หูกลางอากาศเลย Satchel to his death. It's again disaster. มา จี ติด จี ว่ะ What does Trent do here? He's gonna die. He's left to his devices. เกียน Fnatic are giving ones though, วีเป้า but Hero will take him out. Fnatic did such a Good good about job of Fnatic. weathering that storm. G2 not being able to execute Boaster in that moment. They had a window here. But Chronicle was the one that got the first blood instead, and that allowed everybody on this site, on B, to just mow them down. The power of Astra, we saw it on the attacking side in the post plant. This time around, we win the game, okay? ใช่เหรอซูเปอร์ไซย่า Alfie are so determined, but this time around, it was the suck from คือ Boaster. ตอนแรก If เก he ม had มัน been จะชนะ taken ชิวๆ out, แล้ว that เอา hookah เกม pop มัน goes เล a ยยืนไปห completely นึ่งที different way. โอ้โหเกมมาสูสีเลย And just like that, You know, Fnatic I answer mean- back in our Yeah, match yeah. point. เกม It's กำลัง gonna be a นำเลย Showers crunch. Is this the end? There's danger here. They've got to realize that. You've got Durka and you've got Alphier waiting on the other side, and Alphier has his เกม ult. พอ They โอ้โห want to แล้ว pull พอ the ยืน trigger เมียน so ติ bad. But Hero gives the หน้าตัว space ไม่ให้ up. ใช่ละ ชิบหายละ Vacates that มันติด aggressive คู่เลย angle. เนี่ย They're still here. They still want it. Here it Oh, yeah. comes, Doug. Can they weather this? It's 1 for 1.
Meanwhile, G2 seem to have stabilized at least for a little bit, but Alpha here invests the thrash. He's done with. He's done. ตัดโอที Chronicle and แล้ว Boaster ทำไม outstanding. ไม่เอาคนออกมาก่อนไม่เอาอันติมาก่อนตอนแรกผมนึกว่าจะอันติมาก่อนนะ G2 continue to play things down to the thinnest of margins. The most unforgiving of moments. But barring a clutch, OT may be on the cards. Boaster has his ult. How does he invest it here? โมเตอร์เมนติ The thing is Valen still has a molly, still has a stim. If he doesn't get taken out, even if that มีไฟ Astral อยู่ goes ยาก up, จัดเลยว่ะ it's not going to be มี enough. เนตด้วย There it is. It goes You up. fight on the Chronicle's end, going to buy a little bit of time. There's the molly that you were speaking of. And the re-wrap as well, short A. Look at Leaf. There's no idea for them to know if it's on right now because they're still waiting on the other side of the wall. เอ้า This one through will connect onto Leaf. รู้กันไง Still work to be done. Poster เอาโมเตอร์คู่ครึ่งนะงั้น has gotten it to half. There's the flash. เฮ้ยโอ้จบเลย เชี่ย โอ้โหจารีฟโดนเฉยเลยเลยมาดีแล้ว คือมันทั้งนกทั้งแฟดทุกอย่างครบเลยนะ เมื่อกี้มีมอลลี่นี่ด้วยนะเกโก้อะ มันด้วยความที่แม่งไม่ได้ยินเสียงเนี่ยแม่งเลยกดดันชิบหาย ไม่รู้ว่ากู้ยัง โอ้โหเศร้าเลยช็อตนี้พลาดกันเองตามมิ่ง กลับบ้านเลย G2 โอ้โหทั้งแฟดทั้งเกโก้ถุยเมื่อกี้ NT ครับแฟติกสายล่างนี่แม่งอย่างบัฟโอ้โหโคตรโหดคนลุกเลย DRX ข้างล่างเนี่ยเจอแฟติก กูอยากดู ถ้า รี เกิ เพ ด ล แบ ย์ บ ว่ะ ว่าไปรอบลึกๆได้อะนะ ไม่มีเหตุผล เซนน่าจะโดนอะไร อะไรนะพี่เอ๋ย ไม่มีน้องก็ถามว่าทำไมเขาห้ามใช้ เซนน่าจะโดน EDG ดิล่วงลงมาส่งเซนลงมาเจอ DRX สองวันนี้ไงมันเหนื่อยง่ายใช้ไม่ได้หรอก ใช่เราแต่มันแบบเข่าข้อเสื่อม ถูกต้อง คนไม่เคยอ้วนไม่ค่อย เซน EDG เป็นไงพี่พรุ่งนี้นี่พรุ่งนี้ดิรอบหน้านะ เซนดิ ไม่ต้องลงสตรีมนะพี่ อันนี้แล้วพี่ต้องลงไหมคุณยิง ไม่ต้องครับพี่ โอ้ยนั่นเลยค่ะ เล่นอะไรดีวะแชทวันนี้ นี่เตรียมท่ามาซูเปอร์โนวา เฮ้ย ไอยา ดูหน้าคนอื่น กูไม่เล่น ต้องมา เล่นเลยดีวะ โบสเตอร์ นี่ข ซู อ เป ล่ อ อ ร์โน เขาก็เล่น วา กันอารีนา อยากดูเฉย เอาจริงดิ เฮ้ยขวาสุดนี่ตัวกระปิ้วหนึ่งเหมือนเดิมเลยนะ อยากเล่นคอล่อ อันนี้คือภาพแบบผมยืนคู่กับน้องอิงอะ เดี๋ยวได้ลิงต่อยังไม่ได้เล่นเลยเซ็งเลยพักดีอ่ะปะจะเล่นให้จบหรือดูหนาวขอบคุณนะครับที่มาดูขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวถ้ามันมีวอตฟาร์ตี้ก็อย่าลืมกลับมาดูกันอีกนะครับฝากกดไลค์ด้วยนะครับกดไลค์ก่อนไปนะโอเคสนุกมากๆครับวันนี้โอ้มันแบบทีมที่ผมลุ้นมันก็ได้เข้าอ่ะนะ ซ้อมมา โอเค ดิ ครับ ซ้อมมาดิ ไงก็ฝากด้วยนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นสตรีมต่ออีกสักประมาณ10 นาที 20 นาทีไปเล่นคอร์ลอยเล่นวันนี้ทั้งคู่จัดให้ 2-0 มีเวลาเล่นเกมเยอะ กำลังเข้าเกมแป๊บป่ะเว้ย ตั้งแต่เข้าเพย์ออฟมา 2-0 ทุกเกมเลยนี่หว่าไม่ว่าสายล่างสายบนนะ ขอบคุณนะครับ ขอลงทีม ไม่ติดกันนะ ทุกคู่เลยพี่ 2-0 หมดเลย จบโคตรไวอ่ะ เน้นเล่นไว แล้วอ่ะ ไปแล้วครับพี่เอ๋ยขอบคุณครับ ขอบคุณครับ User disconnected from your channel. เดี๋ยวขอขึ้นเป็นคอร์ลอยเล่นนะเจอกันจ้ะ